вайга вай моьтту, дин къуьйсий, иза къуьйсий бохуш, вай цхьамма а дац, вай бух дӀабахьа именно, къоман мотт дӀабаьлча, къам дӀадолу хууш, мотт бу вай къуьйсуш, массара. Мотт царна гӀиллакх, гӀиллакх, ну, последователь, уьш последователь юй хууш, и яхкъай, массара хьекъа и ду, массара хьекъа. Цхьаммо молла вешан хенахь, швах, короче, молланаш балийна, молланаш хилла, до, вай лаьмнашкахь грузин христиан, уьш а швах хилла жӀараш дахьаш боху, и цхьамма вай тӀелаьцна дац цара, цхьамма вай шадерг чужди ду, хӀунда аьлча вай болуш бу кхетам, кхетам бу бакъдерг, нийсадерг, дерг вай любой ма тӀелаьцна, хьайна хьакъ деана далахь, и Ӏилма вайн бешаш далахь, вайн пайден далахь, вай догӀуш далахь, вайна и тӀелаца вайн мегаш далахь, вайца и догӀуш долу тӀелоцург, вайна и тӀедогӀуш долуш долу хӀуманна, муха дан и современный маттахь иммунитет выработать, ну, вай къам, а мотто еш и иммунитет. Юмашна тӀе ца дика. Не то, что он, а жалом иштта ма бац бохуш, цаьрца къийса волу, тусам чучу гӀерташ, хьал ца хуьлахь, мотт бойуш хилча. ТӀаккха уже посмешище хуьлу. Цундела вай дай бешаш ца хилла цара боху маьӀна хӀун ду? Бух бойуш хуьлийла дела, ца бешаш боху маьӀна ду. Не потому, что высокомерие, а именно цара даьхьаш дерг хӀун ду хууш ди бешаш, ца бешаш хилла нах цара. Вахма лиса гӀинтӀера долуш, долуш рушун. Я рейс хон за ответ. Из просто со полностью согласен ву хьоьца, вай мотт вайна хаа беза. Но проблема хӀу гоян хӀу ю, бух бац, он начал меняться, фундамент самого языка начал меняться. ХӀинца вай ялсамани юьйцуш ю, тӀаккха автоматически вай подрастающее поколение хӀу ассоциацию, 72 года юкъ. Вай хьал хийцан йолу ялсамани дер яц. А, например, хӀинца Википедия чу хьа, вера Дела загуглить ва. Хьуна Аллах дӀахӀуттар ву цига. ХӀу Аллах ву? Аллах вайн маца веана, вай Дела, вай, с каких пор у нас? Из вообще абсолютно ши две разные вещи, но хӀинца подрастающее поколение Дела Аллахца ассоциироваться вокху вай. Бух боцу Дела ларда, нохчийн маттана. И как это исправить, из ду из? Как с этим работать, если цхьа авторитетный, цхьа хӀумма, дефиниция шаьзин, хӀумма лар тӀехь караеш ца хилча? Цундела юкъахь хӀинца а хьалаьцча дуй къоманна, вай массара муьттуьйту, ну, современный, любой, а йичи пачхьалкх, республика, аьлча монархи хӀу алахьа, основа массара хӀуманна доьзал бу-кх вай. Доьзал бу-кх массара хӀуманна основа. Семья олу цунах. Вот доьзал буй, вот цо развитие ца йича, хьуна и ахь цхьанне а вара, ахь книгаш Ӏамийча, ахь и цунна дешнаш Ӏамийча, ахь дича иза, муха дара вай? Мотт цунна чу билла безаш бохуш хилла-кх вай, мотт Ӏамо безаш бац, ас цунна чу билла безаш бу-кх и мотт. Ахь адамана чу билла, например, вай мотт Ӏамо динца, вай кӀант хилла олу, ну, цуьнгара цхьа хьуьнар долуш, цуьнгара цхьа хӀума даьлча, стаг хилла кхунах олу, жима валахь, кхин шо кхаьчча, амма стаг вара олуш хӀума ду-кх вай. Боху ду, хила ваьлла кхиамаш бина цо боху маьӀна ду. Стага хила ваьлла кхиамаш бо стаг, уже всё. И мотт, ахь цунна чу билла безаш бу, ахь вайн, вон, ахь книги тӀехь дӀа а деш, специфика вай метте. Ахь книги тӀехь дешнаш дӀадешар тоьаш дац, ахь цунна даже книги тӀехь ахь цунна объяснить бичи тоьаш дац, иза начальный хир ю цунна, ваьш а, хьехар воцу цунна, дӀахьеха иштта дона, хӀара дешнаш иштта, хӀара бух бона, хӀара дона бара. Но деш легам олу цо вай маттахь. Деш легама, вай диалекташ олу, дӀасабекъа мела, оцу деш легама оцу семьяно, обществано билгалйоккхуш ду. Легам. Оцу деш, хӀунда аьлча вай кхетамехь иштта дуй хӀинца, вай мотт буьйцуш берг цхьаъ болуш а хӀинца. ГӀалгӀайша мехк олу, мехк бохуш дерг, мехках дерг мукх буй, цунах динарг боху, кхин маьӀна дац. Вай мегар ду мехк иза вукхара цхьамма коржам олу цунах. Вай бепиг олу, Биг Бен дӀахьина долу. Хьокхам олу, хьакхин динчу бу. Цоран ши цӀе ю цуьнан. Это не одно и то же, шадерг. Мехах деш долун де ду мехк. ХӀинца ма кӀанах динарг мехк дац, по существу. Кхечу хӀуманах динарг цунах мехк ца олу. А именно мехах динарг дац. Цундела вай цхьа деш легамаш уьш доьзалехь хилар и ненан мотт боху вай маттахь, вай къоман мотт боху дац, ненан мотт боху, оьзда мотт боху маьӀна ду. Вуьшта вай буьйцуш берг нохчийн мотт бу, а так, хӀу а дош алуш дерг, боьха цӀене, хӀума объяснить долуш дерг нохчийн мотт бу, а вот ненан мотт бохуш дерг, иза дипломатия ду, оьзда, уже, ларбеш берг бу, хьан нене санна, мерза, кӀеда, оьзда, бийца безаш берг и ненан мотт бу. ХӀунда аьлча ненан мотт хьалха хӀунда тоьттуш хилла, къоман, хӀунда аьлча вуьш а отвергать дон, ненан мотт, ненан мотт хьалха доккху, хӀунда аьлча оьздангалла хьалхаяьккхина долун дела. Вот причина и хилла цуьнан. Цигахь не то, что хьуна дешнаш Ӏамадар, хьуна не то, что дешнаш довзийтар, хьуна дешнаш царна догӀуш дерг довзийта. Ненан мотт, масала ма-дадара, ненан мотти, нохчийн мотти разница хӀун ю аьлча, нохчийн мотт, любой массо а дош, хьуна ала мел дезаш дош ало, ненан мотт бийца безаш вай, ахь вега мел дош ца ало. Ненан мотт бийца, цуьнца царна хьан чохь, хьан гергарчаьрца, хьан накъосташца, кхечаьрца ненан мотт, ненан мотт боху иза, оьзда мотт боху маьӀна ду. Второй, вай кхин шолгӀа маьӀна, оьзда, гӀиллакхехь, вон дешнаш доцуш, мохь хьекхар доцуш, чӀогӀа аз айина доцуш, шадерг юкъадогӀу ненан тӀе ца хевшаш долу аз, ну, шадерг и кхочуш, ненан боху дерг, иза хьан нене буьйцу санна боху. Нана миллион маьӀна хьуна, ахь ала со ю, со тоьхча лаза ца веш ю, шадерг ду, кхочуш, иштта маьӀна долуш бу и ненан мотт. Иштта хьан цуьнан применение, и коьрта ду, и буьйцуш ца хилчи, и лелош ца хилчи, цунах цхьа а бала пайда болуш бац. И ахь баржа а беш, и бийца а буьйцуш, и ир беш, лар беш, лелош долчу иштта яздархоша муха нохчийн бух боцу ворда санна бу шун ненан мотт аьлла. Хьуна и мел кегави, хьуна и мел хьо цунна тӀекхиа гӀерти, хьо мел хили, хӀу дуккха дуьненан Ӏаламах, массо а хӀуманах, цхьаммо а тилвар воцуш, цхьаммо а Ӏехор воцуш, хӀуманна тӀаьхьакхиа, и код да Винчи, ерунда йолуш долуш бу, оццул чӀогӀа. Ас база беш ца бахьана, вай нохчий дӀа боьха нацист, националист ву аьлла, и айа ца бац, по факту ду-кх иштта, хьаьжча, первая причина, дуьнен чу уггар дуьххьара яздина йозан юкъе буй, а дальше уже тӀаккха вывод деш, муха иштта муха нисделла, иштта муха нисделла, иштта муха нисделла. Уже вай бийцарехь вайга ларбеш, вай дайша хьабаийтина, язбина ца баийтина, цхьана стеллаш тӀе тоьхна ца баийтина, цхьана хӀуманна тӀехь, короче, да, яздинчохь бан буй аса тӀехь, но вайга ларбеш хьакхочучу хенахь, арабский алфавит хилчи, латинский хилчи, кириллица хилчи, любой алфавит хуьйцуш хиларх, и тӀехь хийца ца хуьйцуьйтуш, и мотт именно багахь, доьзалца, хьайн бийца на практике лелабар бахьана долуш кхаьчна вай. На практике лелош бацахь, язбинарг латинский бу, язбинарг цхьа а значение яц, язбина хиларх. Уггар я юьйцу значение, гӀо до цо, баржо бо цо, хета бо цо, оьшуш буй, но бух и бац язбина хилар, и первоначальная причина. Первоначальная причина на практике лелош хилар ду. Баржош хилар, бовзуьйтуш хилар, и безаш хилар, одним словом, и воцург хьайн кхин, хьо къам деш верг, хьо хьан гӀиллакхаш, хьан ша долу хӀуманна бух, хьан мотт буй, и билгалдаккхар ду-кх. Дела реза хуьлда хьуна. Утомить вина хир ву аса сайн хаттаршца. Булат, хьоьга ма дара сан цхьа хаттар, кхуза хезаш вуй хьо? Хезаш вуй хьо, Булат? Вахана хир ву. Нохчо, хьуна хаьа иза, вай цӀераш, вай нохчийн цӀераш. В основном вай массо божарш Ӏарбоша цӀе ю-кх, Мухьаммад, Ахьмад аьлла дӀабахана-кх, ещё с давних пор. Но йоӀарш почему-то языческий цӀераш санна, Седа, Малха. Иштта дукха болу йоӀарш ю-кх до сих пор языческий цӀераш. И причина хаьа хьуна иштта хӀунда ду и? Божарш Ӏарбоша цӀе ю вай, иштта, за редким исключением, Леча хуьлу вай. Иногда, иштта, ну, цхьаццал цӀераш санна вай, кхин ву яра вай, Алхазура, ну, в основном Ӏарбоша цӀе ю-кх вай. И в чём причина, хаьа хьуна? Причина вай массарна вешик ма ви, ну, вай там и дальше, вай цӀе ю, вай лелош вай хьала. Эле, Лоьми, Лечи, Алхазури, Куьйри, Хьози, там, муха дара, он цхьа языческий аьлча нийса дац и, он просто символический, куьйш бен яц, цӀе вай, Тоьпи, Тои, Токкхи бохуш, и там, и хӀун ду хьуна аьлча, и муха дара хьоьга, вай хӀинца. Вай амал юй, къоман амал юй, иза хьан кепах доьзна а дац, хьан могушо хьан иштта хьан онда хуьлий, вай куц кепаца хоржуш, таг отношение иштта кхуллуш яц вай амалехь. Цуьнан, короче, бахам дохарца а яц, оцу стеган поступкаца ю вай отношение. Оцу стагийн царна юкъаметтиг, вай Ӏадатехь, оцу стагера долуш долчу хӀуманна царна билгалдоккхуш хилла. ХӀинца делчу мотт хьокхуш иштта вай ма яц вай, оьшучу дӀавоьдуш, хьавоьдуш, къеша-меша, и вай амал яц. Вай амал оцу стагийн царна хьан йолу юкъаметтиг билгалйоккхуш хилла. Оцу стагигара до, цо дуьйцуш дерг тергалдеш хилла, но цо и шен применение цуьнан хьаьжжина бен, стаг царна отношение тосуш хилла. Стаг царна юкъаметтиг, цуьнгара долуш долчу хӀуманна царна цуьнга хӀун долу хьажий, хӀун далур ду хьажий. И хӀуманна муьлхачу пайденна ву хьажий бен. ХӀинца вай санна дойуш ду вай, доттагӀий ду вай, вежарий ду вай. Да, къобал дийр ду ахь цо аьлла дешнаш. Ну, и тем не менее, хьан дог дасталле, хьан цунна васталле, цуьнгахь хӀун ду хьажа веш ву. Цо дешнаш царна хьо, я хьуна мел накъост ву, хьо цуьнан накъост хир ву хьан. Я хьо цуьнга лалур вац, я хьо лара ца валлал накъост хир ву, оьшу цунна, я кхидерг ша дусчу. Цундела вай и цӀераш юй хӀинца, оцу цӀераш вай хӀума галдоккхий, оцу цӀеро вай цхьаьна серьёзно, например, Хьоза аьлчи, Мухьаммад аьлчи, да, арабский понятие, цхьа тешам, цхьа маьӀна долуш, хьан долуш, уьш дойуш, хьан деш, хьан даккхуш. Но чуьйкъахь адаман царна долуш долчу характер дуьсту, вайна цо деш зен дац, цунах хӀума бакъдерг дийцахь, Пётр ала, аьлчи а даже. Это, суна юьртахь бой Владимир ара бац. Да, тем не менее, Заур олий, кхега олий, цхьа вайна привычный цӀе йоккхура, но тем не менее, Владимир, оса стаг вале, бакъ а бац, я фамилия, цӀе Владимир я. Муха тиллинехь, тиллинехь дац. Но и дац, я стагегара дерг дуй. Нагахь санна хьуна, тахана, суна дуккха а бойуш, цӀераш сократить лелайо вай, дукха хенахь, например, Дагестанахь Мага ма ву, Мухьаммад а ма ву, но Мага, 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 лабо, а цӀе хадой, хьайн привычный йолуш, хьан обращение, ой, йолуш, цӀе йоккху. Всё. И формальность бен хӀума дац. Вай цхьа углубиться дан. Даже цу шайн Ӏарбой дац. ХӀунани Хурайри, Мурайри, кицкий дай, хӀуна Абу Хурайри, хӀуна цицкий, хӀунани цу яц маьӀна. Это всё просто формальность бен яц. Главное, адам ду, ша цуьнга доллург, оцу стагана царна хьан юкъаметтиг. ЦӀераш, цигахь серьёзный, серьёзный дац, цигахь уьш юххьчу башхалла йолуш хӀума дац, цхьа чам боций, яккха хьашт доций, цхьа оьзда доций ца йолчхьана, кхин вай къомо йина меттиг го къона, шорта хеза вайн, цӀераш ю вайн, тоьпий, хӀунда динарг, Ӏаий, къакъий боху, цӀераш ю вайн, обыкновенный уьш цхьа, иштта. КӀорга хӀума дац цигахь. Ну, цӀе иштта нормально хетта хӀума дац, иза вай нохчашца цӀе муха хир, Абу Бакр, например, иза вообще нохчи мохь тетца дохуш дош ма дац, или Мухьаммад. Ну, Мухьаммад-м да, иштта вай версия ю Мухьаммад, цун Ӏарбойн. Ну, Абу Бакр, йолуш хӀу дан деза тӀаккха? ХӀу бара? И цӀераш бара сан, ара дош яц тоже, тилина яьлла хӀинца, и хӀу дан деза, дӀаяккха йиш юй иза? Ю де. Ва, заявление язйина дӀайоккху, хьайн язык дӀахӀоттайой-кх. Борз, ас цӀераш дош яц цхьа а цӀе, дала дой вай, дош доцу, хеташ вай, цхьана кепара хеташ воцу шен, хӀун догӀур ду, со дуьне ду. Вайн дош ца хеташ, вай сонта лелар долуш хӀума дан дац, сонта хӀума вайн герга а дац, лела йиш а яц. Ас значение, маьӀна долуш, Мухьаммад аьлчи, цунах Абу Бакр аьлчи, цунах Ӏаббас аьлчи, цунах хӀу а цӀе тилличи, оцу стагах техчо цӀе, и хийций, цун, и церий вай яц, иза бохуш, призывать, значит, хӀунда аьлча вай шорта бу, Асланбекар бу, вай цӀе яц Асланбек, Асланбек кхечу цӀе, и шира цӀе ю, дин связано, цхьа хӀума дац, масала, Асланбек цӀе ю вай. Кункар Паша ю вай цӀе. ЦӀераш хиларх уьш, да, цхьа. Ахьа, символический хӀумаш придавать деш хӀума дац, доцца, символика ю аьлла. И цӀе ДӀаяхка цхьа проблема яц кхин, дӀаяхка цхьа проблема яц кхин. Во, заявление язйина, дӀаяхка цхьа. Заявление ца веш, со кху тӀе Ӏарушина аьлча дел ду, кхин бойшча, ну, кхин цхьа заявление ца веш, со кху тӀе Ӏарушина. Иштта хила дезаш дац. Во, заявление язйина, дӀаяхка, иза нохчийн цӀе дӀахӀоттайта иза. Муха дац, дӀаяхка иза, кхин йоцчу, вай йоцчу цӀераш хӀунда лелош ю вай? Педофилша цӀераш хӀунда лелош ю вай? Вай хӀинца ислам бохуш цхьа интересный момент. ЦӀенонаш дуьйцуш ду, цӀенонаш дуьйцуш ду, дӀаяккха еза, педофилы цӀе лелийр ю я? Яц, оьшуш яц. Тебя будут сравнивать с этим педофилом, Джимхан аьлча. Нажмудди, Нажмудди боху нохчийн цӀе юй те, хатта лаьаш вара со, Нажмудди. Цхьа накъост вара суна вевзаш. Шалши, хазийла. Вот ислам бохуш вай, цхьаъ чу вай, лов вай. Разобрать ели. Разобрать ели, цӀе дан мула цхьа дон. Наж боху ду. Нохчо, а боху, цӀе символически хӀума дац, цхьаъ чу вай ло трансляция, ислам бохуш, цӀе йолуш. Хаза цӀе юй? Символически яц иза кхин? Нажмуддин, цун ши пхьарал тӀехь лаьцна тилла хилла ма бу цӀе, ши дечка пхьарш ма хилла, и цунах лаьцна хилла ма бу. Дигду элди, Ӏийса хӀун волу, Ӏийса ю вай, цӀе Муса ю вай, цӀе хӀун волу? Дешан аш. ДӀаяха еза, оьшуш яц вай нохчийн цӀераш дӀахӀитта еза, и всё тут. Ӏийса, Муса, Мухьаммад. Хойш вац вуй. Хеш вон була. Хеш вон була. Аш йиччо и Ӏарбо цӀерш, аш иш билгал яха дола даьлча, иш вайта я ма ца йоху. ХӀинца цхьамма элар Абу Бакар аьлла. ХӀинца и Абу Бакар хӀун бохург ду хиъча, туьлур ма яц ши кӀантана и цӀе нохчийчо. Отец верблюжонка бохуш цӀе туьлур ю ши кӀантана. Цхьа ду, я придумал, но вай тайп дуй, тайпи цӀе йоккхуша, фамилия дӀаязйо дуй, тайп фамилия, как фамилия. Тайп. Кхенца масал дала ди. Сибрех дӀабуьгуш хилла болу дедай хуьлу шин. Оцу дедайши цӀерашка хьаьжча, царна юкъахь наггахь валахь бусулбех яьлла йолу цхьа цӀераш хир бу хьуна. Хьо мила ву аьлла, хьо дӀахьаьжча, или молла хир ву хьуна, я цхьа молла лелийначун кӀант хир ву хьуна, муха далахь оцу динах кхетта волу стаг хир ву хьуна, и цӀе ерг. Иштта дукха кӀезиг хилла. Вай Сибрех бахийта, Сибрех бохуш хилла болу дедай, ша берш аьлча санна, нохчийн цӀераш йолуш хилла, вай нохчийн цӀе йолу цӀе, вай яккха ца йоккху и цӀе. Вай шолгӀа цӀе хуьлу, йоккхуш йолу цӀе. Тиллина йолу цӀе, и кхобуш йолу цӀе ю. Хьайн кхобуш йолу, хьайн нах кхобуш, хьайн нахана ю и. Хьайн цхьа билгало яккха, даккха дезаш хӀума доцахь, хьан яккха цӀе ю и. Никнейм ю, тахана заман. Кличка олу вай. Булат, и Абу Бакар боху, отец верблюда ма ца хуьлу, сын верблюда хуьлу. Хьийти хьо, кхин галдаьлла ду. Муьйха а суна цигахь. Бауди, Бауди, и нохчийн цӀе, Бауди. Бауди. Бауди, тӀехьа и долу цӀераш, Ислам боху нохчийн цӀе. ХӀинца вай муха, вай Куьйра, Эрзу, Олхазар, вай долу, са долу хӀуманца Дала дойуш цхьа билгалонца цӀераш туьйху вай. Цара шайнаш туьйху, маймал туьллу, верблюд туьллу, иштта цхьа шай долу хӀуманна тӀехь. Бау вай яц, бау. Бау вай, Бауди, скорее, мне неизвестно. Это Баудин, это Баудин, татарское имя, походу. Не, арабское. Баудин, Аладдин. Ну да, может быть. Саладин, это всё арабское, возможно. А муш, вай тхан дешица я цӀе, мушт, мушт алар цунах, дага ам ца до. ЧӀогӀа вай шира цӀе ю и, нохчийн боьрша цӀе ю и. Шуна дагайогӀу иштта цӀераш? Мошт алхар ю, мошт алхар ю. Мошт, ГӀовда, мошт. ГӀовда ю вай цӀе, ГӀовди, ГӀовда. Моша, Мошта, ГӀовда, вай чаг, корта ю вай цӀераш. Вай и цӀераш хийца хӀунда деза, вай бахьана ду, причина ю иштта, вай царахь пачхьалкх йолуш, вай цхьа культурный цхьа иза йолуш. Иза нохчийн маттахь кинош йохуш, там, школехь нохчийн маттахь и доьша а доьшуш. Вай хьадогӀуш тӀелаьтта ву эти цӀераш цара иштта цхьа чӀогӀа эффект йийр яцара, ну, может, берашна тиллача иза хӀума дац. Вай фамилиш нохчи хилчарна, там какой-то понравившийся киноактёр или чего-то, не знаю, цӀе тиллина аьлла, или знаменитый цхьа саги цӀе тиллина аьлла, хӀумма а дац, это везде так. Но мы находимся в отчаянном положении. То есть вай положениехь мы в 10 раз больше должны быть. ХӀуманна ларам беш, и хӀумаш, и цӀераш дӀайохуш, особенно и нехан чужой динца связанный цӀераш ю, церан мифаш царна, церан фольклор царна. Даже вайн фамилиш а и ю, дукхахчеран и арабский, и овш тӀехьа а тоьхна гӀазкхий. Плюс ещё цӀе а хуьлу арабский. Так где там что чеченцы, вообще ничего не остаётся нохчалла. Ну, дӀаяккхий уьш обязательно, массо а. А Лорс боху нохчийн цӀе юй, Лорс? Муршид, это арабский цӀе ю, муршид, яц. Наставляющий на истинный путь, руководитель, наставник. Нашёл. То есть, в принципе, Суна Лорс нохчийн цӀе йолуш, не знаю, бакъ ду дац. Ю нохчийн, Лорса, Лорса. И? Ю. Короче, порядок яло еш ю-кх вай, дуй? Вайн чӀогӀа штука даже. Просто мы должны скрупулёзными быть. ХӀокху сайн чохь дукха хан ю ас и дуьйцуш, массо а марша догӀу. Массаьрга а бохуш а ву, даже сайн кертахь болчаьрга а олуш а ву, хӀа, шу нохчий ду. Шаьш нохчий ду олий аш, олу. ТӀаккха шу хӀинца кхечу къоман юккъехь шаьш нохчий хилар и гучу муха доккхур ду аша? Шу цӀераш ма яц нохчий. И цӀеро вай нохчий ву-вац къастор вуй? ХӀа, Францехь ду, Францехь доьзал бу хьалакхуьуш. Эс доьзалан цӀераш ша егга а дац, Ӏарбой ю. ТӀаккха, а мы чечены бохуш лелаш бу. ТӀаккха и суна ца тов иза. Аса тӀаккха сайн цӀахь болчаьрга а вуьшта дац, массаьрга а олуш ду, ма тахкахьара аша, и нохчийн цӀераш тахкахьара. ХӀан, хӀан, хӀан. Вай хьо нохчий хилчи, хьан нохчий цӀе хилчи, вай хьо нохчий хуьлуш вуй хьо, хьан цӀе хилчи, вай дац. Хьан берашна Ӏарбой цӀераш тохуш дац, а хьо нохчий ву аьлча дац. А ца, но бухахь болу эца французашна хаьа иза. А, хьо нохчий ву вац. Хьан шайга Ӏарбой цӀе ма ю хьан. А нохчий хилча тӀаккха нохчий цӀе хила езаш яц цуьнан. Иштта бай выявить вийр вуй, иштта бай гучудер дуй цуьнан хӀума. Соьга хаьттина дер дац. И дукха хан ю-кх ас и дуьйцуш дац, сай гонахь мел волчуьнга а дац, хьо нохчий хилча дац, хьан гучудолуш долу хӀума хьо нохчий хилар, и хьан цӀе хила ца еза хьан тӀаккха, хьан нохчий цӀе хила езаш яц хьан. Дер ю-кх. И цхьа вай кхин хӀун ду? Иза берана и цӀе дас-нанас туьллуш ма яц и вай иза. ТӀаккха кхечара туьллуш ма яй иза, хьан кертара наха туьллуш ю и цӀе. ТӀаккха хьо ты не можешь хьайн беран, цкъа а эр ду ахь, и дас нохчий цӀе тиллахьара аьлла, аса-м аьлла иза дац. ХӀан-хӀа, бусулба цӀе тилла еза, бохуш дац. Хьайн? ХӀай, дац иза. Гучудолу вай хӀинца хила ма дезара, хӀа, нохчий ду аьлла, хӀу, нохчий, а хӀун разница ю Ӏарбошний, нохчийш юккъе? ЦӀераш цхьаъ яц вай. Дер ю. Хьо нохчий хилча, хьан цӀе хила езаш яц хьайн нохчий цӀе. А? Хьайн дийцар, алар, мотт бийцар, хьан культура, ша ег связанный яц, хьан нохчалла хьо гайта гӀерташ валахь, и дуьйцуш валахь, цу тӀехь цӀе яц цигахь главный хуьлуш. Главный хьо нехан нахана юкъе вахчи. ТӀаккха и нохчий хӀума вай дуьйцуш хенахь цхьа гуттара а есть у нас такое, и цхьа хетадо вай, хӀума дац, иштта ду хӀара, иштта ду хӀара бохуш дац. Иштта хила тарлуй теша? Делахь суна иштта ма го хӀара аьлла дац. И дуьйцуш хенахь олуш дала, и хӀунда аьлча и нохчий мотт а оццул кӀоргера вайн тахана бовза а ца бевзи, эца историкашна а ца бевзи, кхечарна а ца бевзи, дац. ТӀаккха иза хьайна хеташ дерг ахь иштта, делахь суна хӀара иштта ма го аьлча дац, и хада а ца деш, хӀара иштта дара аьлча дац. ТӀаккха и ладугӀучара хьа а лоций, иштта дара и бохуш дац, кхечанхьа передавать дой. Хьайна хета аьлчи дац, иштта хьайна иштта го-кх и аьлчи, тӀаккха мелла юьхькӀам а хуьлу цигахь, тӀаккха и хада ца дара а хуьлу. И хада а дой, тӀаккха вай дешнаш тӀаьхьа ца кхуьуьйтуш а дац, Цо иштта аьллера, иштта дан ма ду и бохуш, вай чӀагӀдан дуьйладелчи, тӀаккха и мотт бовзар ца хуьлу вай цу тӀехь, хӀунда аьлча и мотт слишком шира бу вай, кӀоргера бу иза. ТӀаккха цуьнан маьӀнаш тайп-тайпана бес-бесара хир ду уьш, разный ярташкахь, разный метташкахь шайн диалекташ йолуш, шайн кхин агӀонаш йолуш, да? Вахар бехк ма биллахь, пока вай дагадеанчара дицлур ду, важно, дарон дӀаалийталахь. Бехк ма биллахь. И цӀераш вай, и важный яц боху, это очень цхьа мо эр дара, контрпродуктивный хӀума ду шуна. Цу хӀуманна цхьа просто кхо бахьана ду и дало йиш ю шуна. ХӀун ду и цӀераш, и чӀогӀа важный хӀума ду и вай. За это просто вай движение еш ду-кх вай, там среди чеченцев партия за восстановление чеченских имён, движение за восстановление чеченских имён бохуш. Китай, цигахьа на протяжении, не знаю, тысячи лет церан школехь бераш Ӏамош йолу кинишка называлась, по-моему, «99 тысяч китайских имён» бохуш. Короче, церан запоминали они вот. Так-то это бессмысленно хӀума ду, но вай и цӀераш, например, нохчий цӀераш хевча, бераш, ну, все мы автоматически цхьа нохчий дошнаш хуур ду-кх вайн из-за того, что суна масийтта эзар стаг вовзу, церан масийтта эзар нохчий цӀераш ю, церан цӀераш нохчий маттахь цхьа хӀума означать деш ду, да, автоматически это такая поддержка нашего языка. То есть мы своими именами наш язык не даём ему полностью умереть, и в этом частично помогаем. То есть раз цхьа польза ю шуна от этого. Вторая польза, хьо Мухьаммад, Муса, Саид бохуш, хьо и арабский цӀераш царна хьо лелаш хилча, хьо цунах дӀатухуш ву, то есть чужие, другие люди, кхечу къомера, китайцаш балахь, уьш американцаш балахь, тебя воспринимает как некое, хьо нохчи, вот из этого. Оцу болото юкъера ву хьо, то есть оцу тоба юкъера ву хьо, оцу хьо Муса вуй, хьо Ахмед вуй, на, Мухаммед вуй, хьо оттуда, оцарна юкъа хьо автоматически категоризировать веш ву. И, как мы можем догадаться, в их глазах негативными. То есть вай бала боцуш, вай цӀа дин доцуш, хӀумица вайна тӀе кхуьйсуш, как бы мы себя выставляем жертвами, и хӀу оцунах, вай доцу хӀума дуй, и тӀе латош ду-кх вай, мы пишем себе на лбу, вай цхьа, короче, шу цхьа мостагӀий царна бу тхо, короче, бохуш, иштта цхьа негативный хӀума ду и. То есть вайна и это второе. Третье, вай и цӀераш, вай кхийца ца хийцича, вот кхузахь, вот Европехь движение ю шуна. Движение аьлча, цхьацца йолу пачхьалкхашех нохчий цӀе хуьйцу ца хуьйцуьйтуш. Ни, фамилия бахьаш, хӀинца ваха охьан хьай. Фамилия суна, сан нохчий фамилия еза суна. Сан, например, хӀун яздина, оцу ву со, Гарир ву со, оцу тайпана ву со аьлла, и язи, яйча цара ца йойту шуна. Либо хьо хӀокхеран, немцойн харжа еш ву хьо, либо хьайн и гӀазкхий ов, арабский, иза а долуш, и цуьнца висвеш ву хьо. ТӀехьа и ов туьха. То есть хьоьга иза специально, как это сделали, там, гӀазкхий пробрались туда, или специально не повлияли, вай ца дайта, короче, вай организовать ца дайта, гӀазкхаша лелош хӀума хила мега. Но хьоьга хуьйцу ца хуьйцу цара. В большинстве случаев, да, скорее всего, гӀазкхаша дина ду шуна. Да. И бахьана царна иза просят, давай научные труды, и где вы шу фамилиш хилли, и хилли, ца хилли бохуш, бахьана дац. Цундела вайн оьшуш ю шуна и движение за восстановление, чтоб, не знаю, ООН-е кехаташ язъеш, вас даже бомбить деш, чтобы мы свои отобрали, зубами вырвали у них обратно свои фамилии. От этого шолгӀа косвенно кхин цхьа польза хир ю шуна, вай этим опять-таки нах дохкур ду шуна. Хезий со? Собар де. Вай нах дохкур ду шуна этим. Опять, хӀунда аьлча, вай юкъера баьрш буй, чеченоговорящие, которые себя не ощущают чеченцами. Цара и дийр дац шуна. Автоматически мы отделимся от них, короче, будет видно, вай нохчий мила вуй, тӀаккха вай опять-таки им это проблемно будет нашими мозги засирать. Значит, хӀара суьйлий вуза, чё он нам про какие-то эти Ичкери иштта хила вези, нохчий иштта хила вези бохуш, объяснение делает. То есть, давай куда иштта. Только йоккха польза ю шуна, оха важный хӀума а ду шуна, и цӀерш просто так цхьа фигня аьлча. Именно и цӀерш царна еш ма ю исламизация. То они-то не относятся к этому как к какой-то ерунде. А мы, оказывается, должны и какой-то относиться, хотя они специально, вот, как часть, значительная часть исламизации чеченцев осуществлять, инструмент ю цара рассматривать, очень важный. Вайн цӀераш а тохуш. А мы с этой стороны стали, да ерунда яра, им цӀераш хӀун бен ду, иллачу бохуш, короче, к этому ерунду. Точно такой же царна дуьхьал хӀоттуш инструмент ю шуна, вай и дӀатухуш обратно. Ваьлла шуна. Теша, давай, жоп дийца, дика пайда дерг дийца, вай дӀалаьцна пайда бу. Но дуьйцу долчу къамел, цхьа хӀора адамо ша дуьйцу долу къамел, цхьа бух, пен, тхов болуш, дола дуьхька, чаккхе йолуш хила деза кхин. Аса дӀадолочу хенахь, аса кӀант царна долош долу къамел, цу хьан динарг хаттар кхин далахь, вай матта царна хила деза, вай мотт бу прежде всего маьӀна долуш, вай матта тӀера ахь аьлчи, хӀинца ахь дийца дезаш дерг дац, неважно, вай хӀинца цо соьга делла долу хаттар, хӀинца хӀун эр дара, хӀинца цо цӀераш аьлла хаттар делли дела элира, что это иштта. А основной юьхь тӀехь дуьйцу хенахь, наоборот, вай маттахь хила деза, маьӀна долуш хила деза, дош болуш, молийра аса къамел сайн. И соответственно, дуьйцу хенахь, и оцу тӀехь тӀевеана, юха вай эс тӀе доху, хьо маттана тӀевеана воьлча, тӀе ахь тохкур яц маьӀна долчун цӀераш. Ахь цхьа, это уже неважно бохуш дерг, хӀинца данный момент цо соьга хӀун эр дара ахь цӀерашна аьлла деллира соьга хаттар. Я уьш тахкар хӀун ду, ца хетта хӀун ду аьлла дацара и хаттар, хӀун эр дара ахь деллира соьга хаттар. Ас цо йоккха значение йолуш хӀума дац элира, хӀунда аьлча хьо маттана тӀевоьлча, что это автоматически решает все вопросы. Цундела аш хӀинца, до, ас хӀун эр дара, ас вахар ву, цуьнга вахар хьажа, хӀинца данный момент, Мухьаммад, хӀун а зедо. Конечно, суна лаьа кхо куьйталлин муслимаш бо коч йоь, вертад йоь, маьхьсеш йоь, араваьлча, хьо вообще къаьсташ ву, дело не в этом, вай дуьйцуш дерг со, до цхьа детализированно цхьа маьӀна тӀе вахаьча, суна хетарш, ас сайга дуьтур ду, сайн девзарг, хьуна хӀун девза аьлла хаттар ду, соь динарг сайн девзарг долуш ву со. Хетарш, моьттарш ас ца дийца, дӀахоьций, дӀа кхечу хӀорна ю, цу хенахь ваьлла со. Ахь дуьйцуш хир ду де, цӀерца хуьлчий дика хир дарий, муслимаш бо коч йоь, верта кхо ас куьйталлин шаьлта хьан тӀе араваьлча, тӀаккха вообще кӀалдаш яри. И дуьйцуш дацара хьо, къамел вообще цхьа доладелларг. Бух вай хӀуманна, ахь шадерг лардеш далахьа, хьо хьанна ларлуш валахьа, тӀедетто хьан долчу хӀуманна юкъахьа, мотт ларбар бу бохуш, оцу тӀехь дара тхан къамел дӀабоьдуш. Доладелла бух и бара. ТӀаккха основание оцу мотт хилчи, тӀаккха цигахьа Мухьаммада, Салахьа, Къуддуса ца хуьлу цу юкъахь, автоматически ца хуьлу уьш. Цо соьга делла долу хаттар, хӀинца йолу цӀераш хӀун эр дара ахь деллира цо соьга хаттар. Одобряешь ты, не одобряешь, плюс, минус, просто хӀун эр дара ахь. Сейчас хӀинца значение, алсам значение придавать хӀинца еш, мотт ахь билгал бохуш бу, значение цу тӀе йина внимание ца, этот ерунда боху дара сан. ХӀунда аьлча мотт хила баьхчи, это уже автоматически ша дӀадийзаш ду. Нохчо, хьо и меттеш вацара, но ахь бохуш, и цӀераш, и мотт, и мотт ма бу и цӀераш. Хьо возьми японский цӀераш там, ши звук йоӀан цӀе тиллача, иза просто немая боху ду, то есть мотт ца буьйцуш ю, или тихий боху ду, и тихий ю боху ду, и, то есть и санна масийтта эзар дошнаш сохранять ма до вай оцу цӀерашца, дол ца долуш. Как ты можешь считать, что и нохчий мотт связан? Да, а вот это обратный процесс, если это процесс обратный, макеги, а я наоборот, и дош ларбийчул тӀаьхьа хуьлу хьан цӀе, а мотт дош применять до, а мун до, мотт деши до, а цӀе аьлла, хьан мотт дош луш. Аса объяснить, но. Цесла, а йин йол билгало, Ӏаламат нийса ю. Цхьа шеко йоцуш, нийса боху. Да, да, да. Всё правильно. Кхин цхьаъ эр дара ас, Тесла, и ов бохуш долу, и тӀаьхье, и вай маттахь ов бохург, и связь бохург ду, тӀаккха оцу фамилица тӀаьхьа далийна долу, цунца связехь ву ар бохург-м дац те иштта далийна. Ну, Ӏедало-м далийна кхин и ов аьлла. Делахь, вай маттахь. Вай хӀума дац цунна. Булат, и хаьа суна, и хӀун ду хууш, и тӀехь хоьттун доций. Аса иштта нисло аьлла. Женский маттахь, например, там, не знаю, Саидова, то есть ова, это типичный гӀазкхий родительный падеж ю. Чьих будешь, кого, чего, родительный падеж ю. Кого сын? Саидова. Чей сын, и дуй цхьа вай нохчий с связанным дац. Вай, у нас есть своя древняя, чистейшая, чёткая система идентификации, вай тайпи, даьри, некъи. Точно. Ас муха ойла йина боху, хаьий хьуна, Тесла? ХӀинца и фамилеш цара дӀахӀиттечахь, церан хьала а, цхьа вайх волу, цхьа НКВДшник валахь, милла валахь, цхьаъ хила хир ву-кх цхьа юкъа. Муха дан деза, хӀун дича муха хила деза бохуш, цаьрца хиъ Ӏаш. Не, не, массарна дина цара, Булат, татаршна дина, калмыкшна дина цара, массо а къаьмнашна дина. Вайна цхьа специально вайна дац цара. Йо, кхетта, кхетта. Хьажал, и цӀераш ю, например, вай къаьмнийн, хӀинца волан дас, секунд. Къаьмнийн цхьа уже масийтта эзар цӀе хуьлу-кх оцу къаьмнийн. ТӀаккха масийтта эзар дош хуьлу, уже словарь ю-кх, 5000 слов словарь ма ю уже. То есть, ну, я важный хӀума хета-кх суна. Юха иштта и важный дац, вай эр мостагӀий бу яр, вай ислам чу дечу бу. Цара вай цӀераш хӀунда хийца? Значит, они считают это мощнейшим инструментом для арабизации. Вообще хаттар муха дара хаьий изначально? В основном вай божарий ши хи, цӀераш, Ӏарбошийн цӀераш тӀе. Но юьхьарий ши до сих пор языческий цӀераш долуш ю вай, да, мало. Род продолжать еш, йоӀарий ма вац, и кӀентий болу дела, и род продолжать еш берш. И род юкъа дӀайоккхуш, кхетий хьо? Тюркский, туьллун хьуна, Ӏарбо, туьллун хьуна, йоӀ яц вай, от женщины йоьдуш яц вай род. Цундела бен дац царна, йоӀ цӀе хӀун а хилча, кхетий хьо? Вайна как бы важный дара, но, да, الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Собар де, собар де. الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Хези со? Хезаш хьуна, хезаш. Оцу Теслас полностью. Ма дена, хей. Бусалба нах бац цо чохь. Шадолу хӀума разложить дина оцу Теслас. Цхьа жимма тӀетолу дара сан цо, бехк ма вира со, дуьхьал вистхуьлуш ву шуна чохь. Суна хийлас хилла иза, аэропортехь хуьлий, я цхьана таможнехь хуьлий. Ас паспорт дӀагайтча, оцу тӀе а хьожий, оцу паспорт тӀе а хьожий, цуьнга хьожуш, соьга хьожуш. Цуьнга хьожуш, соьга хьожуш. Вона аса го минут яхна. ГӀаьскхи фамилия йохна, нохчи цӀе йохна, Ӏарбо цӀе йохна, тюркский. Цхьа средний ца хуьлу, цхьа хьан хьоьжу цуьнан нах. Хьан паспорт дуй цӀе? Хьан цӀе дӀайолий, цу тӀе дӀадоьдуш ду хьайн, мотт дӀабалар шадерг. Хьан паспорт ду иза, что уггар хьалха дӀагойтучуьнга ю хьайн цӀе, кхетий хьо? Хьайн нохчи елахь, нохчи хир ву хьо. Ӏарбо елахь, Ӏарбо хир ву хьо. Иштта хуьлуш ду иза. Оцу Теслас нийса боху шуна, чӀогӀа коьрта хӀума ду шуна иза. И цӀе, фамилия дӀанисъян. Цу тӀера дӀадоьдуш ду шуна кхидӀа дерг. Бехк ма билла, некъ цо. Предлагаю создать движение за восстановление чеченских фамилий и имён. Писать разные инстанции. Правильно. Правильно, поддерживаем. Поддерживаем обоими руками. ХӀинца бен дац бохуш берш бац, и бен дац бохуш берш. Царна бен хир дац иза, но хӀокху дуьненан юкъахь лелаш долу закон, шадолу и низамаш дац, цу тӀера дӀадоьлхуш ду иза. Цхьа жимма а ойла йича хьо тӀаьхьа кхоьру хьо цунна. Вай нахана ойла ца лаьа, и ю вай проблема. Цхьа жимма ойла йина, ванах, хӀара со мила ву техьа, со мича кхача гӀерташ ву техьа, со вообще хӀара хӀун дан ву ду техьа аьлла, ойла еш нах бац вай. Просто цхьа чулехкина уьстагӀий ца хуьлу загон чу. Ткъа иштта дона, дӀа Ӏаш ву. И цӀе важно яц, Маршал. Нийса вац хьуна. И чӀогӀа оьшуш ю хьуна и цӀе. ХӀинца вай юкъадеш долу дешнаш дуй? Ӏарбой, туркий, гӀаьскхий, вай буьйцург бац цӀена нохчийн мотт. Вайна и бийца ца хаьа, и хӀунда ца хаьа? Уггар хьалха вай паспорт дӀагайча, цу тӀехь цӀе нохчийн цӀе, фамилия яц вай, отчество яц, кхетий хьо? И дукха хьолахь кхин цхьа хӀума заметить дан луур дара суна, Тесла хьайн хаа аьлла. ХӀинца оцу, ас айса кегадина тхайн дайшах. Оцу Казахстане, Сибрехь нохчий цӀера багӀале. Дукха хьолахь оцу нохчий цӀераш хилла-кх. ХӀинца оцу цига дӀабаханчул тӀаьхьа заметить дина, цул тӀаьхьа тахка буьйлабелла уьш, кхетий хьо, тюркский, Ӏарбой цӀераш. И с чем это связано? И специально вай депортировать деш хенахь, именно цига хӀунда дина вай? Цига ойла хӀума ду хьуна иза, на самом деле. Именно цу метте, оцу нахана юкъе хӀунда тоьхна вай? Хьайн хаа ала цунах, Дела реза хуьлда. Суна просто ца хета специально казахашка дӀа а тоьхна вай цхьа, казахи бахьаш санна, и план, скорее всего, сомнительный хӀума ду. Йоккха меттиг йолу дела цига. Немцаша а ма бахийтиний цига, литовцаш а бахийтина цара вообще. Украинцаш бахийтина. Украинцаш бахийтина, Западная Украина. Украинцаш Сибири бахийтина дукха. Но мне кажется, чисто логистические причины ю-кх уьш хӀинца. Олцана за Байкалом с удовольствием, оцу хьуьнан юкъе, тайга юкъе бохуьйтур бара цара, но там уже, наверное, цхьа дийна дӀакхочур вацара. То есть это тоже, наверное, ближайший йолу безлюдный шийла меттиг вайн юха иццо Астрахани дехьа ма иккхини кхочу кхо цу Казахстане. А тӀом бу боьдуш, короче, иштта яккхий ресурс, надолго отвлекать де вагонаш, салтиш, то есть возможностеш яц, так, ближайшая безлюдная холодную степь, короче, закинули, мне кажется. Чисто так, прагматически. Где незаметно можно поубивать, поуничтожать, да? Дика ду тӀаккха. Цига немцой бойтан, украинцаш бойтан. Да, немцой хӀунда бац? Мухьаммад, Ахьмад, муьлш бу Ӏарбой цӀераш, Муса, Ӏийса. Церан хӀунда яц и цӀераш? Вала, вай иштта бахилла, Ӏадел долу. Нанза, бусалба боцу дера, яц. Бусалба боцу дера. Хьо цунна тӀехь нийса суна дагадеана, on the second thought олу-кх, шоллагӀа ойла йича. Дагадеа суна, цхьацца беш вай Средней Азии, Ташкенте, Бухарай, цига ма хьийжина. То есть дика дакъа. То есть цига вот с этим связанный хила мегаш а ду, цигахь ани и цӀераш, и хӀумаш набрались. Но суна иштта нас потихоньку исламизировали, арабизировали хӀара вай соседиш буй, которые давно уже сами Нурмагомед Нурмагомедович Нурмагомедов хилла, Магомед Магомедович Магомедов хилларш буй, они цара лаьцна ду и да. Но Средняя Азия иштта чӀогӀа, всё-таки тюрки, они немножко шайн агӀо бу уьш, они не арабизированы, как, скажем так, ближневосточные гӀамгаш санна. Лаьцна хир ду цу хӀумо, да, вот, что исламизация. Оцу языческий, цхьа нохчий бац, те дайши приветствие лара суна, маршалла ду шуьга шу аьлла. А дуьнен тӀехь уггар еза приветствие яц, а дуьне шен дуьхьа кхоьллина. Церан цхьа еза бусалбанех чӀогӀа беза нах ма буй уьш. Ассаламу Ӏалайкум! Маршо хуьлда. Шекам, векам дарий, ответ векам дарий. Ва Ӏалайкум. Векам дарий. Алейкум. Марша гӀолла, Халиф, и нохчийн доӀа даийтахьа суна, хьатӀасахьа суна, доккха накъосталла дора, цхьа нохчийн маттахь аша суна даийтахьа. Музыкальный ду еза, музыкальный хаза ду. Вай Сибрех дуьгуш нах два в одном дина хета суна. Цкъа далахь, дала а долуьйтуш, шина метте охьадехкина цара, юха цхьа нахана юкъе дуьхкуш санна охьадехкина цара вай, дац? Иштта хуьлу-кх, не так там тайгу диг охьа ца дехкина вай, цхьа нахана юкъе дуьгуш санна а дигга вай, цаьрга тӀе ма гӀортош, уьш людоедаш, адамаш дууш бу, и ду, юха плюс цигахь бала ма белли, шилонах прям дӀакхаьччи дуй. А два в одном дина хета. Белла дера, тоьланаш ян цу чохь ма Ӏийний, первые 2 года тоьланаш ян цу чохь ма Ӏийний. Цигахь мацалла бала муьран бу, хӀокхеран бусалба вежарий бу, хӀара петушня яц иза лулара. Цара просто жа санна бераш далийтан бу, и воккхаг дуьйцуш хорам хилла дегӀа, цуьнга мацийттаза. 12 минотехь герга ю. И бераш леш дуй хууш я, оцу дӀабохча, и мотт хууш берш буй цара, хӀокхара хӀун дуьйцу хиъча. Уьш цхьа а тӀе ма лаца аьлла, царна гӀо ма де аьлла бохуш. Суьйлуш нохчий бераш даьржа далийтан, баккхийчарна мел наплевать хир ду хан бераш далийтан болу. Вай, бусалба вежарий ма дуй, Аллахо вайга, мунадинг, 70 оправданий лехма аьлли бохуш, цӀог дойуш, цернаш яц хьаяьккхина, нохчий ю Ӏая, царна хӀума аьлча а ца мегаш. Имам Шамил петух ю аьлча, лата а гӀерташ, хьо чу лелхаш, лелаш йолу. ХӀара къотӀаллин хӀумаш, нохчийн мотт бу, шайн ден доӀа хьойла шуна Ӏаминчо, шу брат Сталинс, аша, шу нах хетачара, шу вообще, шух бусалба вежарий олуш яц стаг. Шайн ден доӀа дахьарш. Цхьаъ ма валийталахь уьш, цхьаъ ма валийталахь, чу тохалахь царна, гӀарчӀ. Мел дӀа а волуьйтур вац, варо, дийна мел волу. 81 год, по три дома получить йина, 81 год нохчий цӀенош дӀа ца ара ца бовлуш Ӏаш ма хьо уьш. ХӀокхара байа безаш бу боху, Дала кхел яьлла, АллахӀа кхел яьлла жуьгташна бохуш бен, жуьгтий ватий пондар дохуш, нохчий духар дохуш, гӀарчча халхарш деш, поездан дуьхьал баьхкина, встретить бина, и ша болу, шайн цигахь шаьш наворить бина болу бахам, шайна хьабелла бахам буй нохчий латтехь. И охьа а биллина, охьа а тесна, дӀабохӀун уьш. Это, а видишь ли, хӀокхара бусалба вежарий хӀинца арабовла лууш бац. ХӀан-хӀа, бац, боху, хӀокхара бусалба вежарий дӀа ца боьду хӀокхара. Собар де, кхузахь цхьа ца дохуш санна, боьха хӀума шу бусалба вежарий ю-кх. Это, къотӀаллин хӀума шу бусалба вежарий ю-кх. Нах яц-кх шу вежарий. Дош ала ца яхьа-кх шу бусалба вежарий. Жуьгташ аьлла кху дуьнен тӀехь вай къомах дош дуьххьал. И ас бохуш, сом бала болу хуьлуьйту вай. Жовхарс хьан ма боху, баьхкина шорта журналист болуш, Жовхарс ша бала болу ю олуьйтур ма дацара цхьанна дега. Это, тӀом сацабе аьлла, жуьгтий бу бистхиларш, дуьххьал нохчашна тӀехӀиттинарш ма боху Жовхарс. И кхаьна, видите ли, ца хеза кхаьна. Это, хӀокхеран лергаш тӀасси тоьхна ду ицу меттехь. И хаза ца лаьа кхаьна. Шу бусалба вежарий нах яц боху оха шуьга. Шу а яц уьш нах хеташ йолу нах. Лом ду кхо. Вайга, наоборот, ле боху жуьгташа, ле царна. И ду вай, АллахӀ, АллахӀ, Дела, Кришна, ша берш дерг Дала кадоккхийла церан. Уьш цигахь бацара, уьш тӀехула бойла дӀабохнар бара-кх вайн тахана. Дика ду уьш цу юккъахь болуш, уьш сдерживать бан. Ара а лелхи, елха йой цара и ах миллиард. Йоьлхуш, да, дуьненна бале йолий. Жичча де, ишта тхо, вай Дела хилларг бу, арша и тӀера хача а яьккхина, лелаш мохк а баьккхина. Жуьгтий бу вай мостагӀий. ДӀаела, шу вообще нах е, шу жуьгтий му, жуьгташха мостагӀа дан дохку шу. Шайн мостагӀана хӀума ала ца яхь, жуьгташ цецйохур ю шу дебилаш. Шайн хӀума ца ву, шайн чӀуьрг дола дайша цхьа жима. Жуьгтий мостагӀий бу. Баккхийчунна дагадогӀу ду иза. И ещё вай и дуьххьара Сибрех цӀа даьхкинчу хенахь, и цхьа телевизорш вай и наггахь бен хуьлуш яцара, и телевизорш юкъа йолуш хенахь, целыми семьями хьагуллой, и чохь новосташка ладугӀуш хенахь дац. Эцу хенахь дуьйна дӀа хьадогӀуш дац и Палестини я уьш бац, уьш постоянно тӀулгаш кхуьйсуш, тӀулгаш кхуьйсуш дац, цхьа тӀом бу бохуш, цхьа хӀумаш дара церан цигахь, движенеш яра церан цигахь. И гуттара а белхаш уьш а хилар, и тӀулгаш кхуьйсуш а хилар уьш. ТӀаккха и уже 90-е года хьадиа иза, за 90-е года уже вай первый тӀом дӀабаьллачу хенахь, и Ӏаьрбой дац, хьаьжа хӀумаш шоьх дац, герзах беттина дац, и цхьа крутой болуш хьабаьхкина дац. ХӀара, ну, масийттаза вай юьртахь разборка а хилира дац, царна тӀе вала дац иш. ТӀаккха иштта накъошка вуьшта олуш дац. ХӀай, нах дӀа хӀунда ца бойтуш? Уже тӀом дӀабаьллера. ХӀорш хӀун деш лаьтташ бу? Ойтрахь лагершкахь бохуш, Сиржойла лагершка охьаховшийна бохуш, цхьа леррина лелош бохуш дац. ДӀабахийта. ТӀаккха Шамилса а дац, лерра царна иштта дӀабаха а ма ца лаьий, иштта цхьа вай царна уьйр йолуш бу уьш. Вайн хӀинццалца дац шайн тӀулгаш кхуьйсуш Ӏаш болу уьш дац, цига дӀа а бахана шайн цигахь даккха деза-кх и гӀазот дац, и гӀазот хӀокхахь даьккхина бевлла, всё уже дац, дийриг дина даьлла, тӀаккха дӀа а бахана и тӀулгаш ца кхуьйсуш дац, масийттаза аьлла-кх, масийттаза. ТӀаккха и до сих пор дагахь ду-кх суна и дац, хьая, и цигахь тӀулгаш кхуьйсуш бохуш, хӀокху яхь баьхке вай долчу гӀазот доккхуш бохуш дац, и хӀун нахе бохуш дац, эцу хенахь дагадахара иза дац. Эцу хенахь ала а алар, Дала а алар, дац, воккха Асланбека а алар, жимачо а алар. И хӀара хӀун ду, да, чё такое, дац, всё уже, тӀом бац, дӀаялийта хӀумаш воккха, дац, шайн дӀа а гӀой, да, тӀулгаш ца кхуьйсуш, шайн гӀазот даккха. Вай всё время эцу новосташка, 60-х годов уже, дац, эцу новосташка хьоьжуш хенахь, эцу целыми семьями Ӏагулло, дац, и время дӀа ма йолаеллинехь, эцу чохь хьагойтуш хӀорш хилар, постоянно и тӀулгаш кхуьйсуш хилар кхуьш, дац. Цхьа а тӀом беш ца хилар уьш, и тӀулгаш кхуьйсуш. Вахархо, вахархо, ахь аьлларг хӀинца кхочушдан йиш ю-кх вай, новосташ гайти вайн, суьар бац палестинцаш хьенан вежарий хилла цу вайн дуьйна. Хьан дош вай хӀинца дӀахӀоттадо-кх вайн, хӀокху ладогӀал вахархос бохучуьнга, мисса цу тӀедогӀуш ду шуна. И недаром нынешний образ поведения ЮАР всё чаще сравнивают с действиями Израиля. Ну, а об Израиле говорить просто слова подходящие трудно найти. К списку преступлений израильской военщины, израильских экстремистов в этом году добавилась ливанская трагедия. Вот что рассказывает Леонид Рассадин. Ливанцы говорят, что сильно ругать уходящий год нельзя. Но вряд ли они сейчас следуют этому поверью. Варварская агрессия Израиля, совершённая при прямом соучастии Вашингтона, обернулась для этой страны подлинной трагедией. Назову лишь несколько цифр. По далеко не полным данным, в Ливане погибло примерно 20 тысяч человек. Ещё 30 тысяч были ранены. И это в стране, население которой составляет всего примерно 3 миллиона. Раны, нанесённые Ливану варварской израильской агрессией, огромные. Залечить их нелегко. По сей день нервы у ливанцев напряжены до предела. Какова сейчас внутриполитическая обстановка в стране? Аро, вай фундамент цхьа хьаккхана дӀадаьхьа, шаьш дийна долу 42 тысячи берамца дуьйцу хӀара. 20, ой, 20 тысяч цхьа адам делла бохуш. И шахар йон три раза завышенная. Кхана луучун иштта ма хуьлий. Новаш ца гон, израильская военщина, вахуна диниг, жуьгти. ТӀаккха а декхар ма даро дебилшан. Хетий хьо? Жуьгти шайн мостагӀа боций. Шайн мостагӀчо иштта буьйцуш беш буй, шайн мостагӀа хила йиш йоций хаа декхар ма дарий хьан. ХӀорш дебилаш ю натуральный. Нах а яц хӀорш, бакъдерг бакъ ду, харцдерг харц ду ала. Цхьа муха эр дуьйцу? Къевах аьлла суна дац, уьш балахь и бусулба дин шаьш, бусулба динехь бу бохуш дац. ТӀаккха и суьйлий балахь уьш царна хӀумма ала гӀуллакх кхара дац. Вай бусулба динехь вай вежарий бу уьш олий дац. И цхьа вукхарна хӀумма ала гӀуллакх кхара, вукхарна хӀумма ала гӀуллакх кхара дац. Вай, ай, дац, хӀа? ХӀумма ца олуш Ӏад Ӏаш долу дац. Маца тӀехӀиттина уьш? Маца накъосталла дина эс бусулба наха? Мичахь дина цара накъосталла? Постоянно юьхьӀаьржа хӀиттош ду, постоянно дац деш-бехк беш бу, вайна ца бахь кхечарна бо цара, кхечарна ца бахь кхечарна бо цара. ХӀан, хӀинца хьастагӀа дийца, иза дац, тӀаьхьарлера 30 шарахь. Хьагайтийша, шаьш дина цхьа борша хӀума, цхьа хаза хӀума, нохчий къамел деш, нохчий мотт буьйцуш долу. Шоьга боху шуна, бусулба вежарий бохуш дац, Ӏаш долу дац, шоьга боху, хӀокху 30 шарахь дац, шаьш дина цхьа хаза хӀума, цхьа борша хӀума, шайн эс диница догӀуш долу хӀума гайтина, я хӀокху дуьненна гайтина, я къоманна гайтина, шайн къоманна гайтина, я лулахошна гайтина. Хьадийцийша, дуй шу и гайта, дац цхьанний агӀо, теш-бехк а гойтуш бу шу, борша ца хилар гойтуш ду шу, дохкаделла хилар гойтуш ду шу, шу бусулба нах бу гойтуш берш. Чохь дац, мел болу журналисто гойтуш бу уьш, мел долу дуьнено гойтуш ду, шу кӀезий хилар, шу нах ца хилар, шаьш лелош долу хӀумах жоп аша ца далар, шу бай теш-бехк беш нах доций, цхьа хӀума борша, боршанех лаьцна нохчий мотт буьйцуш, арадевлла шаьш нохчий ду а бохуш дац хӀокху 30 шарахь шаьш дина цхьа юьхькӀам болуш, хӀума гайта дийца йиш йолуш дац шу. Хир дара аша динехьара. Ца дина. Аша бехк дина тхан къам. Бехк деш ду аша тахана а дац. Вай, я. КӀезий шаьш ма-дарра долу дац. ХӀокху дуьненна хаа кхууш дац, шуна тӀе кхаччалц. И шу тхан вежарий бохуш, цхьа дутӀаьзнаш дина дац, цхьа чекх ца гуш мажош йина дац, цхьа йиъ кӀов батош йина ворш шаьш ма-дарра долу. Ара а девлла дац, хӀокху 30 шарахь дац, юьхькӀам ца беш, цул хьалха эзар шерашкахь хӀокху дуьненна довза а девзаш нах дара тхо. Тхайн бух болуш дац, хилла а ду тхо дац, хаа а хаьара тхо нах дуй. Тхо Делах тешаш дуй хаьара, тхайн хӀуманна тӀехь лаьтташ ду яхар, цхьанне ден тешнабехк беш дацара, юьхьӀаьржо тӀе йоуьйтуш дацара. Дешаш дацара гӀийла хӀумах, лай хӀумах дешна а дацара. Аша хӀокху 30 шарахь дац, юьхькӀаман ца би, шаьш бусалба ду а бохуш дац, эца меллера каналаш чу а хевшина, Аллахь бохуш дац, дени нанна а детташ, вовше а детташ дац, и боьха бага а лелаеш дац, чам боцча а девлла, борш йоцча а евлла, гӀезаш еш ма яра йолу дац, шаьш бохуш долу эца Аллахьа тӀе а хӀиттина, нах ца хили шу дац, шу мичахь хир яра, хӀа, эс тӀехь юьхькӀам ца бина болу аша дац, цхьанне хӀуманна тӀехь, шаьш хьалаьцна долу хӀуманна тӀехь юьхькӀам болуш чекх ца девлли шу, а тӀаккха тӀехула тӀе тхан нохчийн хӀуманна тӀе гӀерташ ду шу. Шуьга бехлур дац иза. Шу гӀертам гӀерта, шуьга бехлур дац иза. Дика ду-кх и шен бух болуш долуш. Дика ду-кх тхан и Дела волуш. Вац иза. Мы не собираемся, не собирались. И если ещё предстоит, и не собираемся, пусть материально жёны и дети России знают, торговать. А шу лайш ю, шайн Аллахье лайш хили дац, аша определиться диш дац, чӀогӀа дика хир дара. ЮьхькӀам хир бара, шуна а хир бара, тхуна а хир бара. Тхо паргӀат хир дара тхайн хӀуманна тӀехь. ХӀунда аьлча шу хӀумаш бахьана долуш а, и шу дин бахьана долуш а, оха дукха саннаш дӀаделла, охий бай а шу и дин лелийна а дац, хӀокху дуьненна а и дин бахьана долуш дац, оха нохчий дац гайтина ду и, мел хаза ду и, мел дика ду и, мел оха гайтина, оха лелийна шу динна, шуна вообще хаа ца хаьа, уже обезоруженных, делать из них какую-то политику, играть в политику. Моцара, тулкшух лела лаца, нечётное количество. Спасибо большое. И цӀено йон кхайн цара. Хали. Бало бух бу. Хали, марш вула. Хали, ас да видео я это, селан интервью. Инсал ше до Сирия, дастан Украине ба, нохчи хӀунда хӀаллак ца хуьлу бохуш, вопрос задавать беш, гӀаз ка милуца ас, уьне юьрналес. Нохчичун интервью. Са момент йона тӀехь яйтина. Не, маршо, маршо, о, Асад. Арша хороший русский бац, уьш бу-кх, Тумсуой, Ламаеви, но хӀара вац, Дрель Аллахай, там, Закаеви, Сулейманови вежарий бу-кх, хороший русский бу-кх, цара леладе аьлларг лелош. Нохчашна упрёкаш еш бу, шаьш йойду Европе, хьан яьккхина, шайн Путин сацо везаш хиллера, это нахана бале ца воккхуш. Просто цо луш ду вопрос, я, да, интересный. Мягко говоря, тут сказали про Навального, что его хотели отпетушить. Но Навальный за свои идеи умер в тюрьме, а вы находитесь в Швейцарии. А почему вы не воюете за свою независимость в Украине? Во-первых, чтобы я воевал на стороне украинцев, да, я вам сразу честно скажу, нужно, чтобы я перестал видеть их в Европе. Когда молодые, здоровые парни, я не воюю за независимость Украины, потому что это не моя независимость. Нет, почему не за свою независимость на территории Украины? Почему вы не воюете? Я не остался должен этому государству ничего. Я свой долг отдал, во мне 26. Вы сказали по поводу освобождения Ичкерии. Ну, понимаете, я... Враг у вас кто? У вас, я так понимаю, враг Путин, его войска. Они сейчас находятся на территории Украины. Вы говорили, у вас там оружие было мало. В Украине оружия полно. Сотни тысяч чеченцев находятся в Западной Европе. Почему они не приезжают и не воюют за свою независимость на территории Украины? Хорошо. А эта независимость кому нужна? Украинцам или чеченцам? Ну, вам нужна Ичкерия. Нет, мне нужна Ичкерия, я на своей территории свой долг отдал. Я на своей территории, я должен, я остался никому. Я свой долг отдал. Да нет, ну а при чем тут долг? При чем тут долг? Вы вот убежали в Швейцарию, сейчас у вас и у многих в Париже только живет, наверное, диаспора 10 тысяч чеченцев. Почему у вас, среди вас не нашлось смелых чеченцев, десятки тысяч, которые бы приехали в Украину, встали бы в ряды и размотали бы российскую армию? Вы же смелые. И къамел муха? Шмакова Теренс, Шмакова Теренса витар шуна иза? ЧӀогӀа тера ву, чӀогӀа тера ву, нанас винарг санна ву. Асан, бехк ма бо, асан, хьажал, ас хьо чохь бохуш дерг дара до, Закаев мораторий дӀаяккхийта бохуш, ведда лела хан ю шуна Украинехь тӀом дӀаболабелча. Ламаев ву шуна иза дуьйцуш. Но у нас там окажется 20-30 тысяч. Конечно, конечно, бохуш, Курочкина охьаховш. ХӀокху, нохчий, шу самадовла, шу доьзалш буй аша кхузахь хала хьалакхиъна болу. Уьш байъийта и яра кхеран цель. ЦӀернаш вынужденно, насильно хьежош бара. Я тоьхна. А хӀокхара добровольческий отряд Дунядин Шейха Мансура, батальон Джованни Баттисты Баэтти бохуш, дӀа а хьежош, нохчий байъийта план яра хӀокхеран. ХӀокхо иза бо, шу хӀун деш ду, шу лаха хӀунда ца ле боху, гӀазкхи Иван яц, буй хьакха. Хьай, эн цо охьа а хиъна, нохчичун упрёкаш еш, юха представь, хьо Украине вогӀун лаха хӀунда ца ле боху, цигахь герз а ма ду. Хьо хӀунда ца оьду, лашара хьо ма яра, хьо кӀай коч чохь хиъна Ӏаш, нохчий бала безаш, хӀа, ничего себе. И цо ца боху, а цо ала дезаш ма цуьнга, ма дара цуьнга, ца хьо хӀун деш Ӏаш ву, кхуза чу гӀена аьлла, да, цхьа хӀума вац тӀам тӀехь аьлла. Во-первых, хьо украинец валахь, хила везаш валахь, вахтар вац, Аса хӀинца гӀазкхичо бохург дӀагойту шуна шайн дистхила, Ламаев дуй, дрель Аллаха дуй, цо а бахара шуна, и гӀазкхичо бохург. И гӀазкхи хьакхий, цо бохург деш, Ламаев ву шуна, Ходорковский спонсировать веш ву шуна. Ну, Ламаевна ца хуучу тера ду Ходорковскийс, ша юхане отдалиться дага да, хьа а веана шен дӀабошар буй, кара автомат йолуш ван веана. И Халиф, и полный хьовса цуьнга, селхана чу кхоьссина, цо эли цуьнга, тхуна герз деш тӀом ца беза, оха лоьраш, адвокаташ иштта бийр бу аьлча, реза вацара гӀазкхи, кхетий шу? Реза вацара, чӀогӀа реза вацара. ЧӀогӀа реза вацара. ЧӀогӀа реза вацара. Вацара. О, нийса отвечать ца долу, нийса там, сразу надо было. Он 20. Путин дуьхьал ваьлла, украинцашца царна тӀом беш хӀунда вац хьала? Украина гӀазкхи ву йо, ву. ХӀунда вац аса метте освобождение России батальонехь хӀунда вац хьала? Ял дезаш ма дара цига сразу. РДК юкъахь бахьа, РДК юкъахь хӀунда яц хьо буй хьакха? Да, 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 да. Десятки тысяч Шмакова, Шмакова, Франция, очень похож на Шмакова, да, я литой умер, слушай. Похож на Шмакова. Планна мер церан кхузара, да, хӀун ду хаьа шуна, аса, Лёха, вай иштта иццал Ӏовдал ма хетта вай царна. Иццал дебилаш вай хетта, вай бехк ма буй. Да, хала. Маршо, муха ву хьо? ХӀун деш ву? Маршо, маршо, дика ву, кхара дӀахӀоттийта хьо, просто хӀинца кхин дӀа ола. ХӀара Ламаев ю шуна, и кӀай коч охьахиъна, Иван Нег ю шуна, хӀара хьажал, Ламаевс бо 20-30 тысяч кӀант ша охьавиллина гӀовш тухур ву. Вот в этих кругах то, что вот крутится, вот это я сейчас озвучу. И при условии, что именно вот это будет, в Украине не будет 200 или 150, сколько там наших бойцов, там их окажется уже 20 тысяч. 20-30 тысяч окажется. Потому что, если сказать по чесноку, как только откроется второй фронт, я всё бросаю и еду туда. У меня нет никакого интереса здесь жить. Так же, как и я, сорвутся с мест десятки тысяч чеченцев. Конечно, конечно. Смотри, Муса, сейчас вопрос. Дагахь, дагахь барош, да, цинца. Хаза план яра аса, эзаршка, нохчи кӀентий. Сирия кӀезиг ма бахкийтиний кхара, кхара уьш ду, кӀезиг бойуш ма буй нохчи, вуьшта йо дуьнен тӀехь миччана нохчи къоман пайда хир болу. Врачи, учителя, адвокаты, цара боккхур бу хӀинца тӀом аьлча, нохчаш дац, реза вацара гӀазкхий, чӀогӀа дац, чӀогӀа реза вацара, оцу ма. Мел къинхетам бе Белокиев сам, сотни тысяч ван реза ма вара Белокиев. Ламаев сам, да, 10-20 тысяч бе, овша тухуш вацара. Орший, гӀазкхий, Европа лела а лелаш, вай бераш дӀа а доьгӀуш, тӀом беш дала дезаш ду-кх дуй? Ну, халас. Цундела хӀара призываш, хӀара призываш еш болу нах, Европе, кхин чу бахка йиш йоцуш, арахьа кхетта беза, вай нах елахь. Вай хӀоранна чуьра доьзал потенциальный труп. Это на место трупа. ХӀоранна чуьра вай доьзал шан кхайкхамаш беш ма йош. Это. Тахана хӀокхара юха хьехамаш беш долчохь, ялхай шен дега-ненга хоьтту долу трактор тӀе хьалаьлларг яра Адам Кличка йолу хьакха яцара, цо боьххуш дуьйцуш ма буй уьш просто кхечу маттахь. Это. ХӀунда аьлла, пайхамарс хетта ма хетта аьлла, жихӀад ду, цхьанхьа дӀабуьгу, юха хӀокхахь ца гӀо, гӀазкхий тӀехь уже пӀелгаш Ӏиттабуй бо, нохчаш дийцча, гӀуллакх ца хилча, уже гӀазкхий тӀехь подключиться дина, уже вообще берега попутали. Так, сейчас посмотрим. Шу тӀаьхье ца кхиийта, хьан къахьоьгуш бу хӀара нах. Шуьга хаза хабарш дуьйцу, шуьга бусалба динний, шуьга цхьа местий юьйцуш, а? Нохчаша дуьненна уже доказать дина шаьш гӀазкхаш царна хила лууш боций, тоьар ду. Это пускай сейчас доказывают и украинцы, и казахи, и грузины, и все остальные. Сабар де, сабар де. Они же, если им миллиарды, миллион гӀунадун дӀа ма деллин, йиъ говр, Ну что, друзья, йиъ, кхо говр оцу вай Аргунский ущельехь бердах яхана и долларш дайнакх, представь, ди? Хьагала вотте, хӀу яциг вотте. Дерриге говрий, ахчий вайн дуьнен бахам бац вайн коьртаниг. Вайн коьртаниг вай тӀаьхьа кхуьуш болу доьзал бу, уьш хьекъал долуш дешна хилар ду. И вай цаьрга деша а дешна, цхьа поколение, хотя бы вай поколение, и цхьа чкъор вай образование елла, вай хӀокхунна дуьхьал ца доккху, кехатий, къоламций, вай кхаьрна ницкъ, вай вайшта ницкъ кхочур бац шуна делахь. Вай тӀехула буьйш, катком тӀехула иштта дайа а до, юху а дӀаса, цунах гӀуллакх хир дац, вай уже кхета деза, вай даккхий хила деза. Да, нуьцкъ балахь, дика бан, тахана бан ма бац вай. Вай догӀам дац, вай ядерный разработкаш яц, вай тахана современный мире вайн тӀом бан ца хаьа, вай дайшна-м иза гӀазкхи армеш юкъахь хилла вайн царна цхьа жима хиира царна дуьхьало муха ян еза. Тахана дуьйцуш хаза дац, ни черта, ни хрена ца хаьа молодёжи. Багахь доккха къамел дан майра хилар ма ца тоьа. Иза тӀаман гӀирс бовза беза, и хӀун мича йоьду хаа деза, иза тухуш йолчо мел зе до хаа деза, хьуна хьан мичара кхетий, хьуна полная стратегия хаа еза шуна вайна. Тахана вай бац, вай нуьцкъ бац, я хира а бац, иштта дуьхьал импереш дуьхьал тӀом бан. Иза дайша, иза юкъахь нисбелла, и арми шайга йойша, жовхӀар тоьхна, царна юкъара хьа а веана, иза дослужиться дина, иза хьала а вахана хета, шайла стратеги йойша, вайн юкъахь шорта нах хилар бахьана долуш, вай къамо выжить дарх, тахана вай шарипатти, бури, вайн бусалба нах гӀо дан бо, цхьа а и бакъ доцу вай кхета ма кхетий. Вай тахана просто в асфальт закатать дийр ду, кхетий хьо. Цундела вай дешийта деза вай доьзалш миччахь балахь, дипломатический, посольственный работник, массо а метта, Думе, ца хаьа суна, правительство юкъа. Пакистанчу, ца хӀун, Бангладеш, массанхьа дӀа, Лондон хьаяьккхина болуш лаьтта, представь, эхь, цхьа жима эхь. А вай е первый хафиз ю-кх Лондонехь. Машалла, Лондоне первый хафиз, чеченка. Лондоне, бусалба дин Ӏамош ю. Кхета шу? Кхузахь ша дегца бух тӀе бара, вай нохчийн къам деша дуьтуш дац хьо нах. ХӀорш тӀаьхьаяьккхина агенташ ю боху вай. Вай шуна доказывать деш ду, 24/7. Ма дегӀийта шайн доьзалш, хьо нах йоцу хӀумаш ла боху вай, шайн доьзалш иза къоман пайда хин долуш хьалакхиаде боху вай. Дешийта шайн доьзалшка. Образование ло, лор, инженер, строитель, дипломат, цхьа массо а агӀор, кхетий хьо, юрист. Шорта образованеш еза вай къам цӀа дирзича, вай нийсса 10 шо тоьаш ду кога хетта. Ма дегӀийта нахе ла. ХӀорш шу доьзал бала беза бохуш призываш еш ма бу, шу доьзалш десятки, сотни тысяч бала безар бу нохчийн маьршо яккха бохуш. Бац шуна, цхьа, и уже хабар ю шуна. Нам нужно придётся купать, хӀунда аьлча пролить кровь. Не придётся. Вай хьекъал кхаьччахьана, цхьа а не придётся. Дера не придётся. Цхьа жима самадовла, ма Ӏехабайта шаьш, ма Ӏело шайн доьзалш, тем более, ма Ӏехабайта кху нахе. Аша хьегна долу къе эрна хуьлуьйтуш бу боху вай хӀара нах. Нохчийн къомо хьегна болу бала просто дац. В асфальт закатать деш ма ду хьо, къоман тӀедеана зе, массо а зулам дуй. Цкъа а цхьа а хӀума ца хуьлуш санна дӀадоккхуш бу шуна нах. Да, иштта дан ду иза. МостагӀаш уггар бу бохуш бара мостагӀий, хӀинццалц вай дайшна бовзуш бара уьш, эца вай дайша вай царах лардеш дара. Мегар дац шуна бохуш. Ӏедал балха ма гӀолаш, эце ма гӀолаш, доге ма гӀолаш, Ӏаддийлаш, ма гӀерталаш. Эца дайша мелла лардора эца хӀуманна тӀехь, дац царна хаа хаьара, боьха Ӏедал дуй хаьара, чам боцуш Ӏедал дуй хаьара. Цхьанне а вай юьхькӀам хир боций хаьара, бина боций хаьара, ша дерг хаа хаьара. Эца цхьана шина-кхаа шарахь бай, латтийла ца хилира вай иза. И Ичкери. И Ичкери йолуш хенахь, вешан государство йолуш хенахь. Шуна дага ца дахахь, дам дара шуна иза. И полностью и Кавказ, и южная часть России шайга вай долччохь, вайх баккхий беш, эца шина-кхаа шарахь дац, вайн завидовать деш, Азербайджан яра шуна, Армения яра шуна, кхиберш бара шуна, Турция яра шуна, шайиг яра шуна, хӀунда аьлча вай маьрша дара, вай бепиг бесплатный дара шуна, бензин, кхидӀа дерг, кхидӀа дерг, и шадолу хӀума дац, бизнес тӀехь дерг а дац, прямой кеманаш хьаоьхуш дац, и меллала меттера хьаоьхуш, автобусаш йолуш, царна дӀахӀиттийна жагӀарс, охранаш йолуш. И автобус хьа а йогӀий, шайн отовариться а дой, дӀа а боьлхий, кхана Ӏуьйранна царах миллионераш хилар, хӀунда аьлча вай чохь а шадолу хӀума дан а дара царна дӀадахьа, уьш мацалла леш а бара, а вай хаза а долуш, дика а долуш. Вай яцара фильтрационный лагереш яцара, вай вовшийн дезаш дара, вовшийн ларам болуш дара. И ши-кхо шо бай ца хиллехь. Тахана эцара, вукхара, массара целый программаш еш дац, состояться дина а йоцуш йолу государство лаьцна дац, оцу хӀара динера, вукху важа динера. И шадолу боьха хӀума динарг, и шадолу вон хӀума эца юкъехь динарг церан нах бара-кх, бацара хьуна уьш нохчий. Цара юкъабахкийтинарш бара-кх, и боьха хӀума деш берш бара, чам боцуш долу, борш доцуш долу хӀума деш берш бара. Цара вайн юкъе внедрить бина. Иза Лабазанов тӀера дӀадоладелла дац, и ду бохуш долу тварь ша ма-дарра долу дац, шнир, до, эц зони чохь дац, ну, короче, уьш дуьйцур дац, аса Ӏад ву со. Эца агӀо, вукху агӀо дац, и ца шайн гӀазкхий нарративаш вайн юкъе пустить а йина дац, вай юкъе дуккха хӀума дац галдаккхеш. И даккха а ца делира цаьрга, единственный тӀом баккха дийзира церан, и тӀом баьккхина цул тӀаьхьа дац, вайн юкъехь бохкур берш муьлш бу а хаьара, церан дайш муьлш хилла а хаьара царна, и церан кера дӀа а делла, тахана а церан керахь долуш хьадогӀуш дара, церан дайшкара дуьйна дӀа хьадогӀуш дара. И тахана а и вай нохчий бераш ду шуна гуттар а дойуш дерш. И вай нохчий бу шуна гуттар а хьалха кхуьйсуш болуш. И первый тӀом дӀабаьллачу хенахь, и церан хӀу ю и шайн, каждыйниг шен-шен точка а лаьцна дац, и хӀу яра и, хӀу яра цунах и банканаш чохь юхкуш хилар вай, конденсат яра вай иза. И конденсаташ, и манденсаташ, уьш шайиг и вышканаш, и точканаш хьа а лаьцна дац, хӀара жамаӀаташ, мамаӀаташ, хӀара политический, хӀара нах хие, уьш ара а бу, цигахь охранехь берш муьлш бара, вай бераш дара. Вай бераш дара вовшийн чучча а кхуьйсуш дац, дойуш дерш. ШолгӀа тӀом баьлча а дац, иштта вай бераш дара, цӀахь дитинарш а, бойуш берш а, сдавать беш а, хӀокху, хӀу ю, тумсосий, мумсосий, хӀара хӀумаший, хӀокхаьрга сдавать деш берш вай бераш дара, дойуш дерш дац. Сири дӀайолаелча а дац, вай бераш дара. Украина дӀайолаелча вай бераш ду. Кхана кхин хӀума доладелча вай бераш хир ду шуна. Ларде шун бераш. Ма Ӏехало эс копейкех. Эс накъосто ма-аллара дац, и чу, масийтта говр яра ца баара цо, долларшкахь чу вежа. Эс говрийн къа ду-кх. Эс говран эр ду-кх, геч дойла аьлла. Эр дац хьуна долларш лаьцна. Къа ду-кх эс говрийн. Иштта хӀума ду. Хьалха кхин цхьа момент йогӀу аса яйтина, коротко, цуьнга сидей йо тӀаккха къамел дийр ду вай. Свой срок здесь, потому что... Нет, вопросов нет, вопросов нет. Вы просто-напросто обвинили украинцев, наверное, обоснованные претензии. Но я также могу претензии предъявить чеченцам, которые сейчас живут в теплой Европе и которые не хотят вернуться и отомстить за всех убитых чеченских детей, которые путинские войска нанесли, ну, принесли вам такие же разрушения, боли и несчастья. Вы знаете, я вам сейчас объясню. Мы потеряли каждого четвертого чеченца, убитого на войне. То есть нам нужно восполнить свой генофонд. Но строить то государство, которое... Я не знаю, как вы потеряли, я не знаю, откуда у вас эти расходы. Я знаю, что до того, как началась Первая чеченская война, чеченцев насчитывалось 1 миллион человек. Сейчас, по подсчетам, что по всему миру их порядка 1,5 миллиона человек. Про каких вы 200-300 тысяч говорите убитых чеченцев, мне не до конца понятно. Да, да. А я вам объясню. Ну вот, смотрите, мой род не слыл таким маленьким. Вот лично мой род не слыл маленьким, малочисленным. Но в результате этой войны я один единственный выжил, мужик. Женщины остались, мужиков нет. Да, у меня здесь четверо детей. Но я лично, я не вижу ту модель. Да, да, я вообще цхьа а яц, короче. ХӀуъ дай, лай дӀадовла боху вайга. Подготовка гӀа шу. Арадовла боху нохчашка. Ма Ӏамабе боху шайн доьзалш, образование луш. Кхузахь ца оьшу боху, хьадуьйла боху Украинехь, Донецке шуна. Ца боху, цхьаммо дешийта шайн доьзалшка, дешийта ма балийта, и олуш стагана вац со кхара, цхьа а. Я гӀазкхи вац, я украинец вац, я Ӏарбо вац, я суьйли вац, я нохчийн мотт буьйцу хӀара пушман дохкуш яц, массо а бала боху безаш. ХӀара нохчийн къам декхар хилла кху дуьнен тӀехь мичча тӀом баьлча цига боху бала. И муха хуьлу те? Цунна тӀаьхьа кхиор вара те, Ӏелам нах, дешан нах, бусалба нах бан буй те чохь? 500 миллион Ӏарбашна гӀо дан, халипат дӀахӀотто нохчо ву вогӀу везаш. Палестинчашна гӀо дан нохчо ву вогӀу везаш. Сири вогӀу везаш верг нохчо ву. И муха хуьлу те? Маца хьа аьлла, иштта нохчо бу, и дан дезаш ша берш. Украинина гӀо дан вогӀу везаш нохчо ву. 40 миллионов болу. Маца декхар догӀу. ГӀо дан дезаш нохчо ву. Ву, Путин. Веш долче хьалхавахкой вай, кӀентий. 42 миллион. Дени марс вола. 42 миллион болу шаьш гуш дац, 160, 120 миллион болу гӀазкхий вац гуш. ТӀаккха шу 1 миллион, ах миллион уже гӀовш ма кхетта шу баккха цо, хезира шуна цо аьлла. Украинец ма яц, гӀазкхий хьакхий. ГӀазкхий, ба, гӀазкхий, укхе 160, 140 миллион уьш вац, шу уже 1 миллион, ах миллион гӀовш кхетта шу баккха. Са долу дезаш дош долу, шу ма чӀо сиха вовшех кхетта боху цо вай, миллион бен хила дезаш дацара боху цо, вообще оха дуьнен тӀехь вай. ТӀаккха Европера хьа а доьлий, юха оцу миллион тӀе 400 тысяч хуьлий, цу тӀе охьадовла боху цара, если сотни тысяч охьабехка реза цхьаъ ву вайна, важа 20 тысячный арми вовшах тухуш ву вайна, хӀара хьадуьйла боху цо, дика боху, дика боху. Дала мукъалахь вайн гӀур дац цунна цхьаьнца тӀом бан. Вай ручкица, листовкица бийр бу хӀинца тӀом цаьрца, Дала мукъалахь. И аьлча чӀогӀа реза вац, Макрон. И аьлча чӀогӀа реза вацара. Цара бохург хӀун ду, хьалха тӀом болуш хенахь миллион бен дацара боху, 300 тысяч делчи, хӀинца 1,5 миллиона ду боху, вай кхин а полмиллиона должен ду боху цара кхин а дала. ХӀаъ, хӀаъ. Боху цара санна, жӀаьлин цицигаш вай лела ма ца до, вай доьзал лела бо. Ну, вай доьзал, вай бахьа-бахьана дин чу а боьхкина, вай доьзал цундела леш бу. Вай доьзал, вай нохчий хила Ӏамийнехьара, тӀаккха вай шорта хир дара. ТӀаккха имам Шамил волчу заманахь цхьана спорт бохучо, иштта книга язйочу цхьана Дани музей чу ваханера ша, 4 миллион, ах миллион нохчийн халкъ хилла бохуш, оцу чохь историс охьадиллина, Дани историс охьадиллина ду бохуш гайтара цо, нохчийн байракх хьалатоьхна, нохчийн байракх Дани кешнаш тӀехула иза а йолуш цхьа чу веана вайца общаться а дира цо, кхин веана а вац, цхьа спорт аьлла яздина долуш вара кхин кӀант. Шен TikTok канал вести еш ву иза. И боху цара, вай-м нийса ма кхета, вай санна кхеташ делира вай уьш. И гӀазкхи вац охьахиъна примерно, дуй? ГӀазкхичо вукху вай гу дан деза бохуш. Тахана церан план-м иштта ян ма ярий, дӀадола ма деллина оцу Европехь бисина болу нохчий кегий нах бац, и ша берг дӀа а бигина, юха а кхиссина цигахь. ДӀакхета хӀокху хьалакхуьуш болу нах царна новкъа бу. Хетий шу, кхин цхьа хӀума а дац, боьха гӀазкхий, и охьахиъна, вай къомо, аша хӀунда ца дой, вай гор ди, хӀун а дина, хӀун а дина дац, деш ду къамелаш гуш ма дай вайн, дуй, цхьа а хӀума а дац. Шайн гӀазкхий бац, гӀазкхий ву хӀара, шайн диктатор ву бохуш, Путин хьала а гӀеттина, тӀом хӀунда ца бу ца боху гӀазкхий, шайн гӀазкхий дац. Кхетий шу, иштта ситуация ю хӀара. Вай украинцашна дуьхьал цхьа а хӀума дац, цхьа а хӀума дац, и шайн паргӀато къуьйсуш бу, нийса а бу уьш. Но цхьа бакъ ду, Европехь болу бераш а нохчий хӀун а дина, тӀаме хӀунда ца доьху бохуш долу и къамел, къамел дац. Десятки тысяч в тёплой Европе бохуш, да? Делан неӀалт хилийла хьуна. Цундела вай хӀун дан деза? Царна ца дезарг дан деза. Царна хӀун ца деза а хьовш. Да, да. Шайн деша а деша, цхьанна тӀе бен ма гӀерта. ТӀом хоржуш ву стаг лур тӀехь вац шуна, дуй, кегий нах массаьрга дӀабахка шуна, дуй. ТӀом хоржуш вуй стаг, и стаг лур тӀехь вац шуна тахана. Тахана а вац, цкъа а вац. ТӀемо дахьаш дерг вайна гина шуна вайн къоман. ТӀемо массо. Коьрта куьг веккхаш ма майра кӀентий ду шу, вы такие мужественные бохуш, дика ахьа кхара. Хаза дика ду, чай молуш Ӏийр ду уьш чу даьхкина. На элира хазан. Аша Ӏехо, аша нохчийн къам кхин ца Ӏехийша. Аша деша, деша а деш, шу Ӏедалца кхечерг массо а кепара шайн дешарца дӀадолхьа, оцу эзарнашкахь карахь герз доцчарел чӀогӀа результат йийр ю шуна, шайн деша а доьшуш, шайн Ӏилма а Ӏамош, массо а агӀор, диканиг хьа а оьцуш, вониг дӀа а тоьттуш, шайн даха шу. Къамелца муха бахара хӀокху террорист ву бохуш волу? Сегодня один человек, севший за компьютером, может натворить, что не может целая армия. Суьйли, гӀалгӀай, гӀалгӀай ма вацара, гӀалгӀай хьакхделла вацара хӀу. И аьлча нийса хир дац. Кхечу къоманах мел верг дуй, вай къам бе, вай доьзалхошка хӀун дан деза дац. Ле бохуш, ялсамане схьаберш бу, сразу ялсамане вур ду шу бохуш. Вуьш бу, хӀун а дина бохуш. Иштта хьал ду-кх вайгахь дерг. Гуш ду-кх хьан ша дерг. Йо, вер вац, шумаш, карех. Собар де, собар де. Аллах дуй, сиха вац. Шун Аллахьи наказани хир ю шун тха куьйгахула. Со тхай куьйгахула и ца хилан кхоьруш дуй, кхоьруш ву со. Тхай куьйгахула дуй шун и наказани ца хилан, хилан кхоьруш. Вот и юкъ шун. Бейбарс. Бук чип хармат халат веш. ДӀаяла. ДӀаяла. Собар дайч. Бейбарс. Вай. Аш хӀу ду? Микрофон дӀай. Микрофон дӀай. Века. Микрофон дӀай. Га, ма ца го наг-нагахь. Делах вай кхоьруш далахь, Бейбарс. Валлахи, биллахи, таллахи. Акха царний къамелаш дала, бусалба динчу аравала кхерам болуш хӀума ду ас хьоьга иштта дӀабоху, предупреждение йоху иза. Сайгара яц хьуна ас иза. Бусалба наха, Ӏелам наха, массара барт хила дуй, кхарца охьахийша, акха дош дала йиш йоцуш хӀума ду хьуна, кхераме хӀума ду хьуна. Демократи, демократи, Джохар сийсам йолу демократи, вай къомехь йолуш йолу демократи ю, вай динца а, вай нохчаллица а йохуш йолу. Джохар Дудаев бусалба а волуш, цунна тӀаьхьа баьхкина болу, кхидӀа хилла болу амираш бусалба а болуш, шайн мечташкахь ду, бусалба паччахь бен хир яц бохуш хьабаьхкина бу вай къонахий, вай турпалхой, шаверг а хӀорш хьан тӀе тойуш бу ца хаьа суна. ХӀокхара хӀун нохчий буьйцу ца хаьа суна, кхеран гӀо йолуш. ХӀорш 30 саг воцург, муьлш бу нохчийн къоман юкъахь бусалба дин ца дезаш, бусалба динах кхаьчна болу нах, хӀорш леха а лоьхуш, байа безаш ма бу хӀорш, Дала хӀаллакьхуьлуш барш. ТӀе кхаьчча дуй. Со веларо дийцам дуккха а дара хӀорш дуй. ИншааллахӀ, Дала мукъалахь дуй, шуна тӀехь беш болх бу шуна, шу выявлять деш дуй, иншааллахӀ, шу каре а еана, дӀагора йогӀур ю шу, жӀаьлеш шаьш ма яра йолу боьхамаш. И канал вести деш ю, хьо Европехь вац иза, хьо европейский канал дац иза, кхузара вещать деш яц цо, в любом случае, и цо еш йолу призываш. И нах байа беза бохург, оццул опасный вац, и площадка хьаиллина, цу тӀехь цаьрга къамел дойтург ма вуй кхераме. ТӀаккха и площадка шеш, и площадка хьайоьжуш болу нах шай волволча, хӀара таг иштта ву бохуш, дӀагайташ, йоккха полици яла, спецслужбаш яла, дӀагайташ, дӀабала безаш бара уьш. Ю цӀе кхаьчча, цӀахь болчара шайн болх бийр бара царна тӀехь, иштта дӀабевр бара уьш, юха иштта дӀадац. Макрон, цӀахь болчара дуьйцуш ма ду цара. ЦӀахь беш хӀорш цӀахь ма бу. Бу, бу, ну всё равно царна юкъахь цхьа шиъ шайна юкъара, шайн цӀахь болу шайн бусалба вежарш шайна тӀехь деш дерг гича, всё равно и канал чохь, и призыв шийра ма яцара, призыв законный, призыв ю-кх цу чохь йоьдучуьнга нах бай боху цо, ша волволчохь ве боху цо, хьо тӀекхаьчча меттехь хӀинца вай ойла йолу нохчи ве боху цо, призываш ма юьйш, и канал хьайиллиниг, и канал ег ма вуй баьхкиниг, куьйга баьхкиниг, и къамел диниг ма оццул бехк болуш вац. Нохчи бала ца беза бохуш берш бай боху. Макрон, а его путать, то цӀа баханчу хенахь цӀерачара цхьаъ дийна, цӀерачара с красной дорожки тӀе сан встретить бийр бу уьш. Вай тӀаккха вай Дала мукъалахь, вай хаза хьекъал долуш тӀаьхьа а кхиъна, хаза деша а дешна, жима хьекъал долуш стаг хьалхавогӀуш, жуьгташ санна, хаза правительство далахь, вай шорта ду Европехь, по 100 долларов вовшах тоьхчи, шорта ахча ду, деша догӀуьйтур ду, вай хьекъал долу юкъара выявить дина долу вай бер. Юрист хилла ву, юрист вогӀуьйтур ву вай, адвокат хилла ву, адвокат вогӀуьйтур ву вай. Цхьана пхеа-ялх шарахь вай кхузахь болх бичи йоккха достижение хир ю-кх цу хӀуманна. Дан хьекъал царний, хаза кхечу нах, кхечу нах къамел дан говза а долуш, тӀаьхье кхиор ю-кх вай, вайн хӀума дац, цӀа а бахана, цӀахь хир бай уьш, кхузахь хир ма бац уьш вай дай а бохуш болу. ЦӀерачара а вай кера кхаьчна дай а боху, кхуза охьа а хевшина а вай дай а боху, тӀаккха массо а меттехь вай дойуш ма ду цара, а кхузахь-м уьш байа а ца бойуш, дӀахьовсо таро ма юй вай, в любом случае, цу дешна хьажа, дӀахьовсо дац, чу бохкийта, чу бохкийта таро ю. ДӀахьовсо, это потом дийр ду, хьалха чу бохкийта. Да, да, шайн чу бен, шайн хан яьккхина, ю дӀахьовсор бу-кх цара, всё равно. Но всё равно, дан таро ма юй вай, всё равно, тахана выявлять болу вай уьш, тахана интернет-площадкаш ю церан. Хьажийша, хьо наха боху, шайн цхьа переводчик вай, хьо наха хьо метта Европера, шу дай боху кхара, шун хӀара боху кхара, бохуш, царна дӀагайта, мер кӀел деш, дӀагайта дезаш ду-кх и хӀума, схьахьекхалц. ХӀара Европа тӀарал гатта езаш ю-кх вай царна. Хьо Европехь корта хьалатаӀо меттиг тешаш яц царна. Бистхила шайна юкъахь а даьжна ду, шай цхьа ца хуьлу, шайна юкъахь а даьжна бистхила а ца баьхна, шайн дагахь дерг вовшех хаийта а ца баьхна. Нохчашна юкъахь муха Ӏийр вара шу гӀурабаш а хилла, йистхила а ца яхьаш. ХӀинца-м уже зикар деш, еш дӀаюьллу хӀумаш йий, гӀалхолаг таг ваций, шичина мара оьхуш цхьа боьха Ӏадат дуй бохуш, хӀинца-м чӀогӀа кӀентан хилла кхарах. Цу гӀай нохчашна юкъахь муха Ӏийр вара шу йистхила ца яхьаш, иштта хьо Европехь дӀахадо еза кху кхеран йист, просто бага гӀатто ца яхьаш, хьол тӀе гӀуьйту езаш ю хӀорш нохчаш. ХӀорш полностью сливать бан безаш бу. Сунташ кхочушдан деза нохчаша. Вай ма ца боху хӀорш байа беза, но хӀорш совцо беза вай. Вай бу ницкъ кхоччуш, вай хьекъал кхоччуш кепара. Ша волволчу меттехь Францера призыв шаьш Францера валахь, вайн гӀовшан вай хаам боху, ма долуш ду хӀара хӀокхузахь ву шуна хӀокху пачхьалкхахь аьлча. Пример, хӀокху пачхьалкхахь болчарна тӀехь соьга болх балур бу, Германехь волчу цигахь болх балур бу, вукхунга цигахь, данное время вай связь ма ю вай, вовшан связь ю вай, эцу спецслужбашна каналаш царна дӀаелчахьа, аша хӀара болх хӀунда ца бо бохуш, юха царна вай кочахь Ӏийчахьа, дӀанислур-м дара и хӀума. Мотт тухуш ю, ма мотт тухуш дац вай, цхьанна а мотт тухуш дац вай, дегдуьйш ду вай, дайа ма боху цара. ТӀаккха ца боху, юьхь-дуьхьал ве ца боху, тӀехьаша урс тухий ве боху, тӀехьаша тур тухий ве боху. ТӀаккха ямартло е боху цара. Ткъа вай-м ямартло е ца боху. И шайн багахаш дӀа а олий, и Ӏад Ӏе боху. Я Ӏарбой шайн болчу метте Афганистане хуьлу иза шайна дезаш долу шарӀ долчу дӀагӀо боху вай цаьрга. Вай-м цаьрга хӀумма ма ца бохуш, дайа а ца боху вай царна, цхьа а вон ца боху. Хьажал, Австренаг ара вон, Австрия вукхунна присоединиться динарг вари. Вукхунна а сурт хӀума а карайогӀур ю вайн, вай Дала мукъ лахь хан дезиг дуй догӀун дӀагой. Ма дац. Цхьа хӀума ду. Ис ах сов эли Абу Халид. Со бохучунна тӀечӀагӀдар бекхе ала хӀума дац. Цхьа хӀума ду. ХӀара шаьш нохчий бу бохуш йолу хӀуманаш юй. ХӀора цкъаллиг цкъа нохчий къоман эшшина хилла, я тахана йолуш, я хир йолуш хӀуманаш яц. Нохчийчоь пачхьалкх ян дӀахӀотто къонахий беза, бусулба дин лелош воцург къонахий хилла а вац. Цхьа сонта нах хилла, и тӀемаш долчу хенахь гина и сонта наха динца аьттехьа боцучара хӀумма а ца йиний. Ша дин ца лелош волчо, дин ца лелош бохург хӀун ду, ламаз ца деш волчара, ша бусулба вац олуш цхьа да вацара. Бусулба динах хьаста бо. Да, суна цхьа хӀума алор дара, Алиханов Даланбек ву бохуш. Даланбек, ас-м ца боху, Аллах вуй, хьо кхоьллина волу. Цо-м боху, хьо бусулба вац. Хьо лицемер ву боху. Ас 4-гӀа сура, 144-гӀа аятехь догӀу. Хьо вообще неправдив в своей религии боху, хьо лицемер ю боху. Хьо вообще шена никакого отношения не имеет боху. Юха пайхамар хьадисаш догӀу иштта. Это, хьо вообще бусулба вац, это, хьо балабол ю. Это, Доналбек. Хьо балабол ю, натуральный балабол ю. Нохчийн мотт буьйцуш, нохчий байа беза бохуш болу цхьа нах йоцу нах, и царна тӀе а тевжина, бусулба вац, цуьнан динга узуш дацара. Хьо ма яц бусулба. Ас хӀинца цо чохь аьлча, уьш дӀадеш, эхь хетар ду хьуна, хьайн Ӏуьрг хьалагӀатто. Это, ас ма ца боху. ХӀара хьуна дин хьадаийтинарг вуй хьан Аллах, цо боху, хьо бусулба яц, хьо балабол ю боху. Это, хьо до нохчий байа бе, нохчий хӀаллак ма хилийта, шайн доьзалш де хьо хӀара, ахь поддержать деш йолу чу иккхинарг яри, миччанхьа жӀаьлеш санна байа бе боху цӀог дайинарг, хьо цунна тӀетевжина йолу. Иза хьо санна шу ублюдкаш йий, шу призываш еш йолу нах байа бохуш, хьо дин тӀехь шаьш цу динехь доцуш. О, и ма дийца боху, и лартӀа хӀума дац боху. Хьо къомах нах ма къехкабе, ма тохийта хьо къоман букъ боху. ХӀета, Доналбек? Хьо таг яц а боху оха. Поддерживаю, Халиф. И полный идеолог вуй оцу хӀуман корта. ХӀинца ахь гайтинарг вуй, и вон оцу хӀуман корта. И корта йоккха езий, яй езий бохург-м, иза-м цхьа а хӀума яц хьуна, иза-м, и цхьа а иштта, не такой опасный. И сплочать специально хьаиллина, вай цу чу а кхайкхина. Йо, вайна деш ма дуй къамел цара, цу чохь дерг специально вай чугӀониг кхера а велла, вай юхаволу, юхавалийта хьал-хьама. Гира хьуна площадка тӀехь хьуна къамел ца делира, я Пхьарматан къамел ца делира, цхьанна вистхила, цхьанна шуьга вопрос ца делитара цара. Шу вопрос тӀекхочун шаьш идеолог ала-ала гӀертаьлла, они выкинули, кхетий хьо? И накъост вара кху Австрехь волчарна хьажийша аьлла, меттар ву шуна, хӀара нах хӀокхо дайа боху тхо аьлла, дӀавала везаш вара иза, хӀо Францехь хилча, ас луур вара, хӀо Францехь вуй те, иштта цхьа призываш еш верг. Ас дӀалур ву-кх и таг, цхьа а проблема йоцуш. Дела дӀа а луур ву-кх. И эхь ма ца хета суна, цхьана деха. Эхь хӀара хир дара, вай цхьа личный интерес преследовать еш хан цхьа хуьттаре гӀерташ далахь. Вай къоман тӀедогӀуш долу зе дац, и юхатоха гӀерташ ду вай. Вай Ӏена, вай тӀаьхье тӀекхуьуш йолу, тӀаьхье ца кхиийта гӀерташ йолу йовсарш, уьш совцо, вайна цхьа а эхь дац тӀедогӀуш. Ас дӀабоху, ас сайн фамилия язйор ю, сайн цӀе язйор ю, сайн шайла даннеш язйор ю, айса дӀа а волчу меттехь. Нагахь сан кхара Ӏуьйранна цӀа дирзича, шаьш нах хилахь, сан неӀаре дуьйлий, соьга барт хаттиш, иштта цу хенахь цхьа хӀун олу, мотт тоьххера олуш, шаьш нах хилахь, сан неӀаре дуьйлий, сан юхане хоттар ду аша соьга, ахьа мотт тоьххера тхо тагана аьлла. И мотт тухар цхьа а ма алийтан, Халиф, со бадеш, юха тӀаккха и мотт тухар олий, вай популяризировать до и понятие. Иза нийса кхетам бац. И мотт тухар ду бохуш дерг и гӀазкхаша чу йиллина понятие, церан ментальности хӀума ду и. ГӀазкхаша ду и там, ты барин, я холоп бохучунна, и царна юкъахь ду и мотт тухар, ца тухар. Хьо Ӏаш волу пачхьалкхехь цхьа стаг зулам кхайкхош хилча, цхьа зулам кхайкхош хилча, хьо дӀа а вахана, эс Ӏедалга дӀа ала хьуна тӀедиллина ду и, и мотт тухар дац шу дукха дахарш. Цундела и гӀазкхий понятие ю и. Вай Ӏаш долу пачхьалкхаш, гӀазкхий пачхьалкх яц а делахь, вай европейский цивилизованный пачхьалкхаш Ӏаш ду, хӀокху нохчий боху ас массаьрга кхайкхам беш ву шу. Шу нохчий, шу Европа Ӏаш ду. Перестаньте быть русскими, шу дукха дахарш, мотт тухар дац и. Нагахь санна цхьа стаг цхьа зулам лелош вуй, где бы он ни был, в общественном месте, или призывает к каким-то неправомочным каким-то действиям, пойти и сказать к власти, это обязанность как гражданина, как жителя этой европейской части страны. Кхетий шу, цундела иза нормальный, иза мотт тухар дац шун, вы выполняете свою гражданскую обязанность, кхин хӀума а дац шун. Цундела и нахага шаьш Ӏеха ма дайта, мотт тухар дай, дац и гӀазкхий декъаза хабарш еш, хьо Европе вахар. Шу до, хӀу яра, зэковский понятие, ши уьш мотт тухар буй дац. Кхетий шу? Аса-м ца боху, аса-м ца боху, кхара ма олий. Ас бохург цундела шаьш нах хилахь, кхана Ӏуьйранна сан неӀаре а даьхкина, хоттур ду кхара, шаьш нах хуьлий, и нохчийн къам маьрша даьллачул тӀаьхьа сан неӀаре а даьхкина, аша соьга ас мотт тоьхна аьлла, суна бух бала шаьш нах хир ялахь, валлахӀи, цу хенахь волуш цхьаъ карор ма яц и. ХӀара ша, хӀара данал бехк яц цӀа йогӀур йолуш, и къам маьрша даьлча. И къам маьрша даьлча яц, я цига халифат хоьттича йогӀур йолуш яц. ХӀета, цига шарипат дӀахоьттича йогӀур йолуш яц, хӀара къотӀалгӀайна хӀумаш нохчашна хӀоттош ю. ХӀета, шаьш хӀорш цӀа яккха дагахь яц, я шайн доьзалш цигахь кхио дагахь яц. Розлор эр ду-кх аса-м, ас сайга далуш долу зе дийр ду-кх кхарна, Дала мукъалахь дийр ду-кх. Сайн фамили язйор ю, сайн цӀе а, сайн тайпа а язйор ду, сайн паспорт данныш язйор ю, двуглавый курица тӀехь йолуш суна коча доьллина долу Иван вуй цо, дера язйор ю, пусар хам ца йо-кх ас шу. Пусар хам шу нах хеташ, нах хеташ ца хилча, шу пусар муха йийр ю? И мотт тухар вайна юкъахь муха лоруш ду, тойзан, деши олдала, тахана хьалоцур вай, мотт тухар хӀун ду? Абург Зелим ву, гӀазкхашна дуьхьал ваьлла чу баьхкина оккупанташ. И тӀе а вахана, оцу Абург Зелиман мотт тухуш верг, и хьалаца цуьнах ахча а далкхуш дац шена, вай нохчашна юкъахь Ӏаш, молла вуй цигахь? Молла вуй цигахь? Молла вуй цигахь? Вот, цунна вай, и понятиш путать йо кхара, дац кхин. Нис бах тойзан, всё, нис ду шуна. Зулам дан сацавара вайна юкъахь даимна массарна тӀехь хилла. Молла ву-кх всю жизнь мотт тухуш. Всю жизнь молла ву-кх мотт тухуш. И ву-кх. И накъост суна ицхи таси, лентачу таси тасан, и къамел деш верг, юха цара дина долу вайна тӀера корта баккха беза бохуш дерг, и шиъ дарий, вот и цуьнан юьхь-сибат тӀехь долу, изий, важий хьан тасан? ДӀайойту ма. И обязанность, ну, ма ола, и вуйга экстремистский къамел деш ву, значит, вуйга обязана власть знать. И аьтто болчо ша воллуча, массо меттанашка а доккхуш, класс езарий чу, ас кхедар по титраш. И нах бац хӀинца, и бистхуьлуш болу нах, Европа Ӏаш нах бу, уьш хӀокху Европа баьӀшашкахь хьийча, цӀа а, хӀо Европа долу хьал дуй, нах муха Ӏаш бу, уьш муха паргӀатхонаш ю, иза нехан кхетар болуш нах бац, ани, гӀазкхаша олу цхьа хӀума ду, точно иза нахана догӀуш хӀума ду. Девушку можно вывести из деревни, но деревню из девушки никогда. ХӀорш деревнеш шуьга кхета, чабаны, которые цхьа аьтту а баьлла, хӀо Европе кхаьчна чабанаш бу уьш, бараны, которые сюда, колхозники, вай цхьа гуроны ала, цхьа и гуронаш хӀокху хьакхаьчча, шайн гуроны жизнь дӀакхоьхьуш бу уьш кхузахь, шайн социал тӀе вахойшна плотно, кхин гуш хӀума а доцуш, балха бац, некъа бац, цундела царна хӀокху Ӏаш болу нахана юкъа Ӏаш шаьш, Ӏаш хила иза балха хилча, хьуна йойза ма йойза хьайн круг, ты узнаёшь других людей, других национальностей, церан быт хаьа хьуна, кхинаг хаьа хьуна, хьайн бакъонаш йойза хьуна, цундела хӀокху пачхьалкхашкахь Ӏаш ду, Вай я окху паччахьас, вай бакъонаш йолуш, паргӀат нах ма дай вай. Лаахь, любой и религи хуьлар и, сан ден букъ хуьлар и. Хьо реза вац, со реза вац аьлла, хьан бакъо йолуш ву, кхета хьан майра паргӀато елла окху пачхьалкхаш. Критиковать я и религию, не воспринимать эту религию или вообще отказываться от неё, кхета хьан бакъо ю и. ХӀорш хьан бакъонаш хедо. Тойза, бархӀ ду со аренца волу. Суна-м ца хеза шайн къоман нах бай беза кхеташ, вообще динах ца беш болли бохуш. Суна-м ца, хьуна хезий хьо волча цӀа и дуьйцуш, и къамелаш деш хезий? Юха цхьа чувство верующих оскорблять боху, хӀокху Европа чохь и понятие яц шуна, нет тут такого понятия, как оскорбление чувства верующих. Есть толерантность, но оскорбление, и хӀумаш дац, и до гӀазкхи чохь ду и хӀумаш. Царна шайн юкъахь деш. И гӀазкхи хӀумаш хӀокху, гӀазкхи хӀум понятиш Ӏаш бу и нах, цундела боху ас, и деревня царна чуьра араяккхалур яц. Нагахь и стаг иштта билгалваьлли, цхьана хӀума яккха еза, корта баккха беза, и стаг шу бакъо дӀайоккхуш ву шуна, шу бакъо хедош ву, шу паргӀато хадош ву. Цундела дӀа а ван, хьажал со пачхьалкхехь Ӏаш ву, болх беш ву, налог дӀалуш ву, примерный ву, хӀара накъост суна угрозаш еш ву, хӀара стаг сацор дуьйнал дуй ша, аьлча ваьлла хьо. Это твоя прямая обязанность как гражданина или как жителя той страны, в которой ты живёшь. И ду шуна, цундела шаьш эха ма дайта, и бух боцу хабарш дуьйцуш цаьрга боху ас. Шуьга ца боху ас, хӀокху чохь боцу, вай массаьрга хезар долчун дуьйцу хабар. Халиф, со велий хьуна, вистхила. Да, ваша. Вистхила, вистхила. Вистхила, вистхила, вистхила. Цхьа хӀума ала, ну, цо дуьйцуш дерг дуй, нохчийн маттахь ца олуш, кхечу маттахь аьлларий дуй, и куьйгаш хьовзийна дуй, и таӀийна чу вале. Цхьа хӀокху заман цхьа проблема яц, вай технологический заманахь Ӏаш ду, тем более ChatGPT йо, цо любой язык перевод йо хьуна, вот дӀаелча ваьлла хьо, это без проблем. Цо нохчийн мотт бийца, хоть на марсианском он будет говорить, хӀинца кӀел, хӀокху заман кӀелара ца волу нохчийн мотт бийцинера, дӀагайча ваьлла хьо. Запросто переведут, цхьа переводчик ца веза, кхетий хьо? ТӀаьхьа бу уьш, хьан гучубер бу уьш, зулам нах бу. Лахлур бара уьш вай хотя бы, вай болх дӀаболабича, всё равно бераш ма буй уьш, дебаш бу уьш, бераш бу уьш. Вай болх дӀаболабича, жима юхабевр бара уьш. Азал, иза ала гӀерташ ву со, хӀинца хӀокху йолу спецслужбаш хуьлура уьш, Ӏедал работница, они всё монетизация еш бу уьш, массо а Telegram они монетизируют, но цара они действуют, когда совершено преступление, кхетий шу? Пока нет преступления, у них на это нет прав, дӀа а виги, тагга хьийзо. Цу цхьаъ диний, тӀаккха окей. Цундела иштта они просто таких людей под наблюдением держат. Амма хӀинца цу хуьлура, кхинаг хуьлу дӀа а вахана, хьажал хӀокху стага хӀара а дина заявление, опять же, они получают инструмент или рычаг воздействия на этого человека. По закону бакъо хуьлу цаьргахь, кхетий шу, по закону аьтту болу цара действующая. Цундела иштта хӀума ду шуна. Пока уьш цхьа хӀинца Ӏаш волу хӀинца гражданское общество ша метта йолуш ца хуьлу, и нах хьажа а хьош, ла а дугӀуш Ӏаш бу уьш, под контролем держать деш и нах. Цундела бу уьш тахана хӀинца, хӀинца а хезаш бу вайна и нах. ХӀунда аьлча вай дац дуьстахуьлуш, кхетий шу, вай дац мотт тухар дай, важа дай бохуш, иза де эс хабарш цаьрга ла а доьгӀуш Ӏаш. И ду иза, вот это тоже есть проблема, аьлла боху ас, кхетий шу, ас бохург ду. Вайн коча ватам бу, и дуй, хӀокхо цхьа хӀума ала а олий, бага хьа а ваьллий, кхоалгӀачу ваха а вогӀий, урс Ӏутту. ХӀара учитель вийнарг вуй, иза дина цо. Цхьа имамо батт хьайиллина шен дуй, екар, екар. Вукху кӀант берриг чу долуш. Вукхо урс Ӏоьттина цо. Вукхо бага хьалагӀаттина аьлла дуй шен. Интересно, ситуация йици шуьга. Короче, батарейка заказ йинера, 130 евро доккху сан, иштта херхана. ТӀаккха и хьа ца йоьчу, хьа ца йоьчу, сан кехат яздинера, ас хьаяйта хьара ас чехка, со цхьана ваха волуш вара аьлла. Ну, тем не менее, ца яздинера со. Со цӀера ваьлла, со цӀа веанчарна сан неӀарехь коробка ю, чохь батарейка яц. ТӀаккха дог де, хьаяхь ца хууш, хӀун со дац, ца олу хӀума лачкъинчуьнан цхьа къа ду, яйчун исс къа ду олий. Иштта положение ву со. Юха, короче, хӀокхахь муха ду, юха ас цаьрга кехат язъеш ю, жалобный аша хьа ца яйтар, юха по новой ца эцарахьама. ТӀаккха хӀокхахь муха ду хьуна аьлча, милици а вахана, хӀокхахь Ӏаш йолу Ӏедал дуй, цу тӀе а вахана, цаьргара кехат даккха дезаш ду, царна гайта дезаш ду, тӀаккха уьш хьабаьхкий, хьабаьхкина, коробка ги царна, тӀаккха камера яц хьан дӀаса боху соьга. Яц боху ас, тӀаккха ас боху, и лачкъийнарг сайн мила ву хиъча хьалаьцча дӀавала мегаш, хьан ма лаца боху цара соьга, куьг ма Ӏотта, шайга хьаала боху, шаьш хьалоцур ву хьуна. Иштта ду хӀокхахь закон. Ахьа цунна хӀума дан дезаш дац, ахьа просто и стаг и вуй, хӀара данныйш ду цуьнан, хьайна хууш делла данныйш дуй, цара дӀаделла цара 6 секунд хьакаро, телефон чухула вообще чӀогӀа каро царна, а просто номер телефона дӀаелча, хьуьзза миччахь валахь цунна тӀе а боьду. Иштта ситуация хӀокху Европехь дуй, ала гӀерта со. А хӀума дан дезаш дац цунна. А просто цаьрга дӀаала дезаш ду, цу хьайна угроза йина ала дезаш ду. Сайниг-м хӀума лачкъийнарг бен дацара. Соьга хьан ма лаца боху цара, саца ма ве, шаьш лоцур ву хьан. Иштта хӀума ду шуна хӀокхара, сайна тӀе Ӏоттаделла хилларг ду шуна ас дуьйцург. Вели со. Австрехь канал хьа а диллина, охьа а хиъна, и площадка вовшех а тоьхна, оцу чохь призыв ма юй, йоьдучуьнга цуьнан канал чохь ма юй призыв. Цо бойуш балахь, уьш дӀалур бу, ша верг дӀалур ву цо. Пусть он сам сдаёт. А куьг баьхкинарг и ву. Тахана хӀара канал хьайиллинарг хӀокху чохь нах бай а бохуш хилча, кхидерг де бохуш, хӀара канал хьайиллинчун бехк бу иза. Вай бехк бац иза. ХӀокху чохь призываш вай я дуьйладелча, и вай бехк ма бац. И со соно дийцо тӀот толь дӀавой, примерно. Иштта дӀа а войуш, хаза шаьш лартӀахь хӀума дуьйцуш хилча, цхьа хӀума лелор дара. Этот был именно вайна йина йолу угроза, вайна оццул а Ӏийна, вовшах мел кхета а хьаьжна, вай цу чу мел волу а хьаьжна, в конце уже всё, дап аьлла, призыв йина, всё, ас канал дӀакъовлуш ду аьлла, шен дагахь ведда иза, вайгахь цуьнан сурт хилча, цо дина долу къамел хилча, ас канал чохь дина долу къамел вайгахь хилча, оцу Австрехь болчеран таро яра иза, хӀара накъосто меттара призываш еш, иштта тхан нохчийн кӀентий хӀокхузахь тхо дайа боху аьлла, дӀагайта вара царна иза. ХӀо Францехь болчарна ша волволчохь дӀагайта иштта хилча, ша волволчохь боху бичи, хӀокху чохь вай 50 человек бен вацахь, вай мышление йолуша, вай дуккха а халкъ спасти далур ду шуна, кӀелхьардаккхалур ду шуна вай дуккха а халкъ. И гезар юккъера дӀавеллачохь, вай миччахь далахь дебар долуш ма ду вай, вай цхьа Дала шен делла, цхьа хьуьнар долуш къам ду вай, къам. ТӀаккха болх бан безар, болх ца бахьа гӀуллакх хир дац, вай къамелаш дарх. Эцу каждый вай цхьацца къайлаваьлла шайн къайлавур ву аьлла хета-хетарг цара, цо накъосто бохург дийр ду, тӀекхаьчча-кхаьччо коьртош догӀур ду вайна, тӀекхаьчча-кхаьччо букъ тӀехьаш урсанаш деттар ду вайна, шайн луъург дийр ду-кх цара. Вай хӀара дуй, важа дуй бохуш, оза безамаш ца еш, оза безам бийр бацара вай царах. Ну, хӀара хетар ду-кх, важа хетар ду-кх бохуш долу хӀумаш, иза дӀа а даьхна, вай болх бан беза, болх ца бахьа гӀуллакх хир дац цунах. Иштта стаг-м гӀазкхи чохь ма лоций, тара еш шайга террорист вуй, он терроризирует адамаш дац, а террористический ячейки йоккха царнах, иштта призываш ю цара еш, иштта бай беза дӀаса нах бохуш, и аьлча, и суна схьахетарехь кхин хилийла а доцуш уггар лакхара дац, бохам бу, это любой спецслужбаша дац, когда он призывает к террористические движения и адамашка прямой дешнаш ду-кх цуьнан убийство бохуш дац. ТӀаккха суна схьахетарехь уьш хьовсур бу аьлла хета суна, и дӀаеллачул тӀаьхьа шайга дац. И материал, и дешнаш дӀааьлча гайча, цара аша ма-аллара GPT чохь перевод йийр ю цуьнан. И серьёзный аргумент ю-кх против них дуй, суна иштта гуш ду. Вели шуна со. Площадке хьалха микрофон гӀоттий, цхьа вуьшта къамел деш сурт ма дуй, цхьа чохь долу халиф хир ду-кх иза, цхьана къамел деш, цунна даьккхина сурт ду-кх иза, и хьалха микрофон гӀоттийна. И накъостан веччи, ваьлчи валийта везаш вацара шуна. Маршалла ду массаьрга. Марша вогӀийла, ветеран. Кхин цхьа, ветеран, цхьа секунд собар делахь. Со просто добавить агӀа дуьйцу кхин хӀума ду шуна, дийно, хьо Европа долу хьал ду, хийцалуш ду шуна, хӀун хьал ду аса дуьйцург, и отношение исламских иммигрантов, именно мусульманские иммигранташ бу шуна царна чӀогӀа буьйцуш бе. Уьш Европа исламский хуьлуш ю бохуш, уже они это говорят на высших уровнях. Министрш хуьлурш, депутатш хуьлурш, Евросоветахь хуьлурш, кхетий шу? Цундела каждым днём обстановка меняется конкретно, коренным образом. И нах кхарна Ӏуьйранна са ала ма ала шуна, бист хила а ца баьхьаш. Шайн мозалш дӀа а йохуш лелар болуш нах бу шуна уьш. Царна и ца го хӀинца, цундела хьекъал дац иза нахагахь. Новость ца юьйш цхьа, кхинаг ца реза, гӀазкхи новостяш Ӏаш юкъахь Ӏаш хир бу шайн бусулба хӀуманаш юкъахь. Цундела ас и нах а иштта шаьш Ӏийр ду моьттуш балахь бакъ дац шуна, тахана хӀокху пачхьалкхаша даръелла ю хьуна уьш пачхьалкхашка йолу. Царна тахана доккха бахьана ца деза, бусулба вуй аьлла, дӀайгӀиттал а кхоьссина араваккха. Хьо мел чӀогӀа гражданин валахь, кхетий шу? Цундела зама хийцалуш ю. Ветеран, со вели шуна. ХӀун ала гӀертара хӀинца, и къамелаш деш болу нах, уьш мел доьналла долуш бу, гуш ма дай, хӀунда аьлча нормальный стаг и къамелаш дийр дац. Нормальный стаг шен кхетам болуш, къахетам болуш, хӀуманна ойла а еш, тӀаьхьенан ойла а еш, къоман ойла еш хир ву. Ну, хӀара цхьа призываш, цхьа деш, даккхий къамелаш деш, урс тӀаккха хӀара дан дезий, шу лоьхуш дуй бохуш волу стаг, и шегара дац и. Иштта ледара нах иза цхьа ницкъан тӀехьа дӀалечкъаш хуьлу уьш. Цхьа ницкъ буй. ТӀаккха хӀинца иштта хӀумаш дуьйцуш волу стаг, цунна хаьа, шегара спрос хир юй, хӀун хир дуй, шел лелийнарг, и цхьа хӀума аьлла Ӏаш ма ваций, дукха хӀумаш ма дай, цхьа дош аьлла Ӏаш ма ваций, эцу наха мел йолу агӀор къахьегна, ямартлонаш, тешнабехкаш бина нах бу уьш. ХӀетахь царна Нохчийчу ваха маьрша нохчий царна езийла дац. Эзаршкахь ма бай вайн нохчаша зен дина дац. Ямартло мел йолу агӀор хӀокху Ӏедалехь, шен тӀом балли нах бац, церан шаьш и лелийна хӀумаш хаьа царна. ТӀаккха и шаьш и лелийна долу хӀуманна дӀалачкъа ницкъ беза-кх царна. И шаьш лелийна хаьа, и шен цӀарца лелаш шу бан ма яц, и ма яц, и гучуваьлла ваьхьар ваша вац иза. Хетий, ас хӀокху чохь со мила ву аьлла, цӀахь хууш, Далла дерг бац ас. Но и хаийта ваьхьар ваша ву, ас цхьанна урс хьакха деза ца аьлла. Но хӀара урс хьакха деза бохуш верг лечкъаш ву. Ас и хӀумаш цхьа тӀехьа цхьа дӀалечкъаш ницкъ буй цхьа, эцу ницкъаш тӀехьа дӀалечкъаш дела и гезаре яц. Но шен цӀарца и цӀа лелаш ца хуьлу. Вот и ницкъ болчу агӀор йолий, харцонаш лелайо эцу наха халкъ тӀехь. ХӀунда аьлча ас бахьа первый тӀом бечу мел кӀезиг нах тӀом беш бара вай. ДӀабели, цхьа жоьлгаш ара а йолу. Вай, цхьа эхь хета а, вай хьо, шин чорахь тӀом бина ца хилча, кара автомат эца эхь хета дезаш ма ву хьо, уже тӀом бац, а хӀун до? Ас алара, шу хьан дуьхьал дохкуш ду, тӀом дӀабаьлла, мостагӀий дӀабахна, хӀара хьан тоха гӀерташ ду шу олий? Вот иштта и быдло масса юй, ара а йолий. Сингаттам, гой. Иштта эцарна лелий, хӀинца лелош бу. Ницкъ бу хӀинца эцу хенахь, и мажош йолчарна ницкъ балли мел беш царна тӀехӀиттина, да, цара 100 доллар лора. ТӀаккха сопровождениеш йора, хӀунда аьлча цара цхьа жамаӀатехь ву аьлча, уьш сацо ваьхьаш цхьа а вацара. ХӀунда аьлча жамаӀате я йо, эцу постехь лаьтташ волу иттаган цара мийра беттара. ХӀетахь, шайниг дӀа хӀунда ца йойтана вара. Иштта тӀаккха хӀорш эцу жамаӀаташка юкъа гӀерташ, схьа гӀерташ, хене болу гӀерташ дац. Вот, хӀинца юха кхин Ӏедал деача, эцу Ӏедале дӀабоьлху уьш. Вот и шайн цхьа къомаца связь, гергарло йоцуш, цхьа выжить дан гӀерташ дац, муьлххачу агӀор бас китайцаш хьабо, эцу китайцашка дехьа бевлла, выжить дан гӀерташ яц цара, и церан мекхаш леладе, китайский мекхаш лелош лелар бу уьш, кхин эхь, просто выжить дан гӀерташ пайда боцуш болу уьш. Выжить дан гӀерташ ду хене йолу. ХӀунда аьлча дешна уьш яц, болх бан лууш уьш ца хуьлу. ХӀунда аьлча удугос малла, зачем нам фабрики, завод? Заводаш, фабрикаш ца хилча, Нохчийчоь ехар яц-кх. Шу муха дахийта дохку-кх Нохчийчоь? А тӀелетар ду хьайоккхур ю. Аша динарг гуш ду-кх шу тӀелетташ динарг. Заводаш, фабрикаш ял ехаш. Ва цхьаболу нах тӀом бан зударш, бераш хӀун дийр ду, а? Боьрша нах тӀом бийр бу, зударш, бераш хӀун дийр ду, къам даха дезаш ма ду. Удуговера коьрта чохь долу, цунна тӀехь йохкаелла хӀумаш иштта даха дезаш ма даций къам. Ас баьхьа хӀорш цхьа ницкъан тӀехьа а лечкъий, цхьа ша лелош яхьар яц, иштта цхьа ницкъ болу агӀор йолу, эц тӀехьа а гӀуттий до и Маугли яра чохь, и шакал ярий? До, тигр да, ле, цуьнан тигран тӀехь иштта цхьа лелаш хӀумаш йора ша, шакалаш юй. Цхьа ницкъ болу агӀор йолу, и беспредельничать деш дац. Ну, хӀорш беспредельничать хьан тӀехь еш ю, нохчашна тӀехь. ХӀунда аьлча афганцаш хӀокхахь хӀара шайн коча гӀоьртуьйтур вац хӀокхо, цхьа цул афганцаш лахахь а делахь, цхьа хӀокхахь динехь боцуш берш кхиниш, цара мийра беттар бохьу. И кхечу сирийчаш коча ву хӀара, цара мийра бех гӀоьртуьйтур вац. ХӀокхо хӀун ду? Нохчашна юкъехь иштта цхьа 30 стаг гӀорша, хӀокхарна дан дезарг дийр ду вай, вай. Эр хаьа цу, цхьа ву афганцийн коча ву. Мел бачи-бази кхузахь йогӀуш, мел лумаш. Гина-кх суна уьш, гайтина хӀара бачи-бази вон, хӀара бачи-бази вон бохуш, дукха гайтина-кх суна кхузахь. ХӀорш кхечеран коча йогӀу яхьар яц, иштта 30 стаг ву, цу тӀехь цхьа нах хир ду вай, царна мийра беттар бу, урс хьокхур ду боху. Цхьа нах хила лаьа кхарна, нах я йоцуш, иштта цхьа всё равно цхьа хила лаьа-кх шен, йоций-м хаьа кхунна ша, иштта цхьа цхьана хӀума а дина, иштта стаг хила лууш дац, муха хила стаг хила лууш. Муха хила стаг ца хуьлу. ХӀетахь, хьо до цхьа 30 стагана тӀехь стаг хила ца гӀерта, хьо иштта стаг хила хьаван везаш ма ву, по жизни хи цац хила хила везаш ма ву стаг. Хьо хӀун стаг хилла? Цундела ас и чохь и къамелаш дайтинарг, и канал йолчун уьш муьлш бу хаьа, хӀун ду хаьа. Цундела нормально стаг сабар дел аьлла, юханехьа чу йоьдуш условия хӀун хӀиттор ю вай? Сабар дел. Иштта делахь вогӀур ву. Но шу базаршца чу а веана, шу хӀумаш чекхдилийта чу вогӀур вац. Аьлла дуй, иштта цхьа жёстко къамел долуш, иштта дан сабар дел аьлла. Ткъа борша бу, гӀиллакх гӀуллакх ду аьлла дийр ду вай къамел. Вуьшта къамел дийр дац цо аьлла. Хаа а хууш, мел долуш, ас сайга хаьттича дӀалур яра, Гезари юй. Вайн дуккха нах Ӏад Ӏийна дела, со Ӏад Ӏийна дела, шолгӀа тӀом бале, нах Ӏад Ӏийна дела, тӀемалой кхиниш Ӏад Ӏийна дела, и Гезари ара а йевлла, цара бохам баьккхи вайн. Бохам бу и, ала дезаш преступление, цара йинарг преступление ю, цаьргара жоп хатта дезаш дара. Но эцу хенахь Ӏедал дацара, кхолла гӀерташ хица бен тӀом дӀабаьлла бацара, муьлхачу агӀор хьаьнгара гӀо деха деза, цхьа а агӀо яцара вай. Масхадовн гонахьа и жоьлгаш гонахьа евллера, и шариӀат таре бохуш. Ижи цунна цо хӀун дийр ду ша? Цунна ша хӀун дан деза ца хаьара цхьана агӀор. Дудаевн гонахьа а яра, Дудас олу бара дӀахьаьжча, дӀа мел хӀоттийнарг жуьрг хуьлуш дац. ХӀун дан деза ца хууш. Ну, иштта, уллехь накъостий бацара цунна, действительно, накъостий хилларш дуккха беллера. Биснарш дӀатеттинера, схьатеттинера, бекъабелла бара. А и мел ю газ араяьлла, и газ араяьлла, сацо стаг вацара. Ах, тахана а ю хӀара Гезари йохкуш, хьо Европехь цӀахь иштта йойда, ницкъ болчу агӀор йовлий дац. Хьо мила ву хьажахь, хьо нохчи волу, нохчи хилий дӀа ву. Новкъа ду хӀара хӀумаш юй. ХӀара хӀума йийр йолу ма яц, цхьа хӀума дийр долу мила ву хаийта. Бохуш, ахь леха а ца оьшу, ас хьо лахара вара. Хетий хьо мила ву хаийта? Ахь со леха везар вац, допустим, ас хьо лахара ву, допустим. Хьо мила ву хаийта? Вот иштта хӀоттор ду вопрос. Хаийта? Урс вакхар ду боху, гори, мила ву хаийта? Ва хьо лахара ву. Бакъдерг аьлча, ас хьо лоьхур яц хьо санна Гезари дукха хьуна шуна тӀаьхьаваьлла хан я, цӀерде дӀа а елла, хӀара газ ю шуна аьлла дац. ХӀара дӀахьажа елла аьлла дуй, дӀахьажа. ХӀара цӀа ца яхьа, я, хӀун удийр ду-кх вай, цӀа хьажехь, цӀахь мотт беттар бу-кх вай. ХӀокхуьнан хӀара стаг я ма яц. Ас бах, дӀа ца ван, хӀун удийр ду цо, но дӀахьажа вац, цӀахь мотт беттар бу. Афганистане а и гӀур вац. Вела со. Дайзло де ду, Питера, ЛДПР ву ша эр ду-кх цо цӀа ца ван. Цо официально ша ЛДПР ву эр ду-кх цо цӀа ца ван. И эр долуш хӀума юкъа яьккхина. Халиф хӀокху Шарли Эбдо ца хилар, чӀогӀа ощутимо дон, хӀума дара къибег президент ара а бевлла дац, террористический акт яра къи хилларг дон. Иза йон иза юкъа йогӀуш, тӀа до корта баккхар дацара эцу Франца, иза дон иза юкъа догӀуш, и спящая ячейка сама йолла, призывать деш ду к убийствам дон, да, саьачул тӀаьхьа. Цхьа шеко яц кхунна дой, цара уьш 2 секунд хьалагӀор ма бу, уьш хьакарвар ма бу царна уьш, да. Цхьа жима зацепка царна хилчул тӀаьхьа. Цара уьш хьакарвар бу кхунна, ле шайн мотт цхьана метте белла Ӏад Ӏабеза нах. Ну, цара уьш хьамалагӀор бу. И тайпа хӀума шайна юха ца хилийта, хӀунда аьлча ас шу Ӏад Ӏа, ас кхечаьрга а, депутаташка а дӀа а олур ду, вукхаьрга а олур ду аьлча, и церан Ӏедал дуй, и меттахдер ду-кх 2 секунд дуй, шайн полномочия шаьш кхочуш ца йина аьлла, шайна ца хилийта дуй. Шу предупреждать динера, аша дан а ца ди хӀума, шайна тӀе ца дожийта дац. ХӀунда аьлча и серьёзный хӀума дара. Да, да, дешал дала со антитеррористический центр термин хӀоттана Ӏаш ву-кх, да, чу веана, Кыргызстано, чохь болтать деш, вайшина Ӏаш ду шу аьлла, бехк баьккхина. Къора эцна вай, негр санна юьхьӀаьржа хӀоьттина, хӀинца цига вогӀун цара хӀун олу хьажа вогӀу со. Ас бесплатно болх бийр бу. Хали, валлахи, бар уьш, метте Страсбургехь 23 февраля хуьлу вовшех кхета адам, кхидерг хуьлу адам вовшех кхета. Вайна тӀаьхьа вай арадаьлча, дуккха адам тӀаьхьахӀуттур дара шуна вайна. Кхуза, Европехь долу адам всё равно кхетам кхин болуш ма дуй иза, хӀунда аьлча оцу кӀурнах, массо а оцу тӀамах де хьадаьхкина адам ду вай, в основном Европехь дерш. Уьш максимум кхузахь хилийтахь, цхьа 1000 человек хилийтахь, уьш кхин хир вац, уьш кхузахь Европехь вовшах тоьхча, и къотӀарчу дуй уьш. Оцу Страсбург хьалха йолу шорта материал ю, хьоьхьа а ю и материал. Цхьана дийнахь масане хуьлу, цхьана баттахь, шина баттахь болх бина, цхьана дийнахь оцу Страсбургехь вовшех кхетта громкоговоритель царна оцу хьалха дуй, и цара деш долу къамелаш дуй, перевод деш, цара еш йолу призываш ярх царна гайта еш. ХӀара боху тхо цу къомах, цигара дацара, хӀара нах бахьана долуш, тхо а дай а боху кхара, шу а дай а боху кхара, аьлла дуй, дӀагайта дезаш дара шуна и хӀума, если дара вай хӀума леладер дезаш дуй. ХӀун ду? Хара шаьш хьалица цхьа депортича вай, праваш нарушать деш дуй, хӀара дуй, важа дуй, олий, белха хуьтту. Суна хьалха хӀоттар делахь хӀун ду аьлла. ТӀаьхьа просто хьажош ма вац кху стаг, да, дац. 5 шар, 6 шар, 10 шар Ӏийна волу стаг вац, тӀаьхьа цхьа призывать деш, цхьа кӀур кегийна стаг вац. Юха белха хӀуьтту, вай, хӀун ду кхуза эцна тийсалуш, кхуза дӀа ца йоьдуш, когаш, куьйгаш хьоькхуш дӀа ца ван гӀерташ. Вай, дӀагӀур-кх бусулба пачхьалкхехь, хӀун ду? ХӀокхара дӀахьажош хилча. ХӀокхара, конечно, хьо везар вац, ахь хӀокхе нехан махка а вахана, нехан чу а вахана, хӀорш боьха хӀумаш ю, хӀорш байа беза бохуш хилча. Хьо до цхьа нехан чу а вахана дац, нах реза хир ма бац, шаьш хьо чу витина, ахь баккха, до кхечаьрга. Хьан дуьйла вай хӀокхарна тешнабехк бийр бу, хӀорш байа беза, хӀорш боьха хӀумаш ю. Вайца дуккха гуллур ду кхара, ох, бусулба хи Дала ма, бусулба хир ю хӀара бохуш дуьйцуш хилча. Вай, ахь нехан чу а вахана, ахь хӀумаш дуьйцуш хилча, нах хьуна реза хир бу, цара, конечно, хьо ара воккхур. Эхь ма яц цуьнгахь. ХӀокхара-м шаьш хӀуъа лелийча магош ду кхара, кхеран эхь яц кхарна мега. Кхеран до дуьххьара хьан вохуш ву, цо лелийна хӀума ду кхара лелорг. Цунна иза иштта ваьхна ву, тӀелеташ, схьалеташ, схьайоккхуш. Дуй, къахьегаш ваьхна вац и, вайна гуш дуй. Цо къа ца хьегна, цунна тӀехӀиттинчара къа ца хьегна, уьш къахьегна нах бац цунна тӀехӀитташ. Уьш даиман тӀемаш беш хьайогӀуш хилла нах бу. Кхара цхьа уьш жихаде, хӀан-хӀа, жихаде, уьш тӀемаш беш долу нехан хӀумаш хьайогӀуш делла ду уьш, къахьегбалхьара, аккха суна а уьш Ӏале къахьоьгуш делла нах бу уьш аьлла, суна пример хир яра. Но суна тахана хаьа уьш къахьегна нах боций. Уьш даима цхьа нехан латташ тӀелеташ, нах хьийзош, юха хьалаьцна болу зударий, бераш духкуш делла нах бу уьш. Эцу суна дика пример яц и. Уьш цхьа къахьоьгуш, цо гайтинехьара шен, цхьа хӀоккхул цунна, хӀоккхул и финикаш лелош вара, хӀоккхул бахам бара, эмкалш кхобуш вара, хӀара дара, хӀара делахь цӀена стаг ма хилли. Вай хьаьжа санна, я Ӏовда санна, аккха цхьаъ суна пример хир ву. Но тахана хьагуш долу сурт, цо хӀун лелийна до, цхьана, цхьа племен тӀе хӀоккхул 100 стаг тӀе вохуьйтура, тӀелата. На рассвете тӀе а летта, уьш байа а байина, зударий, бераш доьхкур бу, хӀумаш хилча, аккха аса тӀе ца лоцу и, суна ца мега и. Но эхь яхь йоцуш волу стагана и мега, хӀунда аьлча цуьнан коьрта чохь и ду. Цо ша дийр ду и, цундела мега цунна. Аса и дийр дац, суна и ца мега. Аса дийр доцу дела. А вукхо дийр ду, цунна и мега, и ду, кхин разница шу ма дац. Эцу стаг гойтуш ву иза, ахь къобалдой и боьхалла, значит, ахь дийр долу, хьайн кадалахь дийр ду-кх ахь. Ну, ас дийр дац и, и ю-кх разница. Вели со. Ас боху хьоьга, хӀинца 10 шо хьалха хиллера, моьттуш ву-кх со, 15 года дера моьттуш ву со, Шарли Эбдо. Цара эша Интерпол чу кхуссур ву хьуна, Турци шайга хӀора хьало ала дац, цхьаллиг цхьа проблема йоцу нохчий хӀума хьакхуссур ю хьуна царна. Цара цуьнан тӀехула париться абсолютно дийр а дац дона. И боьха хӀума шен дона ду, цхьа нах Ӏехош, цхьа нах бойуш лелаш вара. Уьш дӀаяхьа езаш ю ма а сон. ХӀара адам холчахь латтош ду цара. Уьш натуральный террористаш ю уьш дуй. Уьш фанаташ ю уьш дона, эцу идеологи чухула дӀайоьдуш. Хотя сами они ничего не делают, дуй, других призывают, дац, к убийству. Серьёзно хӀума дай церан багара арадолуш долу дешнаш дац. А есть показать, метта Францехь хилларг ду, Шарли Эбдо ю, царна тоьар ду-кх. Суна хаьа, уьш меттах бойр бу аьлла хеташ ву-кх со, шеко яц со тӀехь дуй. Шайн пачхьалкхашна шайна хила лаьар дац царна. Цара ячейкаш хьакарош дӀайогӀур ю. Иштта дӀахӀиттина Ӏедал ма дай иза белхан. Вай машен лачкъор дац, ГӀо дан деза, велосипед лачкъор дац. Царна уьш бу бац хуур дац, вай гӀо дан деза. Вай хьадаьхкина Ӏаш хилча гӀо дан деза вай. А самое вот, и преступление сейчас это не связано, там, машен лачкъор, и там, велосипед лачкъор, и хӀумаш ма дац уьш. Человекоубийство дона, серьёзно хӀума дай уьш, корта баккхар да са дона. Оволи целый дона, къам гӀат ма дой цара дона. Как это церан полиция, как это они не углядели такое бохуш дац, царна тӀе ма доьду и хӀума дуй, как они допустили такого бохуш дац. Иштта дӀанисло-кх и дона, оконцовке. Велис. ДӀанислой, дӀасавала, схьавала йиш йолуш. Ас лаца дезаш долу да, ас лоцур ду, ваха везаче гӀур ву, хӀума а дийр ду. ДӀахӀотта везаче дӀахӀуттур ву, ас лечкъа а ца до, сайга далуш долу, хӀара нохчийн къоман дуьхьа да, ас лоцур ду. ХӀинца Делан къинхетам хӀинца уже тӀедогӀуш кӀирнах хӀокху лагерера дехьа воккхуш ву со, аьлла цара соьга. Дикка хан яьккхи аса хӀокху лагерехь, 29 бутт герга. Вукху лагерехь 20 де, хӀокху цхьа 20 бутт лагершкахь даьккхина аса. Но хӀинца понедельникехь дехьа воккхур ву аьлла, дехьа воккхий, ткъа нормальчу метте кхочур вац дера, кхача. ТӀаккха аьтта хир ду, ца кхача хӀун дийр ду, ма дац. Но дӀанислой аса хӀара нохчийн къоман некъа тӀехь аса болх бийр бу. Вот, иштта. Сайга далуш дерг Дала мукъалахь. Бутт пича ца го, ветеран. Со хезар дӀавогӀур ву, новоселье, муьттеш, молд олуш. Да, Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Цхьа нормальче кхочур вац те аьлла дуй иштта? Дала мукъалахь. Нацкъара вуш положение яра сан, но дӀасавала, схьавала. Ас бах сайга далуш дерг, ас дийр ду, хӀунда аьлча ас царна дина долу хӀуманна а ойла ю ас, делахь, эццахь хила везаш хила со, хӀара хӀума дан дезаш хила. Со а тӀе цхьаболу наха жоьлгаш хӀу леладо го, кхин хӀума го, цаьрца чекхдоккху. Хьо посторонний наблюдатель хила, безучастный. Цхьа а бала а боцуш, равнодушно. ТӀаккха и жоьлгаш совцу. И жуьлг сацо тӀе а вахана Ӏедде аларх, наоборот, дика хӀума ду-кх ахь деш, хӀунда аьлча и жуьлг а цхьа хьуна ца дарха догӀу, хьайна дича-м хьуна мегар дац догӀу, цхьа кхечу стагана деш дерг ма ду ахь сацош, цунга и ца дайта. Цунга и ца дайта сацош ма ву, Ӏедал тӀе а вахана ду гой шуна, до боьха хӀума, цо цхьа преступление елла я еш волахь, цунга и еш волахь уже жима тӀехь хила там бу, цунга ца яйта, и до боьха хӀума ю шуна, цо цхьа вон хӀума дийр ду хьуна. Вай мотт тора бу бохуш дуьйцуш волу стаг, и вообще боьха хӀума го суна. И до цунга и ца дайта, ахь хьоьга и сацор вац, ахь сацош вац, до Ӏедал ма ду и сацо. Но цо цхьа стагана тешнабехк ямарт бо, цхьа мийра ма, и стаг соцур йолуш ма яц ша саццай. Цо цунна тешнабехк бер кхидӀа бийр бу, и боьха хӀума соцуш ма яц, цуьнан границаш а яц, цуьнан мера хӀун ю ца хаьа, сацар ву, и вузур волуш вац, цкъа иштта веха и. Цундела хӀара вайн юкъ кхоьссина хӀума ду, мотт тохар ду, хӀара ду бохуш, тойзанца нисса бах. И гӀазкхийн хӀумаш ду вайн цхьа юкъадаьржина, дӀадаха деза, Ӏаьрбийн хӀумаш дӀадаха деза, гӀазкхийн хӀумаш дӀадаха деза, хьо нохчи вуй, хьо нохчи хилахь. Хьайн дика хӀума гой хьуна, эца гӀазкхи валахь, кхечера валахь, якут валахь, дика хӀума гой хьуна, хьаэца. Дика хӀума. Ну, церан цхьа хуьлу кхара, европейцаш мо бу дешар. Дика ду кхуьй дешар. Деша деза, хьан хӀунда ца оьцуш? Ас бах и жуьгтий доьшуш бацара, хьекъал долуш бацара, царна хӀун хир дара? Эца 16 миллион волу, эца юкъехь масийтта миллион Ӏараб бу. Эца гонахьа болу Ӏарбаш, и Ӏарбой санна Ӏовдал балахьара, церан оружие кхин ма яц, Ӏарбаш хӀаллакбе дӀабаьхна, цига цхьа жуьгти вуьтур ма вацара цара. Уьш выживать хӀунда деш бу, хьекъал долуш болу дела. Цара лела хуу дела, баха хуу дела, цара доьшуш дела. Ас бах уьш Ӏарбой санна Ӏовдал балахьара, уже до 57-й годехь, и тӀом тӀелеттачийн до 67-й уьш дуьйцур дац, 73-й год уьш дуьйцур дац вай, масийттаза летта. Уьш Ӏовдал хилахь, эццахь уже байина дӀабаьхкира ма бара, хӀунда аьлча Сири, Египет, Ирак царна тӀе ца летташ паччахь кхийста ма яцара. Иттех паччахь тӀе ма летти. Уьш хьекъал долуш, шу ма хилар бахьана долуш. Америко гӀо дина. Цундела шайн накъост, и нохчашна хаа веза, шайн накъост лаха. А вай мостагӀий лоьху накъост ца лохуш. Хьо хьайн накъост лаха хаий, доккха хӀума дуй. Хьан къам выжить дийр ду. А вай мостагӀий лоьхуш ду, Израиль хӀарий важий бохуш. Цундела вайн хила дезарг хуьлу, вай хьекъале дахкалц цара хир ду вайна. МостагӀий ца лоьхуш, накъостий леха беза. Вайн накъост мила хила хьовза еза, Ӏарбойн накъостий ца хилла ду даш ша бах. Басаев Шемилс бара, исламский алар дац, и от нас отвернулись. Цхьа исламский пачхьалкхо гӀо ца ди, Европа отвернулась вай. Вай, вайн, хьайн накъост лаха хаа деза, а вай мостагӀий лоьхуш, хьайн накъост. Вуйн ду, цунах накъост вай веза. Я вай цунах мостагӀа вазар, заявить вай, хӀорш боьха хӀумаш ю, керста бохуш бай а беза, хӀокху кхаьчна тӀом бан беза, вайн тӀедиллина дохуш бай а олий. Вай цунах накъост ве, хьуна пайдера хир ма вуй. Хьуна оьшучун цо гӀо дийр ма ду хьуна. Вайна гӀо динарш муьлш бу? ХӀара Европа ю-кх. До атагӀахь байина лоьраш муьлш бу? Европера баьхкина лоьраш бара-кх, цхьа Ӏарби махкара лор варий вай чохь? Ас бах, и шайн молланаш хьа а дохьуш, и шайн молланаш хьа а кхоьхьуш, лечить беш хила болу. ХӀара европейский лоьраш байира-кх вай. Красный Крест яра Нохчийчохь ерг. Мел дом лелош берш уьш бара, вай царах гӀо деш хилча, хьуна хьа а оьхуш, гӀо деш хилча, вай, хьуна цара, тхо хьуна, цара боху вай шу накъостий ду. Вайн гӀо дан баьхкина бу, а вай, шу ду, кафирш ма ду шу, боьхалш ма шу ду. Вай тӀаьхьа дуьйцу шу ду. ГӀаскхашна тӀе беш болу белла бац цара, байра гӀаскхашна тӀе белла, до Адамий, до ойтран Адам, меллиг а цара лелийна хӀумаш гуш ма ду вай. Иза ма ву и до халиф ву ша аьлла, халиф ма яри. Иза дин даржош ву бо, иштта бац иза. Иза дин цхьа хӀокхарна хаьа нах эгӀало вай. Тахана адам эгӀалуш дерг уггар чӀогӀа дин дуй Нохчийчохь, динца эгӀалуш ву. Они знают этот козырь, и церан карахь ю и. Вели со. Цхьамма ца до цара вон болх. Цара хьан деша дахана долу бераш, нохчий бераш дуй, царна проблема ю цара йина йолу преступлени. Дош деше даьлча, просто тӀехтоьхчи, эче университетехь доьшуш болу студенташ ховшах, шу нохчий коьрташ дохуш ду, иштта арш детташ ду аьлча, царна ма дуй гӀо-м хьуна, цхьанна хуьлуш ма дац и, цхьана винчун. Цо целый къам бехдеш ма дай, эцу нагӀосто. ХӀинца вистхуьлуш волу вац, кхин вацара, почему вы не умираете бохуш. Церан хӀумаш ма ду цара хьадохьуш дерг, нохчийн мотт буьйцуш дац, царна тӀе ялойчун. Иштта цундела и нах дӀабаха безаш бу. ХӀокху хьалакхуьуш нах бу, кегий бераш ду, йоӀ, кӀант. Царна новкъарло еш ю цара, шайн ницкъ некъ дӀабаха. До седьмого веке дӀатоьхча бу цара уьш, дуй, шайн деша гӀерташ долу бераш. Уьш муьлш бара хаьий шуна? ХӀинца и тахана бехк ма билла. Бехк ма билла. Муьлш бу хаьий шуна? Чу баьхкина цу меттехь, и угрозаш кхиссина санна шуьй цхьа гезарий. О, дуй, дуй, яр дий ду беш. И санна йолу гезарий юй, церан белла бу шуна уьш. Аса хаьий шуна, белла бу шуна уьш. Угрозаш сыпать еш уьш. И санна болчара деш ду шуна, деш дерг дуй? Леха, первый тӀем тӀехь цхьа Ӏарбой журналист гина вай, мел дес Европера журналист бар, дукха гина-кх суна, вообще дукха гина-кх суна. Ӏарбо цхьа хаац суна журналист, цхьа хаавелла вац, хила-хила там бу. Европейский журналист бар, освещать деш, дуьненна хоуьйтуш, Европе, Россина, Нохчийчохь деш дерг. Ну, кхара, шу первый тӀом дӀабаьлча, хӀокхара и нах, журналист мел беш и до буьйлийна. Курик йогина, шолгӀа тӀем тӀехь цхьа журналист вац, цу ду ца хаьа нохчий. Вай и гайта ницкъ бац, цу ма дац. Дуьсу-кх вай. Хетий шу? Вайжан, хӀара вай юккъехь йолумаш вай совца ца йой. Цхьа сабар де аьлча, кхеташ ваца, хӀара Ӏедал дуй хӀокху Европехь, сабар де, хӀара гвайжан, хӀара боьху, хӀара нохчий ю бохуш ю, хӀокху къомо, хӀокху хӀумано тхан къам бехдо. ХӀара санна бахьана долуш, хӀара хӀума бахьана долуш, тхан къоман гвай хӀо цӀе кхуллу. Аьлла ду, и таг сацийта еш, и соцур йолуш яц цунна, эхь, яхь хӀун ю ца хаьа цунна. Нохчалла цуьнгара дӀаяьлла. ХӀинца и до, иншааллахӀ бохуш йолу, цунна дӀаяьлла нохчалла цунна. Шайн нохчий юм олу цунна, ем яц и. ДӀаяьлла. ХӀара нохчийчунна хьакхаьчна ву хӀара урс. Ас бахьа цхьа афганцо кхечо хьакхуьйтур-м, хӀумма а дойтур-м, я мери тохуьйтур бац. Тоху. ХӀинца со лагерехь волу бац, хӀинца тхо шиъ ву кхузахь, ну, и афганцаш меллиг ю кхузахь, эца афганцаш дов даьллера, хӀумма а дац, цхьа нормально. Но шайн ка даьллехь уьш дуккха а бу, уьш тӀекхетар а бара уьш хӀума. Но цара, эца афганцаш со ву сецош верг, со Ӏад Ӏара коьртан дика вац бохуш дуй, наоборот. Это. Но суна цхьа хӀума хаьа, хьуна ву аьлла волу нохчи хьуна мила-милли хуттур вацарий хаьа суна. Дуьхьал вала улле аьтта дуй, но иштта газа аьтта хуттур яцара. Урс бӀоккхур дара цо. Но хьуна дуккха афганцаш хӀора хилча дуй, царна дуьхьал валам шиъ а кхоъ а лата, доьналла долуш хила везий. Но суна хаьа, хила болу нохчий кхузахь кхиниш хаьа суна. Мила латалур волуш вала, летар мила вара хаьа суна. Хетий? Къамелаш дарх тоьаш дац. Хьо кхаьчча, хьо таг хилахь, хьо Европехь вега, Европехь таг хилахь, хьо ваха. Цул хьалха хилла хӀумаш бас кхуза дийца а ца дуьйцу сайн. Хьо мулха валахь, со-м цхьаъ бен вац, эццахь хьалха дойнаш долчу цхьаъ вац. Суна дуккха а нисбелла ду хьуна. Хетий, но суна хӀокху хиллачарах, хир болчарах мила хир вара хаьа суна. Массаниг нормально. Ас хиллачаьрга хьаьжча дуй, иза вуьш ша ма бу. Мел доьналла ду, дац бан иза. Сан 56-й год ду доьдуш. Но со воккхавар аьлла, юха вала а, пайда боцуш вала а ца магийна ас сайна а. Дера ца магийна-кх. Но хир болу нохчий-м гина суна кхузахь хӀинца. Цара хӀун дийр дара, берриг ваккха суна. Шел вохий бацарий го-кх суна. Хьан венехь, таг боху хилахь кхуза, урс хьакха езий, хьанна хьакха еза шу? Ас дийр дерг дийр дац, эца урс хьакха еза бохучо, ялх-ворхӀ таг дуьхьал ваьлча дуй? Дера вахьар вац кхин цаьрга хӀума ала а, амма. Эца урс хьакха дезаш ву, дийр дац цунна аса. Эца кхин гонахьа буй, афганцаш буй уьш дукха. Не, угрозаш сыпать йина ша ас бохург, уьш церан белла бу, шаьш хӀума дийр долуш бац уьш. Нохчийчунна дийр ду, важа шаьш хӀума дийр долуш. ХӀума йийр яц, хӀума йийр яц. И цхьа молодойнаш яц, и цхьа молодой, это нормально шен сформироваться ца динарш буй мозгеш. И молодойнаш торпедаш использовать йийр ю цара. Их могут, да, я цан и настропалить бина уьш, ер ду, важа ду бохуш, цхьа тӀуьлланг йиттина, чугӀоьцур бу цара. Эца молланаш и цари. Шаьш дийр дац шуна царна никогда в жизни, цхьа хӀума дан яхьар йолуш хӀумаш яц, цхьа нийса элира иза. Цхьа тарпеташ использовать вира, молодойнаш использовать бийр бу. Кхин иштта бац шуна, пайден яц шуна хӀумаш, ю уьш, доцу боьхамаш ю шуна, гӀазкхичийн белла ю шуна уьш. Угрозаш кхерабан гӀерташ, хӀинца кхерабан кху чохь хӀинца метте, эрий, важий баьхний, да урс хьокхур дуй, дойур дуй шу, дай дезаш дуй шу бохуш. И молодёжан метте хьалха юлаелла шу, деша ца доьшуш юлаелла шу молодёжь яц, церан цхьайчу битта, цаьрга исполнить дайта иза дуй. А потом чу куьг тоьхна, делахь тхо оха хӀумма ца дина баха. Иштта ю шуна боьхамаш. Я в России хилчам цара и да, дийр дара цара, царна хӀумма дийр дацара. В Европе они будут бояться сами сделать. Бераш использовать дийр ду. Цундела сан кхера оьшуш дац цхьа хӀума, цхьа хӀума йийр йолуш яц. Амма баххара цу меттехь, мичахь ву бара, Франция ву бара, канал хьайиллинарг. Его цепануть, он хьан дуьйцур ду, муьлш бу уьш, бойуш бу цунна. Он прекрасно знает их. Подготовленная акция яра иштта. Хьан дуьйла кхуш, шу дуьйла, чу биган, сом цига а ца, хьан вер ца, шайнаш хьалалат, мен саггала теш цара, шу дешаг ду цига чохь веш цара, ладугӀуш. Алло, цигахь спецоперация ма яра хаьа хьуна. Вай уже шайн хьожа ца йогӀий, шайн дайш доций хаьа царна. ЛадугӀуш берш буй, уьш кхеро яра цигахь цель. Да, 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 да. ТӀера дӀабовлийти, юххера дӀабовлийти, шаьш эр дийр ду, важа дийр ду бохуш. Их запугать. Три, несколько яра уьш цигахь. Первое до, я дуьйцуш берш бац, хӀинца вай чоьнаш буй, и цаьрга объяснять деш вай чохь Ӏаш долу. Вайна угроза яра кхуш. ШолгӀа делахь, ладугӀуш берш бац, цхьа меттехь яккхар къаьда дийр ду. Ла ца дугӀуш, записываться ца деш, АтӀича гӀулехь ду аьлла, йистах багӀий. И этих молодых пацанов использовать, молодых пацанов использовать, хьажал, ерш боьхамаш ю шуна, ерш яй йохуш ю шуна, дино ег магийна ду шуна аьлла, уьш чу гӀеций. И торпедаш яц? Я их торпедами называю. Лёга, Абу Халид бо, и петух яц. Если связи ялахь, со любой метте тӀе вуьйцу цунна. Ша таг боьрша ялахь, ша иштта ву, ша хӀокхунна иштта боккхур бу боху аьлла, корта бац, иштта нахана видео яккхий, ша йолу меттиг ала. Таг ма хило, абар. Тормози, Халиф, Халиф. Мал, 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 мал. Тхо кхузахь маршалла ду шуна. Личный разборкаш еш дац тхо кхузахь. Собар де, и Хали, Нахана вай оцу нах йоцу, просто призыв ша, охар молодёжи еш. Хорошо, хорошо. Халиф, оьшуш дац, цхьа хьан вагӀа ца оьшу, цхьа сом дойу нах бац уьш, цхьа сом дойу, цхьа евро дойу нах бац. Эдди ала аьлла, велхар ву кхин. Эдер дӀайигар боьхам дӀахьажа яллар. И велхар ю кхузера дӀа ца ян гӀерташ, велхар ваша дуй. ДӀа ца ваха, велхар ву кхо Европера, бусулба ву бохуш волу таг ваха Европера дӀа ца ваха. ТӀаккха до цӀахь дӀакхочий цӀа, дӀахьажа вай цӀа. А цигахь мотт хьоькхур бу царна, иш ба, и бохуш. Да, уже кхуза виц ца витча дуй, дӀа ца ваха гӀертар вуй дуьхьар. Ну, кхара дӀахьажа вай, аккха до цӀахь кхин мотт хьоькхуш. Да, царна эхь, эхь яц, эцу нохчичунга хила дезаш долу эхь, эхь яц. ДӀадаьлла и, дӀадаьлла кхеран. Амбетов санна вылечить вийр ву цӀахь, хьалха цӀа ма веана, Иракъ стечкин йиттан, юха охьалин тӀегӀаж ма йиттан санна. Иза болх бийр бу, галдаьлла бан дац цигахь, лахлур бу. Вайн кхузахь уьш лахбелчи, уьш дӀабевлчи, вай деба йиш ю кхузахь болчеран доьзал дебо, иман долуш, хаза нохчалла йолуш, хаза закон дойтуш, полици воьдург, хаза шен кӀант полици вогӀуьйтуш, арми воьдург, арми вогӀуьйтуш, юхаваккха, арми ца вогӀуьйтий бохуш, сеца ца беш вай доьзал. ДӀабахийта беза кхузахь, полици воьдург, полици вогӀуьйта веза, арми воьдург, арми вогӀуьйта веза, деша воьдург, деша вогӀуьйта веза, цхьана лаккхара метте доьшуш хилча, эхь дац, шен таро йоцуш, там, например, ахча оьшуш положениеш, делахь сан нохчийн къам, иштта цхьа хьекъал долуш кӀант ваьллера сан, йоӀ яьллера сан, поддержка хилча вай цхьана иштта дӀавохуьйту ма хьекъал долуш вара аьлча, вай вовшах а тоьхна сом лур ду, деша вогӀуьйтур ву. Цхьа иштта цхьа хӀума, цхьа вовшан, цхьа барт болуш, цхьа хӀума дан деза вай, вуьшта вай къамелаш хила дӀагӀур ду иза. ХӀокху чохь волу стаг кхин вайна оьшуш стаг а вац, хӀокху чохь волу 56 ву вай, оцу 56-ех 50 стаг тоьаш ву-кх вайна, и ша долу хӀума даже и нисдан тоьаш ву-кх вай. Кхин дукха вай оьшуш дац-кх даже. И 50 стаг тоьаш ву-кх вай. Ша волчохь эхь ца хеташ дерг дӀаала дуй, хӀара призыв ю хьовсийша бохуш вайна хӀума дӀа а гойтуш, тахана вайгахь шорта доказательство ю-кх видео. Бакъдерг, нийса дерг ала, цхьа стаг тоьаш ву ладогӀа кхета нах. ладогӀа кхета нах буй хилчахьана, цхьа таг вуй, цо ма-дарра хӀума дӀаолий, эс нахана юкъехь кхеташ нах хилчахьана, 100 таг баха дезаш дац, ма-дарра цхьа таг вуй тоьаш ву. Но тахана ладугӀур долуш нах бара аккха, цӀахь берш кхера хӀокху канал чу бовла схьабовла, хӀунда аьлча охьатаӀийна кхерий, церан бехк бац. Но хӀара хӀума хезча дӀакхача, ладогӀа баьхьаш хилча, кхиниг хилча, дагадега ала хилча бац, цхьа таг тоьаш ма ву. 50, 60 ца оьшу, бакъо юй, нийса дош, цхьамма аьлчий тоьаш ду, ма-дарра. Но охьатаӀийна ду къам. Бакъонна тӀе гӀерта ца дахь гуш ма ду вайна. ХӀокху чохь верг открыто юьхь гайта, хьажал, вай тахана арахь дуй вай. Вай арарниша, вай кхуза дуьххьара кхузахь йолу цӀан цӀана а йина вай. Вай цӀа а дахана цхьа пачхьалкх хуьлур ю, цхьа хӀуманна ойла еш ма дуй вай. А тахана вай даже хӀара меттиг цӀана а ца еш, вай цӀагӀахь, юха кхузара юха а вайна дуьхьал болх бийр ма бу цара кхечу агӀор. Церан тӀаьхье кхуьур ю, церан къотӀарчу хьалакхиъна, шайн дас-нанос делла долу хьекъалца хьалакхуьур ма бу уьш, вайна тӀаккха бали, тӀаккха хала хир бу вайна уьш. Кхузара дуьйна вай цӀанъеш, иштта аьлла, уьш хьалха а беана, тӀаьхьа гӀуьттур ду вай царна. И дийр ду вай. ТӀаман хьалха муха бевллара уьш? Хьалха бевлла берш ма барий уьш цу хенахь? Вот хьалха а беана, вай тӀаьхьа гӀуьттур ду-кх царна. Цхьаболу нах, точно, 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 къонахой эр ду-кх вай, цхьаболу нах, нохчий цӀена шен кхетам болуш волу стаг шен къомана зуламе, бале хир вац. ТӀаккха цхьаболу нах хӀинца нохчий хьалоцу вай. Цхьаболу нах шайн яхь-юьхь йолуш. Шен хьанал доьзал эр ду-кх вай, дас-нанас шен кхетам хилла терра, Ӏовдал ца хилла, хьекъал хилла терра, до шен бер кхано Ӏедал чу вулуш, схьавулуш, наха тӀаьхьа детташ, схьадетташ, мийра бетташ, пайда боцуш ву, боьха хӀума ю ца бахийта шайн цхьаболу наха а, шен бере аьтто балха бац тоьшуьйту-кх. Мала хӀа, тахана санна до камнеш вахкаш хӀумаш ца лелош, цхьа балха ван простой машен а оьций, хӀунда аьлча и камни хехкаш шен йиш ялахь, цо камни хехкаш дешийтахь, но дац чо, хьекъал долчо, и шен камни эца йиш йолу хьа, шен бере доьшуьйту хӀума дийр ду олий, эца бере доьшуьйту. Ахь и бера цунна гӀиллакх хьоьху. Ахь и дешна а ду, цунна гӀиллакх ду, и къоман и бера пайденна ца хуьлу. ХӀунда аьлча гӀиллакх цуьнга ду, шен къоман гӀиллакх, гӀуллакх де къоман пайденна. Зе дийр дац цо. Ахь цо деша а доьшу, эца къоман и пайденна хуьлу. Ирс ду иштта цунна, Делан ирс ду иштта и бер кхиийна. Но хӀара цхьайолу хӀумаш муха кхуьу? И шен къоман тӀехь паразиташ хилла. Я дешна а йоцуш, цхьа хӀума а йоцуш, хӀокхеран Ӏилма ду, хӀокхеран дуьйцуш, иза Ӏилма ма дац, туьйранаш ду и сказкаш. И паразит хуьлу эца къоман тӀехь паразитировать деш. ХӀунда аьлча кхин хьекъал дац, гӀиллакх дац, хӀума дац. ХӀун ду? А нахаца ас бахкана, кхечу къаьмнаш шайна хӀокхунга и кӀур кегабойтур ма бац. Мийра тухур бу, суьйлаш тухур бу кхечо, суьйлаш юкъехь гӀур бан ваций аьлла, урс хьакха ца хьо, бусулба вуй ваций аьлла. Суьйлаш хьо мийра тухур ма бу. Хьо суьйлийн махка ван везар ма ву. А хӀокху цӀахь дӀалечкъина, схьалечкъина, цундела хӀара паразит шуьца цхьа пайденна балхахь йоцуш, шу ба йоцуш йолу. Ну, цхьа нах хила лаьа кхана, я метта, ну, хила лаьа кхана. Ну, цхьа кхечу стагана тӀехь дац, кхерийна, урс хьакха, цуьнгара хьаяьккхина, вот и паразиташ яьржина вайн юкъехь, уьш дуккха. А церан хӀун ду, и ша волуш цунна идди дойла яц, но цунна цхьа тӀехьа дӀалачкъа ницкъ бу тахана царна, дӀалачкъа ницкъаш ма бу царна. Эс ницкъан тӀехьа а лечкъий, ямартонаш еш, лелаш хӀумаш йолуш. И урс хьакхар доьлларг цо ша гайта веза, гайта ца гайта, ша мила ву адрес хьадийца деза, хӀунда аьлча хьо варий ала дуй, а цо цӀа ша мила ву дуьйцур ма дац, теш бехк бийр бу цо. Цо эр дац, хьан велла суна, а мостагӀа кхайди, хьан дела хьан ма хаийта, хьо мила ву мостагӀа бая. Хьан аьлла дела, хьо мила ву? Аьлла, цо эр дац, велли со. И нах, церан и массо хьалхе езаш бу-кх уьш, церан хьалхе мичахь ю вайна хаьа, уьш вайна бойза, церан хьалхе бовдачахь ю. Бовдачахь первый бу уьш, вай царна тӀаьхьакхуьур дац. Но цхьа хӀума далур ду вайна царна. Царна уьш бовда, и церан некъ буй, и вайна бовда ма бойза, оцу некъа тӀе гуранаш ло деза царна, и всё, кхетий шу, цхьа хӀума дац цигахь хала. Уьш бовдур бу первый бовдуш, даима хьалха бу. Ну, эццахь гуранаш доьхчарна, и цаьрца дӀанисдур ду, хьекъал долуш, Ӏовдал хила ца деза, вай паргӀат пачхьалкхаш кхаду ша дерриге, шаьш-шаьш волчохь болх бечарна, цара дуьйцуш долу хӀумаш, до, сан чу субаха, дӀанисдан деза цара дерг Ӏедалца кхечу агӀор дуй, шаьш волчохь, со вирди шу. Халиф, лоцарш тел кхоссачу вац. Хьуна ма ду, декка дӀа ош вуй. ХӀокхунах динехь вешан воцург муха вара? ХӀетахь. О, социал тӀехь хуьлийла, балахь хуьлийла, да? Цигахь ма бу уьш, кефирш. Хацам, француз, со чӀогӀа кӀант вуй хаийта гӀерташ вац, со и таг йоций хаийта гӀертара просто. И таг яц шуна. ЛадогӀар таг яц. Социалке тӀера дӀаваккхар ву хаийта деза, социалке тӀера дӀаваккхийта, велхар ву-кх уже, всё, социалка дӀаяьккхина, велхар волуш стаг ву-кх хьуна. Социалке тӀера дӀаваккхийта веза. Цунна цхьа лета, цхьа евро дойъу нах бац царна ван, да, со мур вацара цхьаьнций. Социалка, ала, ала, хӀара юкъа шина, социалке тӀера дӀаваккхий, всё, первый удар и ю-кх хьуна цунна. Всё. Велхар ву-кх хьуна. И пайда боцуш вер ву-кх хьуна, хӀунда аьлча, всё. Цхьа агӀо яц, болх бац, хӀума лууш яц, и хьекъал цуьнан дац. Собаре, и социалка, и маршо ю, бехк ма биллалаш. Ну, вай къахьийган кхидерг маршо ю иза, социалка. Мы к этому стремились или как? Ага. Ну, иза тевжаш кхуьйсуш берш бац, иза хьо Дела, хьо АллахӀ теша вац бохуш, корта баккха беза бохуш. Хьуна лепа даьӀош берш буй, хьуна лепа даьӀош берш буй, уьш ма бу, хьуна дуьненахь берш бу. Нис кхетий хьо, ас бохучун? ХӀун? Духа. Ас хӀун боху, и социалки, пособи, кхидерг. ХӀара ю и йоккхуш йолу маршо. Ага. Альберт, цхьа гондахь ца хье, шар дуй, важа дуй ца бохуш, хьайн олуш долу хӀума цхьа даппале, цхьа прямой хьан ала, хьайн жӀов кхетий, хьан чу вогӀий, цхьа агӀор Ӏуьллу, цхьа ФСБшнико санна подходчу ца еш, хьайн ала долу хӀума цхьа чётко даттале, хьан ала, хьан дакъаза хьо ма валлаг. Вот цхьа ледара кӀант волчух тера вацара хьо. Оцу инвалид вацахь дуй, социалка тӀехь ма и, хьо нохчо валахь, инвалид вацахь, хьайн болх бе. Цо хӀун баха ца кхетта, цунна хӀун жоп дала деза ца хи, Ӏад Ӏаш ву шуна, сайх дерг эр ду шуна, жоп ло. Я не понял, я не понял, да, хӀун жоп кхетта, хидар. Буьйса дика йоьлча, шу массо тера гӀаттар дара, цо луш дерг. Суна сом мацара те вистхилла. Альберт, хьо итт чу веана хила там бу, ты не в курсе дела, по-моему. Со массарна къинтӀера велла, цхьа а проблема яц, цхьа вообще. Суть не во мне или в другом. АллахӀе мостагӀа, АллахӀе мостагӀа ву, цхьа гӀоьртина баккха хенаш. ЧӀогӀа вуй те? Национальный вопрос обсуждаем. Сох лаьцна, со муха вуй, хӀун дуй, со муха чекхваьллий, ца ваьллий, со мичахь чекхваьллий, ас хуьлийла, это вообще не вариант вообще. Ну, ямарто нах бац, ямарто нах бац, иштта дуьйцуш дара тхо, дуй, хӀун юкъа уьш ца кхетийта, хӀун дан деза, да? ХӀинца цхьаболчара имамаш дуьйцу, трибуна тӀе хьала а девлла, хӀорш ю, кафирш ю, олуш ду, шайн къамел фильтровать ца до. А вай даха молодёжь хьала а хӀоттий, цхьа хӀума дуьйцу моьттуш ду, уьш Ӏутту. И бохуш ду. Ӏанна Ӏилма питать дан маста яц дон, Ӏилма долуш ду дон. Бусалба дин дойуш, АллахӀе личный враг вара оцу вахка хьошалла веана, хӀара лехча карош вац, хӀара цхьа тиктокаш, цхьа чат-рулеткаш, иццал цхьа вулал йолуш. Оцу наггахь бан вогӀуш вац, цхьа хаттар хӀума дой вай бусалба динехь, кароьъанчара. О, личный враг АллахӀа, хаттарш дан мегар дара вайга АллахӀе пурбанца. Ламаз тӀехь волуш тера ду. даьржина хаийта деза цунна вай, всё равно вочу хӀуманна арадевлла дац, хӀинца дера Мози Шершин олуш волу, Мози как раз даьржа хан йолуш ю, охьа хьалтаьӀначу хенахь дӀасахьош хила веза, гаттас деза, еха коч йо еза тӀе, и кучамаш цундела юха йолийна шуна цара иза, моза чу ца эккхийта. ТӀаккха иштта хӀума ду-кх цигахь дерг. Баварехь болу бусалба нах дечиг тӀарса лелош бу олуш, иза суна цхьа бочка тухуш верг бац, пивоварнехь болу. Дуьйцур ду церан бехке меттиг, хьалаьцчи бехке меттиг, цхьа куьйга чу ваьлча дац, бехке меттиг ю, цига хьо куьйга чу волий, ламаз духуш ду, и цхьа керла хьехам тахана ладоьгӀнера иза, и цхьа ши газа яц, цхьа вопрос-ответ олуш йолу. Оцу чохь. ТӀаккха бехке меттигаш тӀус тоьхна дӀакъовлажи, да. Вариант ламаз ду, ламазан дӀахӀоттаде дика ду иза цара. Ламаз пайхамар ваша, вижина Ӏача самаваьлча меллаша дӀахӀотта деш хилла хиъна вайн тахана кхин баши, оьцуш, цхьа цӀано еш, къахьега вац иза. Ас юха тӀаккха боху, дуьнен тӀехь цхьа къам дац, нохчи дайша санна, даже бусалба дин цӀена лелийна. И бусалба дин, и дохьуш веанарг ца хилла-кх нохчи, обычный дай буй, обычный, каждый обычный гражданин вуй нохчи. Цо санна и бусалба дин цӀена лелийна вац, и дохьуш веана волу пайхамара. Тахана любойчун доказать дан йиш ю-кх сайн. Любойчун. Астагфируллах, а буьйш болу пал. Француз, собар дела, собар дела, француз, собар дела, ас пал буьйцу элира. Хьажал, хьан деда, хьан варида ламаз эца дӀахӀоттале, тӀехьа тӀулгаш хьоькхий дӀахӀоттари, кхо тӀулг или пхи тӀулг посудный. Иштта ламаз цӀано йиний хьан дедайша? Сан дегӀой ма е бела, ас хьоьга хьоькхуьйтур бу и тӀулгаш. Собар де, ялха ца волуш, хьо цхьа доккха дешнан къамел дина, дӀавоьдуш ма вара. Хьайн къамелан бух бабе, хьайн цӀогай ца дойуш, хьайн къамелан бух бабе, пайхамар ма санна. Собар де, собар де, боьршалла вообще хӀун ю ца хаьара хьуна. Пайхамар ву. Ас собар де, собар де, собар де. Ас сайн къамелан бух балабо. Ас сайн къамелан бух балабо. А бух ба бац. Хьо яц бух. Пал буьйцу бахара цо, собар де, пал мичахь буьйцу, хьан дийцитахь цо? Цо дийцитахь, цунна лара. Да, дийцийтиш, ма-дарра дийцира. Цхьа юкъера тӀоьш дац, ма-дарра дийца. Хьан дийца, хьан дийца, халиф, дӀавоьлаш юкъ яккха. Цо халифо пал, хӀун пал буьйцура цо? Суна хетта цо пал буьйцура. Хьан дийца, дац. ТӀулгаш диллина дац аьлла. Ага, собар дайшта, делаш, де собар. Ца дуьйцуш. Цо хӀун пал буьйцу, хьан ала пока, хӀума дац, ца жима гӀо накъостал дахьара. Хьан дийца цо хӀун пал буьйцу дотта. О, цо ца бах, пайхамарел цӀена леладеш ду нохчо бусалба дин. Пал дуьйцу-кх явно. ХӀунда ду? Шен ца вогу дуьйцу. ХӀунда ду? Масала, цо хьуна масал дали, пайхамар ву ша, ара вахча, туалете вахча, тӀехьа тӀулгаш хьокхуш хилла. То есть хи царна тӀехьа цӀануш ца хилла цо ша гӀуллакх дина ваьлча. ТӀулгаш дӀасахьокхуш. Хьан ваьржа, шу аша светаш ца лаьцна? Со вала мегар дарий, со ма вара, ламаз йора. Не, собар де, светаш лаьцний? Сахьихь Бухарис лаьцна светаш, ас ца лаьцна. Ислам хадис хӀун дан дала ду? Сахьихь Бухари? Дукха долуш слабый хадис ду. Сахьихь Бухари ду слабый. Там надо понять толкование всего. Ахь буьйцуш болу. Сахьихь Бухари слабый хьадис, собар де, собар де, собар де. Сахьихь Бухари слабый хьадис ду. Сахьихь Бухари, вита, Сахьихь Бухари, Аллах де. Сахьихь Бухари чохь бо, хӀинца хьуна халифо хьа а лехана, шейх Абдулла Кастецкий, собар де, со вале, тан дотта, ладийгӀанера ас. Собар де, объяснить деш. ХӀун аьлла гӀерташ ву, ала хӀинца? Сан позици объяснить деш ма вуй со хӀинца. ЛадугӀу со, хӀун аьлла гӀерташ ву, хуур ду. Сахьихь Бухари чохь бо, пайхамар са кхо тӀулг хьокхуш хилла тӀехьа ша туалете вахча. Абу ХӀурайра вогӀучу хилла, цо вала тӀулгаш дала суна олу. Абу ХӀурайрас тӀулгаш хьадахьаш хилла, кхо тӀулг хьакхалаш олуш хилла цо. ТӀехьа шаьш туалете даханчул тӀаьхьа кхо тӀулг царна цӀано елаш. Со шун да ву, шун да санна ву со, шен кӀант Ӏамош волу. Шаьш туалете дахча тӀехьа кхо тӀулг хьокхийла аша, боьхалла ма хьокхийла аша, навоз сухой и ма хьокхийла аша. ТӀулгаш хьокхийла аша шаьш арадахча, боху цо. ТӀаккха цо Халиф вахьа а лехна, шейх Абдулла Кастекский ваккхар ву лахьа хьала, туалете вахча, туалетный бумага Ӏакха мегаш ду тӀехьа. Юха цо хьадаьлла хьадис. Собар де. Ваьлла ца ваьлла, ши тӀехьа, ши. Ваьлла ца ваьлла, доттагӀа. Со ваьлла ма ца ваьлла. ДӀавай ца оьшу, собар дийр ду цо. Оцо юха и хьадис хьадаьлла дон цо. Туалетный бумага хьакха мегаш ду, желательно, кхузза. Короче, три раза тӀехьа туалетный бумага ду хьакха дезаш, суннат ду иза. Пайхамарс иштта, иштта кхо тӀулг хьокхуш хилла. Цундела шаьш туалетный бумага йолуш делахь, хӀинца мел атто ду, там, кефирский медицина, наука, технологиш, хӀумаш ю, бумага ду, кефирш дина тӀехье лаза ца яккха тӀулгаш хьоьхуш пайхамаро санна. Цундела кхузза бумага хьаэций, цунна царний цӀано ян мегаш ду олий, цо хьадаьлла ду иза. Цундела боху хӀокху халифо, вай дайша ца хилла тӀехьа тӀулг хьокхуш, вай дайша хиш юккъехь Ӏаш хилла. Мухьаммад пустынехь Ӏаш хилла. 11 зудчунна тӀехула волуш хилла Мухьаммад, цӀа бен лийча а ца луьйчуш. Цунна масийтта зуда хьуьлла можаш, выделенеш оьхуш, цамгарш кхетта хилла бу. Хьалхе ю, хьуьлла хьалхе. Сифилис, цхьа хӀунехь динарг ши бохуш. Собар де, собар де, цхьа контекст хадис хьалаьцна, цхьа хадис а деш, цхьа контекст дац, дӀагайтан. Пайхамар во, вай бохучо ца теша, собар де, суна пайхамар ял. Ас боху, ас шех дӀаваккха, вай дуьйцуш ца теша. Собар де, хьо пайхамарах тешал деш ву йо. Пайхамарах ас муха дан тоьшалла Собар де, Делла, халиф, Делла, собар де, цу къийса ца луш, просто дӀахӀоттий хабарш. ДӀа ма вай, дӀа ма вай. Можно ли воспользоваться туалетной бумагой, если сходить по маленькой нужде? Вот даже по большой нужде сходишь, можно использовать этот, туалетной бумагой. Ну, чтобы она была три раза, пять раз, нечётное число протираешь. По малому и по большому разницы нету. Можно бумагу использовать, можно камни использовать. Главное, чтобы очистить это место. Не обязательно водой. Алкайд, ой, дӀабуьйша, собар, француз, собар, хӀара хьадис, собар де, хӀара хьадис, собар де, собар де, это пайхамар вуьйцу со. Когда я приблизился к нему, он сказал, хӀара Сахих Бухари хьадис дона, шу уггар чӀогӀа бусалба стаг даздина. Найди мне несколько камней для очищения. Или же он сказал, тогда я принёс ему несколько камней в полах своей одежды и положил их рядом с ним, а сам отвернулся. Ой, собар де, собар де, сахих хьадис дуьйцуш ма ву со, пайхамар. Глава о нежелательности поворачиваться в сторону киблы. Хьадис тӀехула дӀадуцун, аят, хьадис, ему насрать на это. ХӀун дахьа шу эно хьажитан вай? Так. ХӀун бахьа? А хӀуъа а пондар лекха дуй, пайхамаро санна цӀена бусалба дин дина цхьаъ вац хьуна дуьнен чохь. Дайш бу, собар де, халиф, Дела да собар де. Хьан вара даш ца лелийна, цо Азио, собар де, йой, собар де, дукха. А хӀун боху хӀинца хьуна хьадис дешар, хьехам хьуна дӀахӀоттабар, и пондар лекхар ду боху? Хьо пондар лоькхуш ву. То есть хьуна хьадис Бухари хьадалийча, и пондар лекхар ду. Собар де, хадис дита, хадис дита. Хадис дита боху ду вай, бусалба дин дуьйцуш ма ду, хадис дита, бусалба дин муха дуьйцу? Не, шуьца бусалба дин дуьйцуш даш уже куфр дан нах. Ва бусалба дин дуьйцуш, подолчи, чу вена. Собар де. Дин чуьра араваьлла стаг ма ву, хьо бусалба дин дуьйцуш. Хьо подолчи чу вена, хьо тхойга бусалба дин дуьйцуш вац. Хьо уже хьо ву кхин дӀадолийна. Ва шу, со вообще ца хьоьца вистхуьлуш вац, халиф цхьа православный, керстанаг вац, цунца къамел дагӀаьча вара со. Ну, цхьа хӀума юкъе ма дуьйни, а кхин нах боху группи чу Ӏаш. Ахьа бах, чу, вай дайша Мухьаммадал цӀена лелийна дин бохуш, а палби чу бах, тӀаккха хьуна доказательство. Палби чу кхо? Ваьлла ца ваьлла, я. Бух буй, и бух балуша, Хьан пайхамарца туалете ваша тӀехьа тӀулгаш хьокхуш хилла, вайчара хи царний цӀано еш хилла, аьлла, цхьа масал далийна хьуна. Свободя. Хьо эзаршкахь хилла болу нохчий тӀехьа хьоьжуш Ӏаш ца хилла цара хьайнца буьллу. Цара хи лелош хилий, вайн массарна хууш дац? А хьуна хӀун хаьа хи лелош, лелийний, ца лелийний? Массо а меттехь ма ца хилла цӀахь хиш? ХӀун деш хилла? Масала, хьан варадас хӀун деш хилла, хьан дийца? Хьан варадас хьуна хӀун хаьа хӀун цӀа хьаьнца цӀанйина? ХӀун хаьа сан варада? Свечка держать бина? А тӀе а ван хеттан. Хьо пайхамарца ца хилла собар де. Собар де. Иди ве, дистхили, дистхили, тун ша дерша, хьо. Сауня, тахана дийнахь къо меттачу а дойла, дийнахь сарсар болтология еш ду шу, пайхамар сий тӀе кхийчи, кхидерги. Шу пайхамара тешал деш дацахь, шу дин чуьра арадовр ду шуна автоматически. Пайхамар сий тӀе кхийчи, нохчи къам ду, нохчи дац шуна. Йой, хьо ду-кх. Хьуна хьайна хьайн пайхамар тӀехула дӀаволу, хьуна и квадрат тӀехула дӀавуй хӀунда ца хаьа хьуна? Хьайн пайхамар ши дешнаш далича ахьа иццехь ба? ХӀунда аьлла лекхар дуй? Хьайн пайхамар хьо веш вац. ХӀун перекрашивать? Ахьа ца элар, хӀунда аьлла лекхар дуй аьлла. Хьайна хьадис далича, хьадис Ӏаддитан, дӀаяккха, да хьадис ца элара. Хьан верза? Мичахь верза со, ладогӀий бен, аьтту бац сан, хьан ца верза со. Дика ду дала, хьан лег улле йила хьайн телефон. И пайхамар вуй, и Далла Къуръан Ӏавин ву. Цул цӀена дика цуьнгара эца аьлла масал. Цхьа тӀулг ши, цхьа кхидиш дала деш ши, вахьа хен, цхьа пондар лоькхуш ву, цхьа бух ба. Да, цхьа пондар ю, хьадис, кхета со, хӀун? Вай валидаш цӀена лелина ба. ХӀун ду хаьа? Хьо кхин вала велла, каш чу вила, хьо тец ваккхару гӀан, хьо каш чу. Вала де тӀол дӀаду суна, хьуна мел хетаг, хьуна мел моьттаг, хьо мел тешаш долу, мне плевать на это. Со Дела, каш чу веш, тӀехула ма дӀахир дац, хаьа? Со кхета. Масала, хьадилан, ца деза. А Дела, дӀавайши, так и накъост, дӀавайши, Франция. ЦӀе яхаш, тӀе дӀакхуьйсур ма ду шуна. И хӀун боху цӀе яхаш тӀе дӀакхуьйсур? ЦӀе даха ца деза шу? Деза. Нохчийн буьйцу шу, нохчий яц шу, бусалба яц шу, вообще, мичара яц шу, отбросы общества ю шу. Хьо ву Нохчийчохь? Аллах ву Нохчийчохь, со Афганистанехь ву тӀайкӀалехь. Шариат долчохь, хьо мичахь? Эццана Европе вахана ехаш Ӏаш ю хьо. Социал тӀехьа дийнахь ца Бусалба дин долчохь ву. Свободен цӀа Халиф, хьажахь дукха хьо Нохчийчу а хиъна, шишан тӀе ровно вахьен. Надо будет с их Аллахом будет воевать, баьхьа волу Путине тӀехье цӀубба еш Ӏаш ву, хьо хӀун юьйцу, ва придурок? ДӀаяла, хӀуттуд, хӀу Путлер юьйцу? Хьо дӀаяла, хьо боьрша ялахь, ара яли Путино, надо будет вашего, на ихнего Аллаха найдём управу аьлла, вай муха Ӏа цо бохург деш аьлла, хьо боьрша ялахь, ара яли. Ас любой гӀаш шун дӀа а кхуьйсу кхузахь. Ӏедала болх беш. Давай, короче, давай. Хьо сан Европе дӀа а яхна, ехаш Ӏаш яц, багале еш. Дерг ду тӀа, Европе дӀаяхана цхьаъ бусалба яц бохург ду я, бакъ луй хьо, иштта нийса кхетий со, иштта бусалба вац, бусалба, Европе дӀаваханарг цхьа. Томсо, Закаев, Сулейманов, хӀорш дӀабига таг ю кхузара, хӀорш бусалба бац цунна хӀорш. Суна ца, придуркаш хьан чу а йолу хьуьлу. ГӀаьсти бу полностью, да, ца кхе ара хьо лелаш, короче. Оцу гӀаьскхишан тӀехьа лечана, вай Путин ву, гӀаьскхи эскар ду хӀокхе, надо будет ихнего Аллаха, короче, убьём бохуш. И на него найдём управу баьхна, Путинан, короче, да, гола гӀиттан. Ӏаш волу саг хьан чу а веана, Нохчичун къонах хила гӀертачух цӀа вагӀа хьуна ма дийда, хӀунда йоху калоци. Хьалаца вайша. Хьо боьрша я вагӀур гӀаьскхишан де, котам цхьаъ. Ровно Ӏаш ма йо цигахь, придурок. Хьалаца. Нохчи вегӀа яц йо, придурок, хьо ма яр йо. Нохчи хӀун дан вуьйш ву? Вала вета гочо. Аллах ша дӀанисйийр ву беха Путино. ДӀанисвийр ву ша Аллах. Прям прямой эфир чу вахия. Хьан верза хӀокхе? Цунна гош ца еш Ӏаш йо, вообще цунна цӀе яккха ца яххьа. Цхьа жим радио лахъе, цхьа жим радио лахъе. Радио лах ца яло, Хьаматич. Нохчи муьлха, нохчи а де. Пайхамар а, Делах тешал дина. Но ахьа буьйцу гӀурт буьйцу вац. Къамел ма де, нормально къамел де. Хьо вообще юкъ хӀун де гӀерташ ву? Ас хьо хьоьга боху, нормально къамел хьан де. Нормально къамел де, хьо вообще, тишина лаьцна. Короче, цхьа пацан ду, дӀадовлиш, короче, а дитиш, цхьа пацан ду, ша хӀу юьйцу, хӀу юьйцу. Пацан дер ю хьо. Давай, давай, давай. Алкай, Алкай, хьокхаьрга вист ца хуьлу ала. Ибо дебилы должны страдать. Хьокхаьрга хьо вист ца хуьлу ала. Соьга бан вист ца хуьлу ала, со слабый наг ву, суна бусалба дин ца дойзу. Иштта Путинан кӀела хиъна, короче, дац, Аллахьа дӀанисйийр ву ша баьхна. Путин кӀела хиъна, иштта ша санна волу нохчичун дац. Бусалба дин вац, хӀара вац, важа вац бохуш, иштта вовше тӀамарш юуш, короче. Вечно страдать деш дӀа Ӏийр йолуш придурок ю, Ӏадвита. На вахкан давай. Собар делахь, со хьуна хӀара очищение муха ян еза, пайхамаро дийцинарг дуьйцуш ву со хьуна, хьажал. ХӀара Сахьихь Муслим, Бухари хьадис ду. Хьадис пондар ду. Ма дийцал тхуна хьадис пондар. Ас дӀадоьшур ду. Ас бусалба дин, ас бусалба нахана деза, ца деза доьшур ду хӀара хӀинца. Хьажал, Сахьихь Бухари, глава «Очищение с помощью камней» бо. Когда я приблизился к нему, бо, он сказал: «Найди мне несколько камней для очищения». Или же он сказал: «Тогда я принёс ему несколько камней в полах своей одежды и положил их рядом с ним, а сам отвернулся». Абдуллах ибн Гьунадин: однажды пророк отправился справить нужду, битта яла ван боху хьан пророк вуй, и ма-дарра дийцийла вегара, дебил кхетийта. Битта яла ван хьан пайхамар, ладогӀа. И, хьажал, окей, дӀавахча, отправился справить нужду и велел мне принести три камня. Кхо тӀулг бан аьлла хьан пайхамаро шен цӀог цӀандан. Это, иза ша ваьлча байна, безе хууш ца хилла кхунахь, уггар хьекъал долуш. О, дуьне шен доккху вайна, представь, де. Ша тел ваьлча байна, ша тел ваьлча байна, безе хууш ца хилла кхунна. Хьажал, он взял два камня, отбросив помёт, бо, сказал: «Это мерзость». Мерзость ю аьлла, помёт ма лелае аьлла. Это, оккха цунна продолжение йогӀунар хьадисан. Это, хӀокху хьажа, орш ас язйина ма дац, орш нохчаша язйина ма дац, хӀокху хьажал. Сообщается, что Абу Хурайра сказал: «Посланник Аллаха сказал: поистине для вас я подобен отцу», бо, хьан дас Ӏаминий хьуна тӀехьа тӀулгаш Ӏемо, тӀулгаш хьекха, то есть. Иштта тӀулгаш хьокхуш Ӏаминий хьан дас хьуна цӀена, вай обычно наноша Ӏамош дарий цӀеной, хӀокху кхин пайхамар ву, подобно отцу. Это, суна-м ца Ӏамина сан дас цӀеной, сан нанас Ӏамина суна цӀеной. Это, тхо нанас цӀанвеш, жима волуш дуьйна суна и хин привыкнуть тхо нанас дайтина ду соьга. Тхо дас цигахь йина цхьа а участие яц. Это дебил шаьш ма яр йолу. ХӀокху шу отец ву. Хьуна ца Ӏамина, хьо нохчи вац-кх? Вац дера, вац дера. Суна тхо дас Ӏамо дезаш хилла цӀог цӀандан. Хали сих хилла хир ву кхе, вуй, сих хилла хир ву, просто собар дай. Тхо да 11 зуда кхобуш сиха волуш вара, буьйсехь кхечанхьа водар, тӀаккха тхо нана, тхо ненан очередь тӀе ца кхочуш, юха вале суна вицлора тхо да. Это, цунна тхо нанас Ӏамина суна. И цо хьаькхна аса, массо а нохчашка хьакхуьйцуш бу-кх цо, да, кхетий? Это бо, а? А? А дезал, а? А? ХӀара ду шуна, а? Собар, собар, собар. Нохчи атта хетта, нохчи тӀехьакха мегар ду, нохчи вен мегар ду, кхетий? Хьарма, и массо а нохчашка хьакхуьйцуш бу-кх цо ца хьаькхна ала, да, кхетий, шаьш хьаяздина а ю. Нохчи веш, нохчи веш шен хӀума ду, нохчи веш шен гӀиллакхаш, гӀуллакхаш дуй. Шен махка, эца махка, нохчи веш шен хӀумаш ду. Но, допустим, нохчи махка цхьа къам ду, суьйли махкахь цхьа 30 къам ду. И бусулба ца хилча, суьйли Суьйре хуьлуш вац аварец, аварец, лакец, лакец хуьлуш вац бохучу муха хир ду? 30 къам ду цига Ӏаш, и бусулба вацахь. Но кхин цхьа хӀума а ду. И бусулба нах мичахь бу, мел берш Ӏаш? Эца Ӏарбаша хьаяьккхина йолу меттиг юй? Цигахь, ца яьхна меттиг аьлча, цхьа кхечанхьа Татарстанерш кхаьчна бац, но цара тӀелаьцна иштта. Но испанцаш тахана бусулба хир бара эца, испанцаш уьш лахка ца лаьттинехьара. Французаш бусулба хир бара эца, французаш эца Пуатьехь уьш эш ца бинехьара. Уьш Китай дӀакхочур бара ду, Китай эца и Таласехь эццахь шех кхидӀа совца ца бинехьара. Хазараш совца ца бинехьара, уьш хьалибор кхидӀа берш бусулба хир бара. Уьш совцийна меттиг юй дуьхьал, кхидӀа и дин ца дахана. Бусулба нах мичахь Ӏаш бу? Цара хьаяьхна йолу меттигаш юй? Цара шаьш хьаяьхна, вахтаӀийна болу нах буй, вахтаӀийна латтийна. Уьш бу бусулба. Суьйли, и тахана муха хир ду, бусулба вац, суьйли вац ма цигахь, 30 къам ду-кх цигахь. Муха къастор ду хӀи? Нохчий, нохчий веш шен гӀиллакхаш, гӀуллакхаш шен дукха хӀумаш ду эца юкъехь. Дукха болу нохчий и хӀун ду ца хаьа. ХӀинца тахана хӀунда аьлча молланаш хӀун дуьйцу, бусулба вац, нохчий вац бо. И хӀума хьа а лаьцна, нохчий, нохчий веш шен хӀумаш ду. Якут, якут веш шен хӀумаш ду. Якуташ я бусулба бац, кхин а бац, язычникаш бу уьш. Но уьш язычникаш бара аьлла, якуташ болчу дӀа ма ца бовлу уьш, обязательно я бусулба, я кхиниг хила веш ву и. Я керста хила веш ву, якут хила. Я чукча бац иза. Вай нохчий, нохчий хила обязательно бусулба хила веш ву те, а? Уьш нохчий хуьлуш вац цунна. Вай дайша до бусулба дин окхаьра и ползучий хьадеана ду. И дин тӀедалли нохчий, нохчий ца хилла аккха. И дин хьадалли нохчий къам нохчий хила бац уьш, а? И дин тӀедеача бен хила бац и нохчий, нохчий, а? Цунца бен душ дац нохчий хилар вай. Ас баха 1000 шо хьалха нохчий, нохчий ца хила и дин чу далли. Дера хилла-кх, окхаьра муха дуьйцу со кхеташ вац. И цхьа и шайна дийцина, и пропаганда, и цунга ладугӀу, и шаьш кхин ойла а ца еш. Аш цхьа жимма хӀумаш, и цара дуьйцуш долу туьйранаш доцу кхин цхьа цунна Ӏамадахьара. Логика Ӏамаяра, истори Ӏамаяра, нохчийн гӀиллакхаш Ӏамадахьара аш, дуй? Аш и нохчийн гӀиллакхаш юкъара дӀадохуш дай вай? И нохчийн гӀиллакхаш хьоьхуш верг стаг вац, цхьа а вац вай дуьйцуш. Мел верг Ӏарбойн гӀиллакхаш хьоьхуш Ӏаш ду-кх вай. Мел верг Ӏарбойн гӀиллакхаш ду-кх вай. О, дика элира. Дика элира. Хьалха а дика элира, хӀинца а дика элира, тӀаьхьа а дика элира. Вай, собар де, и гасить ца веш, да, и сложный вопрос ду, цара, может, чохь лазар кхетта хилар дуьйцу, ас араваьккхача хенахь, меттиг йитийша, да, и шен тӀуггума хьаэца хӀинцалар ю. КхидӀа долу хаттарш, халиф, кхин цхьа простой хаттар луш, и нагӀас бусулба вац, ну, хьовса мегаш дарий вай? Дер ду-кх, дер ду-кх. Хала хӀума дац, хӀо чохь кхо-диъ хаттар дерш, хӀорш цкъа бусалба хила боций, я хила дагахь боций, тӀаьхьа хӀума кхуьу вай. И могӀарш хьаьтта дӀаяхьа. Давай, с какого вопроса начнём? Так, чич яле мегаш ю вайн, яц? А, дукха простой ду, дукха простой ду. Ваша велча, вешин зуда дӀайигна, кхо бер долуш хьаяьлла зуда ю. Цунна. И кто хочет стать мусульманином, хӀо дӀаюьйр движение яц, допустим. Так, и вопрос. Сан вопрос хӀара ду, Къелбет, хьажа, ваша вуй велча бусалба динехь, цунна кхо бер долуш зуда дӀайигна, цуьнга пхи бер дайтина, и бераш кхобуш юха дӀавехаш ву, и бераш дац цунна хьалха цо хьаялочу хенахь шен ваша веллачул тӀаьхьа хьаяьллина цунна хилла бераш, кхунна бераш, гӀовши цара хӀун олу, царна хӀун название тилла еза, и ду-кх сан хаттар. И мел долу бераш, хьан и до хӀу цунна, зудий хила безаш бу хьан, ну, яъни балахь. Уьш вовше мухала мозг сломать ма йи. Тагӏа ма ца ву вообще. Иштта хила бохург хилийта вообще. Ба нохчашна, нохчийн гӀиллакхаш, гӀуллакхаш дуьйцуш нах бац вайн. Ойла юкъахь иштта цхьа жимчо йина, хӀара маьждигаш даккхий дара, хӀумма а дацара. Кхин эццал даккхий дичи, иштта цхьа 10 на 10, цхьа уллехь цхьа чоь а йолуш, Чоьнан чохь цхьа иштта цхьа нохчийн гӀиллакхаш, гӀуллакхаш дуьйцу, хӀокхара малар мара эккха мегий, ца мегий бохуш сабар даьннаш. Мара делхийца хьалха ас бахка юха олу сих-сих. Хьалха нохчашна хьанна мара эккха мегаш ду, дац хууш хилла. Тахана и нохчийн гӀиллакхаш, гӀуллакхаш ца хьоьху дера, хьанна мара эккха беза хӀун ду ца хууш, и леладо, хӀокхара ца хьоьху дера, тахана тӀаьхьа детта кхара. Аша нохчийн хӀумаш дийцийтахьара, эцу нахана хьанна мара эккха веза, ца веза хуур дарий, аша нохчийн гӀиллакх цхьа дуьйцуьйтуш ма дац. Цундела аша Ӏарбойн хӀумаш дуьйцу. Эцу йоӀана гергара йолу, цунна мара эккха ца мега олуш, но и яла ма мега олуш. Аша и, цунна и мара эккха ца мега бохуш волу стаг вуй, цунна и ши чу вуй мила. Иза эцу хӀуманна Ӏоттаделча улле, цуьнан вашина, ваша ваца улле, и ма ву дӀадерзо дезаш верг, и хаьий шуна? Эцу йоӀан ваша ваца, и аша мара эккха ца мега боху шуна, и цунна Ӏоттаделла хӀума дӀадерзош верг вуй, аша ойла ца йо шуна, нохчийн хӀумаш дуй? Аша и мара эккха ца мега олу, и яло мега олуш. Вообще лартӀа доцу хӀума ма дуй. Аса эцу йоӀан ваша ваца, и ву цунна улле хӀума дӀадерзо, цхьа сингаттам йоӀа жо хӀоьттинехь дерзош верг, и вай нохчийн гӀиллакхаш, гӀуллакхашехь. Шуна уьш хаа ма ца хаьа. Аша и дийца ма ца дуьйцуьйту. До мара эккха мегий, ца мегий, вай, и ца магара, яло мега иза, жо лартӀах доцург ма ду, ша лартӀах дац олуш мара эккха, а вай, яло мегаш ду олуш. Вай, дустий шаьш, нохчий далахь, дустий хӀумаш. Нохчичо ойла йийр йолу хӀумаш ма ду уьш, ша нохчи вахча, цунна цхьа нохчалла йисдехь, цо ойла йийр ма ю. Ас бах цхьа 10 метр чоь елахь дерг, и даккхий маьждигаш уллехь цхьа тиша йина, поппехь йина, цу чохь цхьа иштта воккха стаг, гой шуна, хӀара ду шуна, хӀара вай, дара дӀа ма далийталаш, хӀара гӀиллакхаш ду вай. До чохь дуьйцуш, хӀара вайн юкъара дӀадохуш ду шуна. ХӀара дӀа ма далийталаш, хӀара гӀиллакхаш, хӀара дӀадала, хӀара къам дӀадер ду шуна. Вукхо до бусалба вац, нохчи вац бохуш, и хабарш. ХӀан-хӀа. ДӀадер ду шуна бохуш, и цхьа дуьйцуш нах балахьара дуй? Вайна хуур дара, ца хаьа вайна. Цундела хьанна мара эккха веза ца хаьа, хьанна ца эккха веза ца хаьа, хӀунда аьлча нохчалла юьйцуш яц. Хьоьжуш ю нохчалла догӀу, и когаш хьоькхуш. Цу тӀехь шен, до, цхьаболу нах бу яра, цу тӀехь шайн гӀуллакхаш кхочушдеш бу. Тахана дуй? И хьеша хьоьжуш дуй? Вели со. ХӀара хӀун ду, просто тамашийна хӀума ду, хаьий шуна, юха тӀаккха са кхоллуш ду хаттар. Тахана варидешка дина бусулба хилла бах, бусулба ду бах, ладно, ткъа тӀелоцу вай, такого, оцу чу веанчу вайн цхьа ву-кх примерно, уьш бах цо, валахь, зукрахь хир вуй, мовлидехь хир вуй, кхин дерг хир ду. Тахана Бухари, Муслими бохург вообще дӀайдаьлла хӀума ду бохуш. Бусулба муха хуьлу? Со тӀаьхьа ца кхуьу, шу цхьа тӀаьхьа кхуьу цунна? И бусулба муха хуьлу и нах? Халиф, и сан борт-компьютерна тӀеяхийта, и хаттар дина. Цхьа хьадис, аят тӀелоцуш боцуш, дац, муха хуьлу уьш? Вай сан. Тахана и зукрахь хир ву, чу веана хӀума вари, каят аьлла. Мовлид доьшуш хир ву чохь. Хьоьлла, хьо голубойла дӀаяьлла хӀума ю бохуш болу нах бу-кх защищать беш, да? Интересно хетий хьуна? Оха бохуш, оцу чохь цхьа а ма дац шуна, дино хьан бохуш дерг ду шуна, это, молланаш вахуш бан, я хьан дӀадаккхийта, хьадис, аяташ, дӀадахийта Бухари, дӀаяьлла хӀума ю алийта цара, дац, хӀун деш ду шу? Муслим дӀаяьлла хӀума ю алийта. И хӀунда ца олуьйту? Оха цхьа а бохуш хӀума ма дац, дерг ма ду, кхин дерг дуьйцуш кхин цхьа хӀума ма дац. ХӀун вели? Аша шайн нохчийн цхьа джахильский мозгиш царна дуьйцу хӀумаш. Аллаху акбар. Маршалла ду массаьрга. Бисанча. Ассаламу алейкум. Маршалла. Это человек, ну, как обычные чеченцы до 90-х годов, там, молиться, поститься, там, Богу поклоняться, себе в сердце какого-то чеченцы Бога создали, чистого, назвали его Аллахом и поклонялись ему. Но сейчас мы открыли ислам и понимаем, что этот ислам никакого отношения к тому исламу, который создал мой народ когда-то в себе в мозгах, не имеет никакого отношения. И мусульмане нам это доказали. Сегодня пришли с Кораном, Сунной и доказали нам, что наши предки были мушриками, не мусульманами, суфиями, бидъатчиками. А гей считается лучше, чем бидъатчик. Поэтому лучше, чем по исламу, лучше, чем наши предки, геи. Вы представьте себе, братья, голубой человек в исламе имеет право на покаяние. Это грех, страшнейший грех, ужасный грех. И то есть он лучше в своём положении, чем кто? Чем нововведенец. Чем нововведенец. Валлаху мустаан. Насколько униженное положение этих людей, валлаху мустаан. Если я не ошибаюсь, это был Исхак или же кто-то подобный ему, когда, то есть, предостерегал от кого? От Амра ибн Убайда. Хорошо, то есть, который был из предводителей муатазилитов. Один из присутствующих сказал: «Поистине твой сын, говорит, с ним общается». И Исхак, или же, Аллаху алям, кто-то, то есть один из табиинов, разозлился, разгневался и пришёл к своему сыну и говорит: «Как ты смеешь делать подобное и предавать меня в то время, как я, то есть, предостерегаю и говорю то-то, то-то». И начал, что он даже, братья, сказал, что если бы ты выходил бы от какого-то гея, хорошо, человека, мужа, то есть от такого человека, если бы ты выходил, то это было бы мне намного любимее, чем ты выходишь из этого дома. Потому что, братья, это всё вещь, за которую ты можешь покаяться. Моё отношение к вот этим вот обрядам нововведенческим, оно ни для кого не секрет. Если оно кого-то оскорбляет, это ваши личные проблемы. Вы должны знать, что отношение к этому негативное. То, что вы делаете, является обрядом нововведенческим, запретным в исламе. И для меня любой человек, который алкоголик, который наркоман, да кто угодно, он для меня лучше, чем тот человек, который совершает обряды зикра, маулида и так далее. Потому что человек, который наркоман или алкоголик, он наносит ущерб лично себе, он совершает грехи, нанося ущерб только лишь себе. Да, он делает то, что запрещено, но это является меньшим злом, потому что тот, кто совершает обряды зикра, обряды маулида, это тот человек, который посягает на религию Всевышнего Аллаха, и это гораздо больший грех, чем пить алкоголь или быть наркоманом. Поэтому моё отношение к этому, оно таковое, нравится вам это или нет. Поэтому моё отношение к исламу точно такое же, как к нечистоте. Нравится вам это или не нравится. Марша ойла, оставайтесь свободными. Кхин цхьа а вуй оха чохь? Ша бусалба хӀума ваьхча боху я? Я, чё, вам учить, что ли? И дела я хӀума яц, сочдо, шен дойш дин дац, цхьа хӀума тӀелоцуш вац. Амма шен ялх шо кхаьчча йоӀ дийна дац, цхьана дедушке Марье дӀа ма ло дерш а бо. Я хьалеццун хотана ма адам дац и тайпа адамаш дуьнен тӀехь муха ю те? Цхьа Делах тешаш хӀума дац цу стеган. Аьллачу любой чо, хӀинца и Кошманца аьлларг, эцу хенахь варх вайна хӀоттийнарг. Цо, чеченцев не будет, но чеченцы будут, но это не те чеченцы аьлча, цунна ша хӀун дуьйцуш хууш ма хилли. Нохчий бу, только хьалле нохчий бац, цунна ша хууш ма хилла, шаьш беш болу болх буй нохчашна тӀехь хууш ма хилли цунна. Но цхьаболу нах ца хаьа шена тӀехь болх бе. Цунна моьтту, ша шен лаамехь лелаш ву. Вац дера. Хьуна тӀехь болх беш бу, хьо лелош бахьа, и нохчий и маьждигаш дан ахча дац. Вай дотационный ю. А дотационный меттехь муха дийр ду маьждигаш, эцу халкъана сом ца делча, цхьа а ма боцуш болу баа иза. Вай и маьждигаш вай деш ма дац. Вайна деш ма ду уьш специально. Вай деш ду уьш, вай. И дукха болу нах, хьан ахчанах деш дуй хиъча. До больнице вогӀу ахча а доцуш волу стаг шен беран дом до. Цо сабар деш, шен цӀа ца оьшу, шена тӀаьхьа дийр ду, хӀара шен бер лечить дийр дара, эр дара. Кхечо кхин хӀума дийр ду, чекхйоккхур яра ша. Вукхо до газ дӀадалаза ду шен ахча. Газ дӀаяйна ю шен. И цӀа газ дӀалой, юха маьждиг дийр дара. Маьждиг чохь йовхам ю бакъдерг аьлча. Хьо маьждиг чу водар до цӀахь газ дӀаяьккхина шийла ма хуьлий, со Ӏийна газ йоцуш, Ӏийна-кх со. Масийтта шо даьккхина-кх ас газ йоцуш. Хетий? И вайна деш ду уьш, вай деш дац, вай маьждигаш дан, и иштта даккхий чӀогӀа хаза маьждигаш дан, нохчий аьтто болуш чоь яц вай. Эццал хаза маьждигаш дан. Вай чохь санна кхин цхьа а дац уьш. Бусулба-м ю ша бай. Но цо эцу Кошмано дагестанцаш ца аьлла, кхинаш ца аьлла, нохчий аьлла цо. Чеченцев скоро не будет. Чеченцы будут, но будут не те чеченцы. ХӀокхарна моьтту шайн лаамехь лелаш ду шаьш. Дац. Вай лелош ду, вай кара хӀума дац. Вайна хиъчарна ду, юккъе шаьш чӀогӀа нах ду моьтту дац. Хьо чӀогӀа волу голаш тӀера хьалагӀаттахьана цкъа. И кош бан кхиниш буй, цара лелош ду вай тахана. Вай кара, нохчий кара хӀума дац. И вайна хаьий, аккха цхьаъ хир ду вай. Ца хаьий, вай вовшийн къийса а къуьйсуш, хьо мича ву дийца, урс хьокхур ду, хӀара ду бохуш. ХӀунда аьлча и кош бан кхечарна хӀума дан вай нах дац. До лам чу вахча гӀазкхаша хьалаьцна, пограничный зона аьлла, дехьа вала йиш йоцуш меттигаш ю. Вуно хаза меттигаш мел долу ма долуш. Хьайн махкахь ваха йиш йолуш вац хьо. Вай махкахь вуно дукха чаьш йина, эцу чаьшкахь суьйли мел йолу къоман нах бу, мел йолу суьйли ву эцу чаьшкахь, кхиниш бу. Хетий шу? Вай нохчий махкахь, вайничу суьйли кхин мел болу къоман якуташ мел берш бу. Хетий шу? А вай вовшийн дохкуш ду. О, хьуна, а цхьа хӀума дахь нохчий до керт дина, военный часть дина, керлачкахь суьйли хӀунда, цхьа хӀума дахь сразу уьш вай совцо. ХӀара нохчий боцуш баа эс хӀара балха бан. А вай вовшийн, вай кара хӀума дац. Цхьа банки, полки банки ду, эцу чу доьхкина лоьтуьйтуш хилча муха, шинарна муха лоьтуьйту, кхаьра жӀаьла еш муха лоьтуьйту? Уьш вовш тӀе диггал жӀаьла, и вовшийн дойуш дац, цу ду ца хаьа царна. Но уьш цу цхьана махкара хьан вогӀий, вукху районера вогӀий, ван вогӀий, цара шайн интерес йош, и ши жӀаьла лоьтуьйту. Царна интерес, шина жӀаьлан цхьа интерес яц вовшийн летийта. Хила де, дуй калечить ду цигахь. Эцу шина жӀаьлан оьшуш хӀума дац, но оьшуш верг ву хозяинашна оьшуш ду. ХӀара нохчашна оьшуш хӀума дац, хӀара вайна тӀехь лелош ду, жӀаьла еш санна дуй вай. Вайна хаьий, вай церан планаш йохур ю, вай вовшийн мерза а Ӏийр ду, вай нохчий дуй хиъ. Вай дехий цхьаъ хир ду шуна, ца хаьий, и жӀаьла еш санна вай летар ду шуна. Хьо мичахь ву дийца, хьо борш вуй, ваций, хӀара дуй, важа дуй бохуш дац. Вайна, вай нах хила дезара, вай нохчий хила дезара. Бусулба стаг 1 миллиард, ах миллиард ду, ас юха боху, уьш только муьлш бу хьовсийша боху ас. Бангладешехь волу 200, Пакистанехь волу 200 къелабала бохкуш, Индонезехь болу, Египтехь къелабала бохкуш, 100 с чем-то миллион, Нигерехь волу 80 миллион къелабала бохкуш, Сомалехь мацалла бала бохкуш, Ливехь тӀемаш беш, Иракехь тӀемаш беш, Йеменехь мацалла бала бохкуш тӀемаш беш. Уьш бу шуна и 1,5 миллиард. И царна юкъа хила ца дезара вай. ДӀадолий вай царна юкъара. Цхьа нормальный, цивилизованный, нохчийн гӀиллакхаш-гӀуллакхаш долуш, хаза образование йолуш, хӀума долуш, нахана даха гӀерташ, шен къоман тӀаьхье юй до, тӀекхуьур долу доьзалш бу вай, царна хаза меттиг юьтуш дуй даха нормально. Иштта цхьа нах хила гӀерта дезара вай. Вай эца тӀаьхьа бохучарна дуьтуш хӀума дац вай. Вели со. Православный, оцу цӀера мичара вала? Кабулера ву. Цхьа баьртаг санна жоп ло, Антон, цхьа къонах вала. Къонахалла дуьйцуш вуй аса, хьалате камера, хьалате, мила ву хьагайта. Къонахалла дуьйцуш вуй аса. ДӀа а ца лечу, алкайт аьлла язйина. Шу вообще нохчий ма яц, шу жуьгтий ма ю. Хала, болтаьш ца деш, хьан хӀума яцара хьо, камера хьалате, мила ву гайта. Хьайн цӀе хьа. ДӀагайта, хӀун дан воллу? Церан дӀагайта, мича. Хьо хӀун дан воллу, хьагайта боху, хьо саг вуй, къонах вуй бохуш, хӀунда дуьйцу хьо? ДӀагайта, хӀун дан воллу, ала? Хьо ма ву, хьо мича ву, хьо хьенан ву бохуш, хьоьстуьйту, хьоьга дӀабоху, хьо цхьаъ хетташ, хетташ волуш ву, хьагайта хьо сан. Ты покажи пример. Со бакъо гайта, хьо мила ву ца боху, со бу де, бакъо гайта, иштта, опровергать де, и хьадис ма, хӀун гайта аьлла шу? Суна интересно ду, шу нохчий ю-кх, шу санна йолу жуьгтий мичара ю алийша? Собар де, хьо бусулба вуй? Собар де, собар де, собар де. Собар де. Собар де, Аль-Каида. Придурок, я, дебил, я, вообще. Придурок, я. Собар де, собар де. Ты даже не умеешь разговаривать, понимаешь ты? Он вообще Къамел да. Ты букву не знаешь. Хьуна къамел да. А жуьгташ хьаелла ма йо, нохчий ма яц. Албе, Албе, вес халатеш, Албе, хӀокхо цхьа суна чу чан дина, со цхьа балаболит деш ваьлла, иштта ас. Вай нохчийн къоман дайша хӀара бусалба дин дохьуш баьхкинчарел цӀена лелийна. Нохчийн къом ма де, ошибка ю, нохчий яц. Ошибка хьан да ю къотӀалгӀина хӀума. Нормально, вистхуьлуш ву хьайн боьрша, цӀога ца тойш, хьайн цӀоган тӀехь Ӏа а хаьа, хьо чу а вистхуьлуш, хьайн цӀога ца тойш, вистхила къотӀалгӀина. Таг хила, таг хила, цхьа хьажа таг хила, хьо елли, хьо елли, цӀа мукъа таг хила. Петушок, хьо ю Путине кӀега мотт хьоькхуш Ӏаш ву, петух хьо ю, кхетий хьо? Собар де, собар де, собар де. Вай цунца къийсарх, цунах къамел хир дац. И дӀа а вайна, цо хӀуъа бахара кху чохь берш нохчий бу, суна со нохчий вуй хаьа, соьх жоп дала гӀерта а ца оьшу, шуна шаьш хаьа, цо къесто деза шу ма дац. И дӀа а вайна, цунца цхьа хӀарий важий бохуш, ойхьаз дуьйлучул а. Вай хӀаза нохчий, вай къамел дер, ладугӀучо шен ладугӀур. Цунца къийсарх вай къамел дай деза, нийсо яц, бусалба стага вистхилийта веза, алкоголик вистхилийта. Алкаев, хьо хезний дуьйцург, Халиф, цхьа ши дош алийтахьа соьга, цхьа ши дош алийтахьа, бехк ма билла. Алкаев хезний хьуна со? Хезий, Алкаев? Хьо хезаш вуй, Алкаев? Хезаш вуй, хьо собар де, цхьа секунда. Хьо марша вогӀийла. Хьо муха валахь, хьо чохь нохчий бу. Хьо реза воцуш хӀун ду хьо чохь дуьйцуш? Хьо чохь нохчий бац, хьо чохь жуьгтий бу. Хила гордость ду хьуна, хьо сан Ӏарбо хуьлучул а шу 5 миллион, 6 миллион ю, 500 миллион болу, шу дӀахӀоьттича Ӏаш бу жуьгтий. Шу санна ши нохчий бохуш, жуьгтий шу вайн юкъахь лелаш. Аль-Каида бохуш, мила ву? Суфист ву я мила ву, салаф ву, мила ву, дин муниг ду? Со салаф вац, со суфист вац, со бусалба ву. АлхьамдулиллахӀ. Суфи ву боху. А шу безродные ублюдки, шу нохчий бохуш. Шу нохчий яц, шу хӀумма яц. Валлахь, шу, валлахь, камера хьалате, камера хьалате. Хьо мичахь ву ала, аш мичахь ву, данный момент мичахь ву? ДӀаяла-кх со, цӀахь ву. ТӀаккха хьайн и данныйш хьадахкийта? ХӀун дан ваха? Хьала, хьо латий. ЦӀа даьхча йо, вовза атта хир дара тхуна. Айена, цӀа, хьо цӀа йогӀур яц, хьо цӀа я. Хьуна тӀе дӀакхуьйсу. Камера хьалатий. Хьалатий камера. Сама дехна, там ма бу, адрес сама, цӀе, фамилия али шуш ву йоццул чӀогӀа, чӀагӀвелхача. Хуьле а хьала, хьо цӀера мичара ву? Хьайн цӀе, фамилия хьала, цӀа даьхча гур дара вай, цхьаьна вовшах. Собар де, собар де. ЦӀахь синагоги тӀе дӀакхоссалур дара хьоьга. Ас кхаа ван, хьан цӀа болча, дӀакхайкха хьуна. Шу цхьа нохчий бу, синагоги тӀе дӀакхоссалур. Европе хем, пайхамара сий тӀе кхуьйчу. Умчуьйчу цӀа валта, доьхна дӀа а ваьлла. ЦӀера синагоги, синагоги гӀалахь хьоьга, боху хьоьга. Цу синагоги хьан ги еттар ю-кх ас хьо цу цӀа яха? Сан ги а ца етташ, цу тӀе. Ой, оццул жуьгтий ца буьйцу. Чу яздинарг хьан нана йона, Собар де, синагоги, жуьгтий оццул ца буьйцуш хилча, иза гӀалахь, хьо ноккха юххехь ма бу и жуьгтий, царна хӀума хӀунда ца до? А, дийца валар цигахь. И бара бохуш, Телеграм чу гӀой, шена дийна, шена балахолит. ТӀулгаш хьакхалла. Давай, тӀулгаш хьакхалла. Цхьа кхо тӀулг эций, Аль-Каида, а? Жуьгтий буьйцу, нир дӀаяхийтар ю. Аяна, да, пидар ша шу шаерш. Аль-Каида, да, Видео доказательства ма яра хьайцам гай. Давайте, я шкошники, цӀа я, Аль-Каида. Хойш ву, Аль-Каида. Нохчий ма белаш, нохчий ма алаш. Хьан да-нана буй, Аль-Каида? А? Хаза? Аль-Каида боху ю, мила ву? Да-нана болуш вуй? Веда, веда иза. Цунна кхин вада а меттигам яц, къотӀалгӀахь вехаш Булат, болчу хьо марша вогӀийла. И цӀахь хьийзош болу нах бу кхара? Уьш нохчий бац аьлла хьийзош бу кхара? Украине хьийзош, кхечанхьа чу бухкуш хьийзош болу нах. Уьш нохчий буй те кхара? ЦӀахь охьатаӀийна болу бай? Хьийзош берш муьлш къоман бу те вай цӀера? ХӀинццалц бойуш хилларш муьлх къоман бу те вай цӀера, а? Уьш муьлх цӀахь бу бай, уьш муьлх къоман бу те, и охьатаӀийна берш буй, къам хьийзош берш, уьш муьлх къоман бу те? Нохчий бац аьлла хьийзош бу те уьш? Уьш хьийзош берш муьлхачу къоман бу те аьлла? Хаьа суна. ХӀокхара и муха къастош ду, и нохчий хилар со кхеташ вац. Иш ветеран шаьш бац кхунна кхеташ шайн дахарх. Даниизм, шайн вай цӀа догӀур доций хаьа шен мохкуза тӀаккха, хьалатехьа камера цӀа догӀур доцуш, догӀур долуш, хьайна хууш хилча хьалатехьа камера, хьо мила ву хьала. ЦӀа догӀучахь дан и цӀа. Даже и кхузахь иза дан а ца ваьй, даже структура болбеш валай камера хьалато ма ца ваьц. Хьанга хатта деза хуур ду. Дера бу, талха а телхина. Шайн дайх, нанойх баьлла лелаш бу, нах бу. Оцу къотӀалгӀа амалшка а баьлла. Цхьалли цхьана шайна и хӀун нах бу хьажа, хьажа, цхьа иштта хӀун ду те хӀара дан аьлла. Хьа а диллина, оцу чу хьажа, оццул кхерам, и цӀога таӀа а дина, оцу чохь долу хӀума шайга оха чохь хьан дуьйцуш хаа ма хаьа цхьамма, и оцу чуьра дуьйцуш дуй. И цӀога таӀа а дина, оцу чу ца хьажа, шен нахана, шен маттахь, шен нах-м хьала а хьо ца хуьлура и, и мотт бийца болабелча. И бага, и батт хьала а йиллина, суна ца хаьа иза. Оцу къотӀалгӀахь тилла а баьлла, бехаш бу уьш. Нохчашка цӀа ма дина, цӀа дахьар дийна а болуш, бахкалуш бу. УьстагӀалгӀа ветеран. ЦӀа дахьар хӀара дийр ду, важа дийр ду, ас боху цундела, и суьйли, и мел йолу и военный часть, и гӀазкхий, 100 000 сов, и суьйли, гӀазкхий, мел йолу къоман стаг ву кху чохь военный, герзанца вайн чу баьхкина. Цара арадаьхна ду, кхечу кхин цхьаммо ваьккхина вац, цара араваьккхина, ваьккхинарг. ТӀемо арабаьхна бу, баьхкарш ду кху оккхахь. ТӀемо арабаьхна, тӀом буьйцуш арабевлла нах бай кхузахь, иза гӀазкхаша арабаьхна дуй. ХӀокхара дуьйцуш долу, цӀа дуьллий ма дуьллий, эцу и суьйли, гӀазкхий ву-кх шу, мел верг и цӀа араваккхийша. Аша эццахь чӀогӀа долу, уьш арабахийша, ахь цӀа догӀур дара тхо. Шоьга тхо сецалур дац. ХӀеташ, уьш аша арабахийша, чӀогӀа долуш дуй. Ахь кхуур ду хӀара. Уьш арабаха, цаьрга хӀума хӀунда ца олуш? Масийтта 100 000 нохчий вийнарг, цаьрга хӀума хӀунда ца олуш? Цаьрца хӀунда ца, уьш бусулба бац шуна. Цаьрга жуьгтий дуй, хӀара дуй ца бохуш, уьш нохчий боций хууш ду, уьш нохчий бац, действительно, и суьйли, гӀазкхий чохь мел волу военный частька. Уьш арабахийша, уьш нохчий бацара. Уьш бахийша ара. Цара вай дайа а дайинера, хьийза а динера, и хууш ду. Цара лечкъа а ца до. До арш яьккхира бохурш бу шуна, гӀазкхий спецназовца шаьш арш хьаькхира бохурш бу шуна. До цхьа шахти тӀера чу кхиссора шуна оха, нохчий бохуш, гӀазкхий юьхьаш лечкъа а ца беш, уьш бу шуна. Уьш арабахийша. Цара шаьш нохчий ду ца бах, бусулба ду ца бах. Цара и тӀесна яц читтан до, бутт кхаьччи, пхи бутт кхаьччи, шо кхаьччи бераш когаш, куьйгаш даьхна долу. Оькхана уьш гуш дац. Дайина уьш ца дийна дисина догӀу ког боцуш, ши ког боцуш, цхьа ши бутт болу бер. Куьг доцуш, кхин хӀума йоцуш. Байина болу нохчий бац, бисина болу нохчий, байина болу. И кхаьрна гуш дац-кх. Цу цхьа 30 стаг гуш ваьлла, 30 стаг цӀаьтта ду ма ду, 30 стагца. Вай, хьайн юьхь йийца, хьайга хьо вийца а вийца, ахь шу дийца бохуш, хьо цӀахь хилча, байра хилча, дийца. Но аша тӀаьхьенна сагатдеш бу уьш, кхоьру хӀорш. Вийца веза-кх. И гӀазкхий мел вега ву кхеччохь, яра ваккхийша, аккха гур ду шуна. Уьш дӀабахарца хӀун хир ду? Дера вогӀур вац, цхьаннех кхера а велла Ӏийр вац, со-м Ӏийр вац. Уьш дӀабахарца цӀа вогӀур ву-кх со, дера ву-кх. Со-м вац кхуза вала гӀерташ, юкъа дӀавалийта гӀерташ. Сан махкахь лай гӀазкхий дукха Ӏийр боцийла хаьа суна, Дала мукъалахь. Цара шайн проблемаш хилар цара хӀокхарна зарплаташ лур дац шуна цара. Зарплаташ ма ца деллина, хӀорш царна балхахь а Ӏийр бац шуна. Цара шайн проблемаш хилча, тахана пенсияш, зарплаташ латтор долуш дац шуна цара. ХӀара пока латтош ду хӀара. Цара шайн-шайна а ца луш долу пенсияш вайна просто луш дац и, шайн гӀазкхашна а ца луш долу пенсияш дуй. Даиман хир дац и. Бехк ма билла, мел дукха хӀуманех чекхдевлла шу. ХӀоране, хӀоране, шен-шен меттехь жоп дала, кхетам бала, момент ца йолуш, со дӀа а вайина. ХӀокху вай вежаршна юккъера аша са а тесина, Ӏаш волу со, аша дӀа а къестош, шайна, вайна юкъахь мел йолу и мостагӀаш тергал ца еш йолу. ВаллахӀи, ца хьа суна. Кхин хӀун ала де, вай Дела вара аьлла аса. Сайн даггара, вай Дела вара аьлла. Шу нах, шу нах ма яц. ХӀора мел ду къамел юкъахь. Кхеш вац хьуна, кхин хьуна. Кхеш вац. Накалённая обстановка, хӀокхуза цхьа вывод е вай тӀаккха. Окончательный, ну, на сегодняшний день. И мила вара вистхуьлу? Шайн, ас просто сайгара бахкара цхьа шеша, хӀунда аьлча со меттахволуш ву, метта долу жима да. Цхьа жима нагрузка хуьлу шен дог дахьаш, цхьа хӀоза, цхьа жима вай нохчийн эшар юй. Цхьа шен лаахь бахшан аса.